eventually fault lines, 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 breaking under me. Oh, fault lines, fault lines, fault lines, I lie awake in the dark, wait another beat for the scene to start. I lost the line, missed my mark, can't make it back home, we've gone too far. Light a fire underneath me, let it swallow me whole. Feel it all around me, should've done what I was told. Now I'm stuck in oblivion, lost in time. Everything I've done, forgotten unless I survive. Nobody wonders where I've gone, ignoring the signs I'm sending out. Forgot the moves, lost the round. Find your own way out, 'cause we're going down. Light a fire underneath me, let it swallow me whole. Feel it all around me, should've done what I was told. Now I'm stuck in oblivion, lost in time. Everything I've done, forgotten, gotta make it out alive. Light a fire underneath me, let it swallow me whole. Feel it all
Hei, þetta eru við. Við erum að fara að byrja þetta. Já, þetta verður ágætlega spennandi hjá okkur. Geggja. Þetta verður hérna CVP, eða ekki? Jú. Þetta verður fyrsta Starcraft mótið á Arena, eins og þið sjáið, með bullandi gæði. Við erum með heila 6 spilara til þess að standa undir þessu productioni. Það eru 3 myndarar, ég veit ekkert hvernig ég á að horfa á, en þetta verður áhugavert. Það er miðjum. Það er miðan. Geggja. Þeir ætti að fara að starta, þeir voru á vítóa, við komum inn í lobby. Hvern tilur þú eiginlega sé hérna, með meira advantage, Zerg eða Protoss í þessu matchupi? Þessu rangi skiptir engum máli hvaða reysu spila sko. Nei, ok. En þeir eru báðir heldur góðir. Þeir eru búin að spila lengi báðir. Þeir eru kannski, ég held að Turbo sé aðeins meira aktív núna sko. Já, ok, þannig að það er svona Ég held að það sé miklu betra heldur en að vera með Disruptor sko. Já, þú veist, þeir eru komin í svona smá form sko, og þá er þetta að fara að virka miklu betur heldur en eitthvað. Miklu betur. Og þú varst í einhverju Master League í, þú veist, fyrir einhverjum 2 árum eða eitthvað þannig, það skiptir engum máli í dag sko. Nei, einmitt. Ég held að, já, ég veit samt ekki hver að vinna þetta sko. Þetta verður bara konflikt. Ég er náttúrulega þekki ekkit að þessum hérna keppanitum hérna hjá okkur, þannig að ég vonast bara eftir að þetta verður einhverju góða leikur. Þetta verður definitíli góða leikur, nema að þeir sé að fara að tísa okkur annan 2 leikur. Vonum ekki. Fáum 1 leik sem er bara algjört svona, bara svona, já, 1 fallega leik og þá erum við nokkuð sáttir, held ég. Þá erum við sáttir. Hinum megi alveg vera eitthvað svona clown fiesta, sko, nema að 1 verður góður. Við viljum að stilla þess að þannig upp að 4 eru að spila í einu og 2 eru að kasta, þannig að við munum rotata og spila á eftir, þannig að það er engin dedicated kastir, við ætlum bara að hafa þetta gaman. Smá svona flip. Já, það er bara að gera sko. Lítil sena. Já, það er rétt. Geggjaða leikur. Já. Og það er gott að vera komin með eitthvað svona geggja stúdíó, geggja bara production sem er þetta bara að henda þessu í gang. Þarf ekki að koma með vélina einar. Nei, mitt sko. Bara lyklabor á mús og go. Og bara, ef þú ert hérna tilbúið með góðskapið, þá einhvern veginn virkar þetta allt. Já, þetta verður bara gaman. Og við erum bara að gera þetta svo gaman. En ég meina, já, fallit stúdíóana hjá okkur. Leikunum síðan spilaður hérna. Hörru, svo komum við Starcraft bólnum með líka maður. Sæll. Grjótart. Terran for life. Keypti þennan á IOM Katowice 2019. Já, vel gert. Var það ekki svona frekar svona mikil svona stemming? Katowice, svona stærsta móti. Það er Pólandi. Fyrir utan þetta. Það var geggjur stöfning. Já. Nei, 2000, mann ekki hvernig það var. Já, allan. Geggja. Þá bara go. Síðan við erum eini Terran spilarandir í þessu móti. Já, Ísland örgulega bara. Já. Við hefum vanlega verið einn bara. Já, það. Mótið Zerg og Protoss bara. Já, ok. Þannig að þú veist þannig að þetta, við verðum þá að sína þeim svona nokkurn veginn hvernig á að gera þetta sko. Já. Það var lélegasta reysið sko. Það er erfitt. Já, kannski svona. Nei, þetta er skuggalega balansaður leikur, sérstaklega á þessu leveli. Það er ekki fyrir en að þú ert komin í mjög hátt lík þar sem að þessi litlu margins eru byrjað að skipta máli upp á imbalans sko. Þannig að leið og fólk byrja að væla yfir imbalans þá verður ég alltaf bara nei. Já, nei, þú veist við erum lærið þið fyrst að búið til workara áður nú fyrir eitthvað væli við þetta búið til litla byggingarna þínar hlufti yfir hit baseið. Þú ætti þess að sjá mig gráta eftir þegar ég verið hrefna til srópir sko. Ég er svona mjög nálætti sko. Þannig að allt í einu bara einhverju lyklaborð hérna fljúandi yfir mig. Já. Þannig að það verður svona gaman að sjá. Já. Vonandi stækkar RTS senan sko, mér finnst það náttúrulega geggjuð sena. Ég meina, þú veist, Age of Empires var að koma út, já, þannig að það lítur þá að, þú veist, fannarlega eitthvað lið þar inn, sko. Ég segja það, og svo vonandi kemur Frost Giant með eitthvað, litla mýmið. Já, það er rétt, sko. Það er, þú veist, allir þarna frá Blizzard eru þar. Þetta er bara opin markaran og enginn að nota þetta. Herðu, ég heyri countdownum niður og heldur sem að fara í fyrsta leik á Íslandsmeistaramótinu Starcraft 2021. Sjá hvað gerist. Jesus production value maður. Já, þeir eru bara að byrja þér. Herðu, upp í vinstra horninu er Zergin Kronos. Niður í hægra horninu er Protossin Turbo Drake. Sjáum hvort við fáum cheese eða góðan makroleik. Mér sýnist Turbo vera að fara í makro með low ground pylon.
Þetta er samt mjög early scout, er það ekki ótt að svona gate fyrst sem áður að ferði í scoutið? Satt að segja þá þekki ég PVC ekki neitt. Þú veist, En frábært að fá 2 Terrans í Protoss vs. Zerg. ég held að þetta sé bara bæði Hatchery Block Probe og nei, já, hann er svo nær ekki að blokka sko. Nei, ég held að vera eitthvað fyrr. En hann er að byggja gateway, hann að þetta lítur bara út fyrir að vera komin á góða lit til að vera stór makróleikur. Yes. Er þetta Gateway Expand? Þetta er mest líklega gateway expand. Það er með þess að gasa undan. Krónus er að lesa þetta, hann Mhm. ætlar bara eiginlega aldrei í pool. Hann er eitthvað svona, já, hann er koma. Hatchery Gas Pool, þetta er pretty basic sem svona default Zerg opening. Virka mjög vel sér satt svona defensively og náttúrulega offensively líka. Þú fær svona mjög hraða Zerglings með þér. Hann fer í Cypher fyrst Þetta er svona, og svo Nexus. já, frekar safe en ég meina, það er kannski allt í lagi. Já, Kalabærunum á anstæðinum. þeir eru með samt alveg meta á bakvið sko sjálf hvern annan. Þeir eru að spila Þeir við eru búin að spila þeir spila við hvern annan í 10 Það er ár. svo Sko. skemmtilegt það, því þá getur þú komið inn í einhverja fáralega mængin. Já, Sko. þú veist, ég held að Krónus er mjög góður í að lesa svona lesa inn í bildin hjá óvinnunum sko. Ok. Meðan Turbo fer svolítið bara sitt bild og executa það vel. Þannig að ef þú segir að Turbo sem sagt er búin að fer ofta bara í sitt bild, hvað eru að fara að sjá núna? Eru að fara að sjá Stargate, eru að fara að sjá Twilight Council? Ég þekki náttúrulega bara TVP bildin hans. Já, Ég þekki ekki alveg PVC en ég myndi ekki vera hissa að sjá bara þannig að þetta kemur bara að Stargate. Þetta er voðalega svona klassík opnun, það kannski kemur út Void Ray. map control bara og lifa af. Ég held að hann sé bara að fara í eitthvað. Það er fara að setja niður 2 gateways og kannski er hann að expanda á 3 base. Já. Þetta lúkar bara mjög standard. Þetta verður góður leikur held ég. Skulum sjá. Er eitthvað fyrir hann að sjá þarna? Kannski kíkja á drónana? Já, Það er allt voðalega standard. Ekkert svona sem það þarf að hafa áhyggjur af. hann ætti bara að vera að tjekka hvernig third base kemur niður. Og það er alveg svona eins og þessi sörskar geta verið rosalega cheeky, hent niður third base og fært dróna yfir af nattinu, meininu yfir á nattið til þess að feika hvað eru marga dróna Og það getur verið svona... og svo allt í einu ertu bara lingflótaður og Já. Og tölum ekki það ef hérna Roaches kom ekki inn líka. já, Og þarna fer hann inn. Hann er á naturalinu. Nær þarna 2. vel spilað, smá. Já, ef hann kemst út með þetta þá er þetta bara mjög fínt. Easy. Já, vel gert. Sér thirdið, gerir smá drone damage, bara shield damage á deptana. Bara gullfallið. Þetta bara gerir svolítið betra, sko. Og svo kemur Oracle núna inn. Já, við skulum sjá hversu mikið skaða hann getur gert. Maður er ofta svona reynir að fá einhverju svona, kannski svona 3, 4. Hann bara pókar, Já, vill ekki missa þetta. Þetta er Nei. mjög gott unit í late game líka. já, þegar þú getur svona skáta með því og Já. séð hvað aðrir eru að gera og náttúrulega vil maður ekki missa það. Alveg niður í sko ultra late game þegar þú ert að taka herinn og Já. Tempesta og Ef við komum yfir á 6 base og eitthvað þannig, sko, Já. þá er þetta alveg svakalega mikilvægt að halda þessu á lífi. alltaf gott á Oracle sko. Og það getur líka bara alltaf verið að vera að fljúga inn, skoða hvað hann er að gera, Einmitt. hvort hann sé eitthvað spennandi. Nei, náðu hann einhverjum, ég held ekki. Ég held ekki, hann er kannski náð einum. Hann er með 1 kill. Já, hann allavega er að sína svona það að hann getur notað þetta Já, já. og hérna að þetta mun vera svona smá, Hann er bara að láta vita sér. já, smá svona, hvernig líst þér á það að Zergin er að taka 3. baseið beint sem sagt, fyrir framan en ekki svona í lóðrættri röð eins og við sjáum marga aðra Zerg að gera? Já, vanalega er það bara ekki fara í áttina að opponentnum sko. Nei, ég mitt. Ef að Turbo er að expanda upp þá ætti Krónos að vera að expanda niður. Þetta er En- hérna öðruvísi.
þetta er nýtt mapp, ég held að það sé ekki komin eitt stað alltaf bak við að daginn dag, Já, en hann þarna- tekur goldbaseið sko. Þarna getur komið mjög góð útskýring á því að Já. þá ertu miklu nær sem sagt, Creepspreadið er komin nær goldbaseið sko. þetta er alveg hárið, þetta er eitthvað sem Þetta ég er var að alveg- pæla Ég segi þetta sé nýtt mapp en það lítur út eins og Krónos sé bara búin að stúdira sko. í. Já, Ég veist ekki svona væri goldmapp á þessu. ákveðlega. Það er reyndar, ég held að þetta sé eina mappið með, Vel gert. eins og ég segi, eina mappið sem eru með svona 8 gull mineral patch Já, en allir hinn möppin sem við Með höfum 6. fengið með svona gull er með 6. Það er rétt. Það er rétt hjá þér. Þannig að það er rétt. þetta er Þetta er- einhvern svona nýr feature. Og þetta er sko fyrsta mappi sem við höfum fengið í langan tíma sem er líka með sko Selnaga Tower í miðjunni sem Já, var brókin í gamla daga. Það voru bara svona Selnaga Tower sem sá allt mappið. já, ok. Þeir hættu því Já. og voru alltaf með svona á köntunum. Emitt. Og þetta er eiginlega fyrsta mappi í langan tíma sem er með vision, svona rosalegt mikið vision í miðjunni. Þeir hafa bara verið of svona traumatized. Já, eftir að Það var svona, hei, þú ert með Selnaga Tower og þú bara vistu allt. Já, Smá pók. já. En það hann allan að veit það núna að hann tók gullbeisin. Þannig að það er nú eitthvað. Það er spurning hvað hann gerir í því samt. Hvað er það að fara í? Þeir eru byrjað að flóta heldur mikið gas. Sýnist það Þeir eru að fara í eitthvað tech núna. Það er Hydras frá Kronos. 3 og- gateways komin yfir. Nei, er þetta 4? Já, og Templar, Archive. Já, ok. Þannig að það lítur út fyrir Charge. Archon, Charge, Já, já. Robo eitthvað. Á móti Roach, Ravager, Hydra, Lurker. Örgulega inn í Vipers. Já, Þannig að við erum ekki að fara að sjá Skytos eins og við sjáum í öllum próleikjum í dag. Nei, einmitt. Já, við ætlum bara Þeir eru svolítið verið old school, sko. Já, einmitt, nákvæmlega. Stundum þarf maður bara að taka þetta á gamla góða veginn, sko. Ég held samt að það ástæðan fyrir því af hverju fór allir í Skytos var út af Lurkers. Ég held að það sé alveg hárrétt hjá þér. Það er mjög erfitt að reyna að brjóta á Zerg sem er með lurkers ef þú ert ekki með eitthvað sem Sem getur að flýgur. skotið. Já, sem flýgur. Þannig að Ég held að meta hjá prófunum fór svolítið í það að fara í Skytos út af því að það var ekki hægt að brjóta Lurkers með Charge-Alot, Robo unit, sko. einmitt, þess að make a sense, Skytos hefur alltaf verið ágætt svona komp, hefur mér fundist. Ef þú kemst þangað. Ef þú kemst þangað, það er rétt sko, það er stundum svona dálítið erfið leið en mér sýnist að það geti virka líka, þú veist, það er við 3 Void Race, þú veist, ef hann langar að skipta yfir í Skytos þá er þetta ekkert mikið þess. Það er til að fara að sjá Forth hjá. Já, Turbo. það er frekar svona seint að fá 4. base en Missur Oracle. já, hann er samt að fara að fá 2 upgrades, heldur að við sem að fara að sjá árás þegar hann fær það. Protossinn. Já, Hann hann þarf að fara að gera eitthvað. já. Kronos er bara, hann er komin 30 supply yfir og er á gold að chilla, sko. Já, mitt. Þetta, Hann er bara að býða eftir Lurker, já, Lurker, den kemur hann niður já, mitt. og ef að hann fær að komast í það þá verður mjög erfitt að brjóta hann. Forth. Þetta er alltaf að gera stjáðum. Og ég held að við fórum að fá fyrsta fætin okkar. Já, þetta lítur allt út fyrir það sko, en hann er komin í alveg góða varnastöðu, Sörgin, hann Kronos, og alveg maxar út í 200 supply. Já, Það ég snýr myndi bara segja að hann tilbaka. sé samt á klukku, turbo, sko. Já, en hann er allar komið með 4. base niður og Kronos er samt maxaðar út, sko. Hann getur ekki búið til Lurker. ég held samt að ef að Turbo Protossinn nær að komast í 200 supply og þá er hann að fara hugsanlega að taka þetta. Ja, ég veit það ekki. Alright. Herðu, hann reynir. Það er eitthvað Nei, smá já, fake í gangi. Já, Svona þegar boxararnir standa bara frá einhvern annan og eru bara að feika. já, nákvæmlega sko. Þeir eru bara, hei, hvað ætlar að gera? Já, koma svo, með þér, please. Herðu, það er Runby, hann er að búa til supply til þess að geta gert Lurkerna. Þarna, komin inn. Það er bæði harassment í þördunni á Sörgnum og í maininu. Og það er fight í gangi. Já, þetta verður mjög erfitt að multitaska þetta. Það erðu, hann gerir slítið sama. Komin inn í naturally allt út í harassment. Það er eitthvað Sýnist óákveðin báðir spilarar vera að höndla þetta mjög vel. Já, en ég hefði reynir viljað á. sjá hann gera árás á drónuna.
Hann er að missa í... Þetta er rosalegt maður. Þetta er Þeir mjög eru að- fínt. Það er líka í gangi í þördun hjá Sörgnum og meininu Já, og meininu hjá Prótosum. það er bara allstað. Það er að láta hann vinna fyrir þessum. Og Sem main fight. Ég held að hann sé að fara að góða núna. Lörkar á Það er leiðinni, hann er kominn á storm storm. niður. Þetta er gullfallega. Þetta er rosalega vel gert. Hann er með að rasminn í gangi. Búinn að drepa 35 dróna meðan að fætin var í gangi og hann þarf bara að treyta hér núna. Það væri meira þess að ekki endurinn heiminum myndi bakka en hann heldur áfram. Hann er búinn að tapa 39 drónum. Ég held að þetta sé búið. Þetta er vel gert. Þetta var bara margir left hand jabbar þarna í rasinu og svo bara eitt knockout punch í miðunni. Sko. Nákvæmlega. Tjóðvill er þetta góða leikur. Já. Mér sýnist Turbo bara að vera með þetta. Já, við höfum miklar áhyggjur á honum hérna ná fjórða beisinu með að gera eitthvað en hann hafði aðra pælingar sko. Hann veit greiðlega meir Protoss heldur en ég. Já, ótrúlega satt. Ótrúlega satt. En það sem var skipti máli er að þetta var þá mjög góðu leikur í makró og það er nákvæmlega það sem við vildum. Það er spurning hvort að þeir munu henda í eitthvað svona early aggression svona eftir þetta. Já. Það getur verið að Kronos taki eitthvað út úr skúfunni sko. Ef hann sína eitthvað. Það eru... Jú, það er ekki aðrir Protoss-spilar held ég. Ég held að það sé rétt hjá þér. Við erum með 2 Zerg, 2 Terran. Nei, við erum með 3 Zerg. Það er rétt hjá þér. Hann er einu Protoss-spilarinn, þannig að hann má, Kronos má sína eitthvað Protoss-bild sko. Já, einmitt. Sem hann vill kannski skeima fyrir finals að við erum að fara að taka round robin núna og svo út frá því þá komast 4 áfram, þannig að það er fullt að leikjum eftir. Þannig að þú vilt ekki endilega sína allt afsinnalegið sko, í leikjum sem það skiptir ekki alveg miklu máli. Það er rétt sko, en við erum samt að fara að tala um Kronos sem er einn af sterkustu anstæðingurum hérna, að ná einu hérna vinni af Einu tennpúli eða eitthvað? Já, nákvæmlega. Roach eitthvað, ég veit ekki hvað virkar í CVP-inu sinni. Nei, hérna... Nidus, Queen Walks. Það var hefur verið huge í gamla dag, núna bara út á öllu Skytoss-dæminu. Já, einmitt, nákvæmlega. Þá hafa þeir verið að gera Queen Walks. Ég er oft mjög spenntur þegar þeir gera hatchery í anstæðings natural. Það er alveg, já, nákvæmlega, svakalega erfitt að díla við það ef þú kannt ekki alveg rétt við trikkin, sko. Það er gott að vera með shield battery þegar það gerist. Já, einmitt. Já, ég veit ekki svona hvernig þú heldur í þessum Protoss. Ég veit. Berlingrad, næsta map. Ég þekki ekki alveg nýju mappin, nöfnum að þeim og það er ekki strax búið að klikka svona myndin á mappinu þegar ég heyri nafni. Nei, einmitt sko, þannig að þetta verður svona spennandi. Það verður spennandi hvað er að gerast. Þetta, það eru 8 mapp í búlinu núna, vanlega eru 7. Við vorum alveg í kerfi hvernig við ættum að víta á þetta. Já, einmitt. En fundum einhverja leið út úr því sko. Já, bara víta á 5 og pika. Já. Halda þessu einföldu. Já, nákvæmlega sko. Þannig að þeir voru að víta á aðan og þetta er pikkið hjá Turbo held ég. Þannig að hann gæti verið hann er í mjög góðri stöðu þá sko. Ég held það sko. Herðu, þá er það bara go time í næsta leik. En þegar þú sérðu þetta mappa akkurat núna, hvernig líst þér á þetta? Ég finnst oft mjög fínt að komast inn í svona makrolík á þessum mappi. Já. Getur við skoðað eins miðjun á mappinu? Það er hvernig þú sér svona mappin. Getur Controls setja hana? Þetta er ekki summi. Þetta er nefnilega alveg mjög opið sko. Já, þetta er alveg svakalega opið sko. Þarna munur ekki að fætanni gerast. Við þurfum ekki að segja hvað... Heyrðu, það er pool first maður. Nei, ég mista því. Það er early aggression hjá Sörginum. Það er alltaf að gerast. Þetta er mjög early scout. Pylon scout. Þetta er sami scout á áðan. Já. Þannig að þetta gæti hafa verið... Sko, að því að, sko, Kronos veit... það fer ekki upp. En ég meina, ef þú sér ekki hatchery koma niður, þá veistu... Nei, einmitt. En þetta getur samt verið sko líka bara reaktiv, ég veit ekki alveg, hann er að dróna sko. Já, hann getur séð þetta nú. Nei, hann sá þetta ekki, en hann grunar eitthvað sko. 6 links, þetta er alveg commitment sko. Já, þetta er svaka. Sérstaklega af því að Turbo er að fara í. Já, og... Þannig sá hann þetta. Ok, nú veitu hvað er að gerast.
Nú er bara spurning hvernig hann ætlar að bregðast við. Ekkert gas samt, 8 links. þannig að það er mjög líklega bara fljótt, natt og þörd á baka þetta. Gateway strax. Hann lokar. Þetta er commitmenti sem að Krónos vill líka sjá, sko. Ég myndi segja að leikurinn væri bara jafn núna. Já, heldur það. Já, báðir delaya expandinu sínu. Við erum ekki alveg komin út úr skónum enn, en þetta, það verður samt að sitja Hold position. Já. vel Núna gert. þarf bara, Ok, þetta mörður vera svona smá pirrandi, það þarf að gera svona smá micro með selotnum sínum þarna, Protosinn, en hann bara þarf að setja niður sílbæri og það var góður. Adepts. Og smá micro, það má bara ekki vera surrender. Ó, hvað er, nei, þetta er ekki. Oh boy. Þetta er alltaf læg. Ég hefði samt viljað að hann, Hann náði ekki surrenderinu. Það er að leika sem við heldum hana. Adeptin er komin út, þannig að núna ætti Já, það að vera ok. haldið. já, þetta er komið hjá honum. Þetta er vel gert í báðum. Já, Það var bara smá sevens. svona, hei, ég get gert hluti, Það er mitt. ég get spilað ekki standard. Og Aðeins að koma þeim út fyrir líka þæginda bildi sitt, sko. það er mitt. Þú veist, Turbo þurfti að setja niður hana gate, hann er kannski ekki vanur þessu bildi. Nei, mitt. Allt í einu byrjar alltaf að fara í fokk í hausnum á honum. Nákvæmlega, hann þarf þá að spila svona aðeins á svona vinstri fæti. Yes. Og hérna, þetta er líka eins og þú sagðir áðan. Þeir þekkja hvern annan. Já. Þeir vita nákvæmlega hvað gæti komið hinum að einhverju svona Óveru. óvarum. Þannig að það verður að sjá hvernig hann kóplar sig út úr þessu. Það var mjög seint gas hjá Krónos. Hann er ekki ennþá komin byrjar á speed, sko. Já, það er rétt, já. Það verður spurning hvort hann sé að pæla í einhverju fyrstu. Hann þarf speed eða hann geta gert Ja, eitthvað með links. En þetta er sama rassið á hann. Hann með 600 minerals, hann verður að fara að gera eitthvað með það, sko. Sýnist að Beptanir komast út en, já, Lingan er bökkuð, þeir eru ekki með speed. Það er alveg, ef þeir hefðu verið með speedana sem að hefur kannski búið eftir cirka 10 sekundur þá hefur kannski dáið. Það er rétt. En svona er þetta. Mér sýnist við bara að fara í hinn leikinn nema Krónos aðeins eftir á. Já, það virðist vera eins og að hann þurfi eitthvað að gera til að koma sér í svona jöfnum leik. Ekkert major Nei. difference en bara svona, hann er svona pínu. Lítur út fyrir að Turbo sé mjög ánægður með þetta Stargate bildi hjá honum. Þetta er fagmænlega micro að missa báðar að deptana en þetta var mjög vel gert. Þú voru aðeins að augra. Já, Spá ögrum. smá svona aðeins. Það er svona sjá, mér slínist þetta að vera samt sama bildi hjá Protosnum og ég meina af hverju að breyta? Það er reyndar hann þurfti að breyta það í aðeins í byrjun út af sörgnum en í grunninn, í kjarnanum, er þetta bara svipað. Og fyrst að maður náði að vinna, af hverju að breyta það? Nákvæmlega. Það er, If it ain't broke, why fix it? já, Nei, það er nú oft talað um það að þegar sörgin er á með sama basefjölda og Protosinn, að þá er hann eftir hann. Já. Þannig að við getum séð það núna að Protosinn ætti að vera með ennþá með þetta advantage sem hann var með Já. frá byrjunni. Þetta er samt mjög standard, sko. Þetta er ekki winning, Vinning fyrir Protosinn. þetta er ekki unninleikur, sko. Nei. Það náttúrulega getur allt gerst. Það getur allt gerst, en stundum er þetta svona, þú veist, ein hliðin þarf að gera eitthvað rosalegt til þess að koma tilbaka. Ég held að Já. sé ekkert rosa mikið þannig, ég held að þetta sé Þú eru telur báðir að fara bara, að já, setja upp beisana sína, makro mjög líklega bara fara í sama kompo á hann. já, Ég veit ekki hverju Krónos ætlar að breyta til þess að lifa af í þetta skipti. nei, Kannski engu, kannski bara er hann ennþá að hitna. já, það er nefnilega málið. Það stundum kemur manni, maður þarf að koma sér svona sjálfum í gýr Já. og það kemur ekkert bara eitt fyrir á bingo. Nei, Maður þarf sunnudagur, Já, nákvæmlega, sumir tunnir, já. Ertu ekkert heima hjá þér? ertu ekki nákvæmlega Þú ert smá- komin í þetta flotta stúdíó hérna hjá okkur að rýna gaming, eða ekki? adrenalínu komið upp. Nákvæmlega. Herru, það er Hallucinated Colossus. Ég tók ekki eins og eftir því.
aðeins til þess að mindgama. Já, Ég held að þetta sé mistök, en já, hver veit, ég myndi senda hann yfir. Já. Bara svona bara svona til að BM Colossus. fá hjartsláttin upp í 140 svona smá sko, ekki alveg örugglega á lífið þarna hinum Ég megin. hika við að senda hann Já. yfir. En já, en við vorum áðuruglega búist við hann ætlaði að gera Phoenix sem er mjög fínt unit til að fljúa svona yfir og skáta svona og sjá hvað hann er að gera. Hann svona missir af svona þeim upplýsingum að fyrst að hann gerði þessi örugglega mistök, við Já. höldum að þetta sé mistök. Já, gerist bestu menn. Já, en ekki hvað, þú ert að örugglega eftir að sjá þið, kæri hlustendur, munum örugglega sjá nokkuð mistök á okkur tveim hérna á eftir. Þetta er örugglega, ég held að þetta sé eitt af erfiðustu töluleikjum í heimi. Fyrir utan kannski eitthvað svona Jump King viðbjóður, það sem er bara svona pirrandi leðilegt. Já, eitthvað svona. En hann er svona mest, ég veit ekki hvernig að orða þetta. Hann er mjög svona intensive, bæði á makro levelinu og micro Já. levelinu og þú veist þú getur ekkert slaka á neins staðar. í flestum leikjum þá getur orðið eins góður og hægt er. Það er svona skill cap level. Já, Í þessum leik er það ekki hægt. nei. Og það er margir reynt, en það er alltaf einhvern veginn hægt að vera betri. Og hérna kemur við inn Árós. Virðist vera Það er Queen Walk, eins og vorum að tala um á hann. Þetta áttur að geta verið smá erfitt. Battery Overcharge er þarna mætt. Hann er samt eiginlega ekki með neitt hér. Lítið út þess að Sörgin sé bara Targeta Queens. Sjáum. Það er alltaf flotta. Þetta lítur út fyrir að vera Sörg win. Já. Það er allt að Þarna út. mist hann Voidrægina. Úff, já, Þetta er bara engan hefur eftir. The Swarm er mætt og komið til að drepa. Grjótart að reyna að mækra á Immortalunum hana, en ég held að það mun ekki duga. Mikilvæga leikur, þannig að Turbo ætlar að hanga í leiknum. Hann heldur kannski að hann sé aðeins meira all-in en hann er, en Krónos er ágætlega all-in. Turbo er yfir í workurum. Þannig að það, ef hann heldur hér í nattinu sínu, þá getur þetta haldið áfram. Já, það er séns sko. Ég held að hann þurfa að fara að setja meiri shield batteries niður. Eða einhvern veginn að... Hann microar, hann trúir á Proto Shield Battery. Missir ekki eitt unit, en ég held að þetta sé bara numbers game. Ég held að þetta hann kemur GG. GG. Og þetta er búið. Þá erum við bara, já, Það var 1-1. já. Þá var þetta bara komið bara í loka leikinn. Já. Fyrir þessa seríu hérna. Er leikurinn kannski svolítið hár? Voljúmið? Já, ég heyri fínt í þér. Já, Ég ég finn þér. þetta er örugglega hærra heldur en það sem ég myndi hafa þegar ég var að spila sjálfur, en ég meina, maður veit ekki alveg hvernig maður vill hafa þetta svona. Það var gott að hafa Twitch chattina með okkur, sko. Nákvæmlega. Ef þeir eru að fylgjast með ykkur á Twitch chat, endilega spáð mig kappa akkur núna, bara til að sjá hérna hvort að fólk sé ekki hæpað fyrir þetta. Þetta er, ég finnst þetta náttúrulega geggjað, sko. Ég elska hann að leik, ég er búinn að vera að spila hann í 10 ára held ég. Já, ok. Bara Ég þegar held hann ég kom hafi út keypt- bara. Já, ég held ég að keypt hann í Elko bara á sínum tíma, Já, ok. 2011, 2010. Eitthvað þannig. Já, ámæris ennþá hardcoveri, sko. Já. Það er mjög sjúskað, en En þú átt það samt. já, það er ennþá. Ég kom aðeins held ég seinna en þú. Ég man þegar fólk var að tala um Stefano Já, hérna árum áður sko. Hérna frakkinn sem einhvern veginn var alltaf í að partíja einhver staðar og samt einhvern veginn að vinna alla í kringum sig. Það sem bara svona dró mig inn í þetta. Og ég hef ekki stoppað síðan. hvernig var það? Það hlýtur að hafa Stefano verið, var hann þá í kóru? hann var í kóru, já. Já. Það sé ekki 2014. Já, það er mjög snemma samt, sko. Þegar hann var í kóru, það var mjög snemma. Það var mjög snemma, já. Svo hættir maður að spila leikinn, en maður hættir aldrei að horfa á Starcraft, sko. Nei, það er rétt sko. Þetta er sko, fólk horfur á fótbolta og eitthvað. Mm Ég horf á Starcraft, sko. Ég sumi liði sko. Er- Maður vil vita nýjustu bildin, maður veit, þú veist, hvað allir þessir einstaklingar eru að gera og þú veist, þannig að maður segir bara svona, já, í Gold League get ég hérna gert þetta nákvæmlega. Geggju cheese. Já, einmitt. Kórubúnir er ennþá mjög sterkir í þessum leik, en það er búið að svona, Minga Jafnast. dampurinn svona. já, Yeah. það eru mjög sterkir spilarar núna í Evrópu, ekki margir í Bandaríkjunum.
Svona top Nei, einmitt sko. Showtime og Showtime er þýskur, já, og hérna Showtime er þýskur, það er rétt. já, við erum þá örugglega að tala um Nýb, ef við erum að tala um bandaríkjamenn, en Scarlett, Í Kanada. nákvæmlega gekk mjög vel hjá henni. Þessi leikur er búinn að vera í gangi mjög langa tíma. Meta er búið að sko, skapast og dett út og verða til og deyja aftur og fram og aftur, en með þessum nýjum uppum þá gæti hlutinu að fara að hristast til sko. Já, ég er alveg hjartalega sammála því, bara mjög ánægður með úrvalið sem við erum búin að hafa. En mér sýnist eins og við séum að fara í leikina akkurat núna. Here we go. Það eru sömu spilur áðan, úrslita leikur í fyrsta leik. Nei. Þetta er fyrsti leikur í round robin bracketinu okkar. Það er hérna... Það er gott að fá 1-1. Þið þola ekki stomp sko. Nei, einmitt. Bara... Núna eru þeir stressaðir. Já, nákvæmlega sko. Þetta var ekki clean sweep. Nei, alltaf á línunni hérna sko. Kronos er búinn að taka 1 bild út úr pókahotninu sinu, Queen Walk bildið. Turbo er ekki búinn að sýna okkur nýtt heldur 2 basic svona standard makro builds sem hann executar vel. Bara, þú veist, æfir greinlega mikið. Stargate yfir í Void Ray, þú veist, þetta er alveg mjög þægilegt build, þú veist, yfir í third base. Já, bara svona map control, eco build. Og heldur að við munum sjá það aftur hérna frá honum. Þetta virkaði í fyrsta leiknum. Gekk ekki alveg jafn nógu vel í öðrum, en... Sko, með svona build, það er oftast best að fara í það sem að þér finnst þægilegt. Ef þú ert ekki búinn að æfa önnur build, þá ertu ekki að taka þau á móti, sko. Nei, það er rétt. Nema þú sért ég og þú ert búinn að spila sama leikinn kannski 11 sinnum í röð og þið langar bara að gera eitthvað nýtt. Já, bara til að svona spæsa slutinu út. Ert að móti terren aftur í 7. sinn á landernum. Mér finnst líka gaman á svona litlu móti, þá eru allir að fylgjast með hvort öðrum, sko. Það er rétt. Þannig að þú veist, eins og það eru margir sörgar, þannig að þegar ég tek TVC build, þá er ég stundum að sýna eitthvað wacko shit, sko. Bara svona af því að ég veit að hinu sörgarnir eru að horfa og þeir þurfa að vera tilbúinir í það þegar þeir taka móti mér og þá kannski tekið standardleikið minn. Þú byrjar mindgameina bara alveg strax. Já, fyrir því betra, sko. En það er að segja ef þeir eru, þetta er náttúrulega allt mjög gáðaðir strákar. Þannig að þeir... Nei, jú, það er alveg. Þetta er mjög fínt lið sem við höfum hérna sko og líka það að þú ert að fara að tapa á móti einhverju hérna í stúdíunu þá ertu með smá bragging rights hérna. Lappar aðeins svona með herðarnar aðeins svona hærra og eitthvað sko. Þetta er svona fyrsta official móti í langa tíma sko. Það var eiginlega, tókum smá upp í KR og svo var það eiginlega bara háringurinn. Já. Þar byrjaði þetta eiginlega svolítið aftur. Já. Svona Starcraft senan. Já. Það voru svona margir sem mættu og svona, það var svona skemmtilegt og... En út af fallega COVID-inu. Já. Sem að hafa neitt mitt þess að fara inn í herbyggi og spila meira töluleiki. Já. Mjög erfitt líf fyrir nörda eins og okkur. Já, alveg svakalega erfitt hjá okkur. Þannig að við finnum okkur ástæðu til að fara út úr herbygginu og spila meira töluleiki. Það er alveg hárrétt. Það verður einhver að gera það. Það verður einhver að gera það. Já. En þetta lítur allan út fyrir okkur í leiknum að þetta er svona... Þetta er eins og fyrsta mappið. Já, það var ekki búið stöðan að myndi komast þarna inn samt. Það var annarlega ykkur þarna fyrir. Á ekki að komast inn? Nei, hann gæti oldið einhverjum usla, hann sér þarna Stargate. Þetta er mjög gott skátt. Sér nákvæmlega hvað hann er að gera. Það er spurning hvort hann taki bara Queen og ekki aftur. Af því að hann veit að Turbo er bara að fara í það sama. Já, ég meina það væri ekki galið. Vann með þarna í annars skipti en og hérna geti gert það aftur í 3. sinn. Er Oracle komin út? Prófa þetta á U? Nei. Hann virðist einhvern veginn að fara bara hraðar í Void Rayin. Kannski vill hann reyna að íta þessum hana Overlords í burtu. Þannig að hann getur ekki bara verið að skáta bara frýtt. Ferðu Vikings í TVC? Í TVC? Í einu bildinu mínu, já. Viking, Liberator, Hellions. Ég reynda að teka ekki Liberator, ég fer strax í Reaktor og vill fá metavakkana mína sem fyrst. Skilði. Þannig að ég sé svona tilbúin svona... Það er Polt-esk bild.
Já. Páll byrjaði þetta svolítið að fara Viking og inn í Bioware sko. Já, einmitt. Og mér finnst það virka svona ágætlega vel, sko. Já. Og hefur allavega reynst mér ágætlega vel svona hingað til. En þú fer sem sagt í Liberatorinn fyrst. Í einu bildinu, já. Nei, Nei, Viking Liberator. Já, mitt, Viking Liberator, já. 1-1-1 og svo notar Vikinginn til þess að drepa ólótinn áður en hann sér hvað þú gerir við tekkið. Sko. Já. Það er enda mjög sniðugt. En fyrst að ég er með hérna, hvað er TVT-bildiðinn? Svo ég get svona bara eini terranum Ég sem er að keppa á móti. mjög mikil basic í TVT, sko. Það Kæra er... áhundur, ég vil hérna, taka eftir þessu, af því hann er að fara að spila með eftir þetta. Já, ég er með Proxima Routers. Ég æfði það. Já, ok. Við ætlum ekkert að hlusta á neitt sem þú segir. En allavega að leiknum þá hérna... Proxima Router með Kong Shell, sko. Það er sterti TVT. Þeir fara alltaf Hellions Reaper Já, og enginn að þeir getur drepið með Router. þú ert ekki trættu hérna Widowmines, rétt áður við förum aftur inn í leikinn. Hrættu við vitum hans. Já, ég meira þú veist bara ef einhverju er að fara að taka Reaper, Hellion, Widowmine. Já, það er bara langt síðan ég lendi í, sko. Já, ég skil, ok. er gott að vita. Oftast er Widowmine notað sem defense mechanism á rampnum fyrir ofan. Já, einmitt. Og já, það hefur ekkert verið að Nei, trufla ég þig. splitta bara eins og guð og... Ókvæðlega, ég skal. Herru, þetta er aðeins öðruvísi hjá Turbónuna. Hann fer í 3 Voidris, engin Oracle, ekki mikið gateway. Nei, þetta er svona smá svona variant af þessu svona Stargate-bildum sem maður getur tekið. Þannig að það verður svona áhort að vita hvað hann getur áorkað með þeim. Það er gott að vera með Queens. Já, þarna koma þær. Hann er með 6 Queens, þannig að það eru 3 í að æla á hatcherín og hinn eru að bara Void Raid duty. Já, einmitt, nákvæmlega. Þannig að hann ætti að vera svona vel varinn fyrir svona allavega þessum 3 Void Rays þarna. Já. Það er spurning. Hann er komin í 4 Void Rays samt. Ítt á D fyrir mig. Já. Hann er hættur. Hann er núna að fara í charts. 6 gateways. 6 gateways. Það er nú eitthvað. Lítur út fyrir að vera mjög sterkt timing push Einmitt. hjá Turbo. Þetta, ef maður er ekki tilbúin fyrir þetta, þá getur það endi, hann er að fara í Spire. Hvernig lístur á það? Hann er að lesa þetta villust. Já. Ég held að hann sé að fara í... Í Mutalisk, hann er á 6 gösum, sko. Hann getur farið í Mutas. En þú vilt Ég vona að hann farið í Mutas. Ef hann fyrir Corruptist, þá er hann eiginlega bara búinn að tapa, sko. Já. Af því að hann er að lesa þessa Voidris held ég svolítið villust. Já, hann heldur að hann sé kannski að fara í Skytos og vill vera tilbúin fyrir það, en það er nákvæmlega myndin sem kannski Turbo vill sína á þessum leik. Hann er að dróna og fara í Spire, sko. En það sem að Turbo er að gera er að vinna mindgamið. Hann er að klára 1-1 og charge núna ætti hann að vera að pussa út. Sjáum hversu crisp timing hann er. Og sjáum hvort að Krónus geti varist þessu hérna. Krónus er að flóta 1500. Já, hann er ætla að hann sé ekki að fara í Mutalisk. Mutalisk. Já, það er kannski þá vísvitandi gert að fara að fljóta. Já, það er rétt. Já. Ég var ekki að dissa hann, sko. Nei, já, fyrir En það sem er að fara að gerast núna er að því að hann fór ekki Corruptors, þá er hann með her sem að getur barist við Groundherrin. Af því Corruptors getur náttúrulega ekki skotið niður. Nei, það er rétt. En Mutas geta skotið niður. Þannig að ef að Turbo overcommittar í Zealots og Centuries og Immortals, þá eru við búin að snúa þessu við. Þá er þetta orðið helviti gott. Fyrir hann sörgin okkar, Krónos. Og hann fer 5 Spinecrawlers. Býtur nú við, já. Hvað sá hann eiginlega sem hann gera það? Það er nú mjög varnar sinna move. Já. Ég held að sé bara blind, sko. Já, ok. Eins og þú segir, að þeir hafi búin að keppa á móti hverju öðrum, en kannski er eitthvað að pikka upp eitthvað, sko. En þetta er rosa seint. En þetta er gott ras. Þetta er rosa seint hjá Turbo að hafa ekki múað út. Nei, ég mitt. Þá hann verður bara að gjalda fyrir því. Svona sjá hvað hann getur drepið marga probes. Komið í 6, 7. Þetta er mjög gott ras. Þetta er alveg svakalega perrandi að díla við þetta, sko. Hann heldur áfram að gera Mutas. Hann er ekki að switcha. Það sem að mjög góðir Mutas-spilar að gera, þeir eins og móti Mech, sem er svolítið eins og Protoss, þá fara þær í Mutas, láta Mecharan committa í Thors og eitthvað drasl sem að gera ekki neitt á móti Roaches, switcha yfir Roaches og eru alltaf komin á 7 base á baku það og eru bara með gott economy
og eru bara alltaf að switcha fram og tilbaka Já. Hana, og treyta bara eins og brjálæðingar sko. Þannig að Mech-terranin þarf að committa sig í vittlust svona alltaf. Já, eða reyna að lesa nákvæmlega hvað hann er að gera já, sko. einmitt. Og það er það sem er erfiðast örugglega við Mechið, er hvað þú býr til sko. Ef þú fer bara síðstangs og svo koma 3 mutar þá varstu döður. En þarna koma, mutaðin aftur og virðist Finna mjög óvarið base. Já, Herðu, það er þarna er hann. pushið loksins komið. En mér sýnist Kronos vera ágætlega tilbúinn. Þetta er samt ekki góðu fight, hann er fastur inn í choke pointinu og í move command. Og þarna koma Spine-Coroner inn. En þetta er það sem mutas gera best, þeir fara í base trade sko. Af því að Kronos er eiginlega sama þennan base. En hann er samt að koma tilbaka með mutana. Er það rétt að... Já, það er bara eitthvað sem að, kemur í ljós kannski? já, Ef þú tekur Arkonuna, þá er það alveg frábært fyrir þetta. Arkonun er döður en það eru Og nóg síðan mikið að stokkast. þá koma það beint inn. Nóg mikið að stokkast og Voidress, þetta gæti verið eitthvað trade, missar Hatcheríð, en Ef þú sér supply-in, ég held að Kronos sé með þetta. ég held að hann sé líka með þetta. Hann vill treyta. Já, einmitt. Allir muta fara en það er alveg sama. Hann er alveg búinn að Hann er- gjöreyða. Yfir á workurum, en mutas eru döður. Hann fer í 1 muta og 6 roaches. Sjáum hvernig tech switchið hans er. Turbo lítur út fyrir að vera svolítið góður við að lifa herinn sinna af, en hann er ekki með jafn mikið heima. Nei, mitt. Það vantar drottningar í þetta. Já, hann fer... Var þetta 1 mjúta sem ég sjá þarna? Já, það hefur bara verið eitthvað Já, bara Misklik, eitthvað sko. eftir. Já, ég skil. fullt af stokkars. Já, Núna Já, þarf hann bara að gera 30 links og já og bara umkringja stokkar hérinn hérna. tekur fight undir Voidrunum. Þetta er eins vel gert og hægt er með þennan her hjá Turbo. Já, einhvern veginn er hann búinn að gera mjög vel með herinn sem hann á Hann eftir. drap líka fortið hans. Já, ég sá það og það er svona... Það er reyndar svolítið hjúts. Það er stórt vandamál. En, Hann verður að drepa þennan. hvað segir, auga fyrir auga? Þetta er mjög góð leikur. Þetta er mjög svona back and forth sko. Við veitum ennþá ekki hver er að vinna þetta. Ég vil sjá hann taka þetta, base þetta. Hann bakar. Hann til það betra að... Hann fara hefði með- getað overchargeað batterið og og já, healað Nexus. Já. Hann er ekki mikið af energy lefti á hannum, en það er alveg hárrétt hjá þér. Ég held að þetta kannski verið bara... 20 sekundar cooldown á þessu overchargeið. Já, ángrín sko. Ég held að það sé bara eitthvað vangjust. Já, jésús, ok. Aldrei... Go Biles, mjög go Biles. Hann þarf samt að fá... Hann er drottningarnar, já. Mutas líka. Já, Ég fíla ekki muta sína. Hann er eiginlega bara með anti-air her. Það er bara að henda öllu á hann. Hann þarf bara links og þetta er búið held ég. Já. Ég held að... En, hann er góður Arkon. Mhm. Og hann heldur þörtinni sinu. Já. Þetta... Hann er sko helmingi stærri her, hann Kronos. Já, það er rétt sko. En ef Turbo nær bara að halda þessu hérna, ég held að hann sé í ágætum málum. Það er hérna... Fínan her, ég veit ekki alveg hvernig upgrades eru hjá honum. En það var að ná í hennan Arkon. Til var þriða basic komið upp aftur hjá honum, Sörnum. Já, Kronos. Já. Nei. Já, nei, ok, alltaf Það er ekki hann komið. er ennþá bara á... Hann ætti bara að dobblega spenda, en hann er kannski ekki með penningin í það. Nei, það er rétt. Hann er bara með 58 workera. Það er saturation á 3 baseum. Meinið kannski mænað út, þannig að þetta Já, en þarft ekkert fleiri baseum. ef við sjáum á supply-in En 183. Koma damage dealarnir, sko. Hydras. Já, þetta er á eftir að vera mjög erfitt fyrir Turbo að halda í þetta fjórða base ef hann ákveður að... Lítið scouting party út. Ég veit ekki hvort hann var að fylgjast með en hann hefði getað séð sörglingin að fara þarna. Já. Nei, hann þeir fara hvort sem er bara creepið sem hann sér. Hann sér sellotana sem Það er engin... Þetta er getur smá ekkert vesen. meira pirrandi, sko. Já, Jú, það er nákvæmlega. þetta eitt meira pirrandi og það eru sellot sem að gera það. Þannig þú getur ekki drepið það. Nei, það er stundum bara alveg svakalega erfitt. Sko. Mjög góðu fight á Turbo, blinka fyrir aftan. Já, ég hefði nú viljað sjá Storm. stokkarina. Hann er fastur á rafnum.
Já, beitar hann í átt og stormar á vel. Þarna samt mista hann alla high temperana. Ég minnist Turbo samt vera að spila mjög vel. Sko. Já. Þeir eru báðir að spila mjög vel. Mhm. Þetta er miklu meira high level en ég átti von á. Já, það er enga trú á vinunum hérna. Herru, það er overcharge en ég held að þetta sé að fara að verða búið. Við Já, ættum að fara að sjá GG bráðum. Sýnist að Kronos sé eiginlega bara búinn að taka þetta. Vill náttúrulega ekkert gefast upp. Nei. Senasti leikurinn, þriðja leikurinn. Turbo talaði um á hana, þetta er eiginlega eina matchupin sem hún langaði mest að vinna. Já, það. Þeir eru náttúrulega gamli rivalries og Já, hann er að reyna að gera hérna eitthvað economical damage en ég held að eigi ekkert í að missa þördi sitt og vera eiginlega bara á þeim beysum. Þannig kom GG. Herðu, ég ætla að segja bless. Við ætlum að taka leik og við sjáum hvað verður kastað. Við ætlum að taka bara smá status á strákunum. Já. Sitja í brackets. Við ætlum að vera komnir bara eftir 5 mínútur. Takk fyrir okkur. Takk.
Já, komið sæl aftur. Við erum að fara í matchupið Fuglinn vs. Cluster. Þetta er TVT. Mjög spennandi. Breiton, ertu spenntur? Ég er mjög spenntur. Ég held að Cluster taki það. Bara svona, Sölvi er rosalega öflugur í þessu. Já, TVT er líka mjög brútal matchup, ég verð að segja það. Ég spila oft random og Terrans þeir eru mjög aggressífir og TVT skila eiginlega alltaf mjög skemmtilega matchupum af því að þeir fíla flestir bioplay. Já. Og ég ger ráð fyrir að Cluster fari í eitthvað svoleiðis svona macro heavy early pushes, tanks jafnvel, skemmtileg Reaper, Hellion openings. Sko, þegar ég var að spila mikið, þá var TVT svolítið svona eins og skákleikur. Þú veist, þetta skiptir rosalega miklu máli að vera með positionið og að taka position frá öðrum var rosalega erfitt. Er matchupið búið að breytast mikið? Nei, þetta er ennþá mjög marine tank heavy matchup sérstaklega og þegar það kemur að það sem er mjög mikið núna til dæmis eru Ravens eru miklu meira notað, þeir eru með mjög gott anti-armor missile dæmi sem að hjálpa mjög mikið í marine vs. marine og líka þeir geta disabla tanks. Já. Sem er líka mjög sterkt. Svo það sem maður myndi örugglega sjá er Marine, Marauder, nokkra Marauder, Medevac með tanks. Bioplay er ég að gera ráð fyrir og það mun bara vera að halda út flest allan leikinn. Svo ég er mjög spenntur að sjá hvernig þetta gerist. Ég er mjög opinn fyrir því að horfa á makroleiki, fá kannski nokkra 15 pluss mínútur. Já. Cluster hefur nú alveg verið þekktur fyrir að taka nokkuð cheese samt, sko. Já, ég held að hann hendi allavega inn einu cheese. Hann er mjög, ég spila oft á mótunum, hann gjarnan gera allavega minnst okkur mótið mér. Í fyrsta leiknum á seriesinu, þá hendur hann oft inn í cheese. Þannig að kannski eru að fara að sjá Proxy, Turax, Reaper til þess að komast inn og reyna að fá þetta early win. Jafnvel 3-rax ef hann er að vera fancy. Svo ég er mjög spenntur fyrir þessu. Þetta verður gaman. Glæsilegt. Leikurinn er bara að fara að byrja, verð ég að heyra frá tæknimanninum. Alright. Þetta er að lótast inn. 2000 atmosphere. Hvað getur þú sagt mér þetta map? Er þetta... Hvernig þróast matchupið yfirleitt í þessu? Er þetta svolítið stærra map eða minna map? Já, þetta er algjörlega miðlungsmap sko. Mér finnst þetta gott í flestum matchupum. Mér finnst þetta ekki mjög favored, held ég, eitthvað racially speaking. Þetta er náttúrulega TVT. Ég sé oftast bio á þessu mappi. Ef ég sé Mac þá er það yfirleitt á einhverjum öðrum mappum. Þetta er mjög mikið þarna map sem fólk vil prófa að koma inn frá öðruvísi angle, kannski siege angle, unsiege og reyna að taka svo inn annar staðar. Third baseið og já, ef þú tekur third baseið sem er nær andstæðingnum þá getur þú lent í vandræðum að því að það eru steinar þarna og það er mjög gott að siegea fyrir aftur þá. Já. Og það er mjög pirrandi að díla við, þannig að Zergs fyrst til dæmis þegar þetta kom út þeir voru alltaf að taka mappið þeir voru alltaf að taka mappið þar sem ef þú spannar niðri þá var það hægra megin við second baseið en Widow Mines og tanks voru svolítið sterk í þessu choki. Það var auðvelt að deny creep, það var erfitt að flanka þetta sérstaklega. En núna taka þetta sem er bara hliðin á main baseinu. Já, svo þess að higher ground baseið. Já, það er reyndar á low groundinu með samanburði við hitt og taka þá oft Planetary Fortressið á fjórða baseinu. Já. Við erum að sjá alveg hnífjamt opening og Cluster virðist alltaf skáta fyrir einhvers konar proxy. Víst vel á það. Og við sjáum Cluster fara í factory build. Já, þetta er eiginlega bara alveg sama buildið það en báðan. Cluster aðeins á undan. Já, örlítið. Já, en þetta er alveg fínt. Þetta stefnir í gott matchup hérna, sko. Hann tekur 2 gös og setur 2 í mismunandi. Er það bara standard? Já, þetta er svona gas manipulation taktik. Þú vilt hafa 4 í, svo addarauð vegna þess að í TVT það skiptir svo, build-orðin skiptir svo sjúklega mikið máli í TVT og fá svona geðveikt nákvæman advantage og getur tekt það svo mikið út. Þú sér að Cluster, hann er bara með 1 í einu gasinu. Já, þetta gæti verið mist
átök en ég er ekki viss. Sjá, Gæti kosta hann, en hann er komin alveg, hann virðist vera aðeins á undan í gasinu mér þess að, þannig að já, þetta er kannski ekki mistök, hann fór bara kannski fyrr í gasi þá. já, líklega. Hann er með Hellions á leiðinni, þeir eru báðir að opna þetta Reaper Hellion. Það sem þeir gerir yfirleitt er að fara, ef þú gerir þetta svona, opna 1x Factory. Með þessu opening þá ferðu oft í 3 Reapers og 3-4 Hellions og reynir að búa til eitthvað advantage hinum megin á mappinu. Og ef þú vilt ekki gera það, þá er gott að hafa þetta sem defense, af því að þetta er setupið sem að ef þú skátar ekki eða ert óviss hvað að gera, þá er þetta mjög safe gegn flest öllu. Það er mjög erfitt að, sérstaklega þegar rally-punkturinn nær hjá þér heima, þannig að þú verður yfirleitt með 1 fleiri Reaper eða Hellion ef að hinn verður aggressív með sína fyrstu units. Já, ég sé hérna að Cluster er að fara í Starport mjög snemma. Já. Verður það ekki, hann er búinn með Starportin sinn og hann er bara að byrja á, fuglinn er bara að byrja á sínum. Sko. Já, hann er að gera líka tech-lab á Starportinu á meðan að fuglinn er að búa til reaktor sem að ég held hann sé að fara beint í Medevac Production á baku þetta og Cluster vilji fara í annarkvort Banshee opening eða, herru, hvað er það? Góð byrjun á Cluster einmitt og tekur hann út, flottir. Cluster punisher þessi hart. Sko. Já, ef hann vill capitalize á advantageinu þá fer hann yfir og þetta er einmitt vesenið, þú þarfst að passa þig. Það er splash damage á Hellionum, þannig að ef þú stakkar upp og hann gerir það ekki, þá er hægt að fá mjög auðvelt AOE í andlita á sig. Það er svona sérðu þá oft spreadda unitum í geðveikt fína línu fyrir fram að beysa. Það má vera að þessi leikur sé bara búinn að einstaklega kosta. Þetta er kannski alveg búið en Cluster er í mjög góðri stöðu hérna. Gæti verið að hann taki þetta bara á þessu pussi. Tankinn ætti að vera nóg til þess að kannski halda honum á lifandi þegar þetta kemur. Já, ætla að ná honum út, það er spurningin. Þetta er mjög tæft. Spurning hvort að Cluster er að því að hann getur farið með Reaperina inn í main baseið ef hann circlar around en Hellionus er algjörlega fastir úti. Hann ætlar að fá lift-offið, nei, hann fær ekki lift-offið hérna. Nei, þú ert ekki að stressa á mikið af því að Reapers og Hellions dreipa mannsæðir ógeðslega hægt. Já, ég er að segja, ég bara bjóst við að myndi kannski ná að forsa það út en það virðist ekki vera á. Cluster að taka mjög góða ákvörðun hérna, hann að capitalize á advantageinu, fara í third baseið og búa til Cyclone og Raven. Þannig að hann er basically að búa sig undir allt saman. Ef að, hann veit náttúrulega ekki hvort það sé Banshee hérna, en það er algengt að fara Banshee í TVT. Þannig að sendir einmitt Ravenið og Cycloneið inn í main baseið að bara bíða eftir einhverju. Þannig að þetta stoppar Liberator eða Banshee, gæti ef hann er fast Medevac drop. Það var þetta mjög gott gefið því og sömuleiðis þá er fuglinn að patróla með Viking ef það kemur eitthvað þann og þeir eru held ég ekki með mjög mikið vision á hvorum öðrum. Þeir eru ekki alveg 100% á því hvað hinn er að gera. Nei. Cluster ætti kannski kíkja með 1 Reaper inn í mainið og sjá hvað er þessi stað og hann ætlar að fara með alla 3 sýnist mér og þetta getur náð alveg nokkrum SCVs þannig að hann getur verið ennþá meira ahead. Já, það lítur svolítið vel út fyrir Cluster þessa stundina sko. Já. Það er hérna geðvegan scout, 5 SCVs og fleiri á leiðin niður. Tefur át production buildings, þetta er mjög gott hjá Cluster. Já. 7 SCVs. Vel gert hjá hún. Ótrúlega flott. Þetta er mjög pirrandi að díla við og þetta getur verið, kallum við að missa þessar Reapers í byrjun, er að það er alltaf þessi ógn á flankinu sem hann getur hoppað inn í baseina á þér og gert meira damage. En núna er hann náttúrulega með aðeins minna map vision heldur hann var með, þannig að hann sér ekki að hann er að fara að múa út með 3 tanka. Þetta gæti alveg skilað einhverju. Cluster er með það, hann er með 2 Raven en bara 2 tanks, þannig að ef hann nær 2 disables þá er hann með mjög gott advantage, en hann er náttúrulega með færri units. Það er spurning hvort að ef hann tekur Vikingana með, það getur hjálpað honum mjög mikið, en eins og stendur þá er þetta bara mjög gott búst. Þessi tanks eru svolítið framalega. Og Cluster tekur ekki eftir þessu. Og hvernig byrjar það? Bara ágætis byrjun hjá honum, fuglunum. Hann er bara með svo mikið og disable koma út. Ég held að Cluster geti jafnvel bara tekið unitana sína núna og keyrt yfir mappið. Jöp, þetta var frekar clean hold. Og hvað vill fuglinn gera? Hann þarf að gera eitthvað, hann gerir þessi grein fyrir því eins og þarna, hann þarf að
gera eitthvað til þess að koma sér aftur inn í leikinn af því að hann er með svo miklu fyrir þau þess missir Raven. Missir Ravenin, þetta er dýrt. Já, rally ekki alveg komið í gang. Hann er með ágætis bank akkurat núna, þannig að hann getur búið til allavega eitthvað. Vonandi, sko, býstu að Cluster, hann er með svo mikið lít að ég held að hann ætli bara að halda áfram að byggja lítið sitt, sko. Hann er með third base down. Já, hann er alls ekki að flýta sér sem að ég fíla mjög mikið. Það, eins og Artósi segir alltaf, when you're ahead, get more ahead. Það er einmitt það sem að Cluster er að veðja á núna. Hann er á undan í öllu, getur fengið production tabin. Sjá hvað er að gerast. Sko, 1-1 er að koma núna Mhm. upp fyrir Cluster. Þannig að hann var á undan í upgrades. Eins og þú sjá er hann líka með svaklega mikið advantage í gasinu sérstaklega og eitthvað í minerals. Já. Þannig að það sem að fuglinn ætti að reyna að gera er að hann þarf að veðja á eitthvað, hann þarf að henda niður eins mörgum mules og hann getur og veðja á það að þurfa ekki að nota skans á næstunni til þess að reyna að catcha upp með Cluster af því að þú vilt yfirleitt spara skans í TVT af því að kannski lendur í því að hann er með einu fleiri Viking og þá þarf það að passa að missa ekki visionið og þú vilt geta séð hvar herinn er að koma. Myndur ekki segja að Cluster ætti að fara að taka fjórða base sitt bráðlega? Jú, ég held hann sé að byggja það í meininu, ég er samt ekki alveg viss, en hann ætlar allavega í... Þannig droppar hann fourth niður. Er þú með production tabin? Nei, ég er ekki með hann. Ég er með units. Sá þetta á mínimapinu hana? Já, ég skilji. Hann tekur á hann location, just balls. Já. En hann ætlar þarna á milli third og fourth basesinn sem er mjög sniðugt vegna þess að herinn hjá hinum verður örugglega fyrir fram á third base. En hann er samt með tanks tilbúinn. Já, Þetta er ekki óslæmt, disable gott hérna, Cluster steimar inn, munum við sjá góð splits. Þessi tanks obliterata. Þetta gæti verið endurinn á þessum leik. Já. GG. Fuglinn GG. Það var góða leikur, eins og ég segi, í TVT þá er byrjun á matchupið er mjög mikilvæg og ég myndi að halda fram að advantage sem hann fekk í byrjun, sérstaklega með þessu Reaper Hellion catch hjá honum af því að hinn náði ekki að micro jafnvel, það svolítið gat hann teygt mjög langt í þarna. Já, ég er mjög sammála því. Leikurinn var svolítið á afturfótunum hjá fuglinum allan tíman og það alveg sást að hann einhvern veginn var behind alltaf í leiknum. Þannig að Cluster var bara, spilaði þetta vel og tók fyrsta sigurinn. Hvernig er staðan í mótinu? Erum við með ég er update á því? Ég verð ekki alveg að ná mikið að fylgjast með. Ég var náttúrulega að spila síðast en ég veit ekki hvernig það fór. Ég held að River hafi tekið sitt fyrsta matchup. Ég og Þór vorum að spila og það var 2-1 fyrir mér. Það var svo streaminu, mjög skemmtilegi leikir. Það stóð sér mjög vel. Og ég held að Cluster, ég held að hann hafi verið að kasta. Svo ég held að þetta sé jafnvel fyrsta seriesið hjá honum. Hjá honum, já. Já. Okay. En ég er ekki viss hvað ég var að kasta síðan, en ég held að það hafi verið Cluster. Ég Jú. sá hann þegar ég kom inn. Cluster var að kasta senast að sinni til mér. Þannig að þetta er mjög spennandi. TVT, CVP. Við erum með öll racin hérna á mótinu og sterkar spilara frá öllum racinum. Turbo er að representa Protoss, going strong. Alright, við erum ready á leiðin í mappið Bellingrad. Sjáum hvernig það fer. Það handlar meira matchups og frekar even. Þetta mapp er held ég aðeins minna, ef mann rétt, en ég lélega með nöfn, þannig að getur verið að ég sé að ruglast á nöfnum. Allt í góðu. Vonandi í þessum leik. Ég held að fuglinn muni einbeita sér í þessum leik sérstaklega ef hann ætlar að fara í makroleik aftur að fara ekki út með Reapers og Hellions eins og hann gerði síðast. Það er ekki endilega alltaf slæmt en ef þú ert að gera þá þarftu alltaf að vera með puttun á púlsinum að fylgjast annarkvort með minimappinu eða horfa á unituna til þess að sjá, ef þú séð hérna í unituna þá er ekkert mál bara að bakka strax ef að þér finnst eins og þú ert með færi units eða positionið er verða. Já, þetta voru svolítið stór mistök hjá honum að missa svona marga unita í byrjun og TVT er náttúrulega svolítið volatile matchup, eiginlega öll mirror matchup eru frekar volatile í þessum leik.
það er svo auðvelt að, þú ert ekki með Jonathan Ryan á hold, svo Siege er hinn og þú ert að horfa einhver staðar annar staðar, hann byrjar að skjóta marínuna og þeir bara hlaupa inn í Siege tanks og deyja. Það er mjög skemmtilegt þegar það gerist sérstaklega. Þetta map líka með svipað og á fyrra mappinu er að third base sem er hliðin á main baseinu er með þetta high ground sem er hægt að siegea með tanks og það getur verið erfitt að díla með vegna þess að ef þú ert með á þér stað þá drífa þær alveg í mineralænið, held ég. Og Cluster ætlar að fara þessi vískátt, ég fíla það, hann vill bara vera mjög safe í þessum leik. Ég held að sé mjög öruggur með sig, að hann getur tekið þetta í makroleik og hann vill ekki vera gripinn með eitthvað cheese sem hann bjóst ekki við, þannig að þegar hann fer yfir þetta er missir smá minerals og það skiptir máli sérstaklega í mirror matchups ef þú ætlar að skáta með worker, þannig að það er ekki alltaf sem þið gera í TVT, það er yfirleitt það er aldrei gert í CVC, worker skáta með aldrei neitt og ef hann er að því þá veit hann er að cheesa en skáta mig með 12 drones í einu og Cluster sér allt með kjörum hann ætlar í early CC á undan faktorinu sem er öðruvísi bild en að fór í síðasta leik og hann ætlar bara að búa til hann bjóð ekki eins og til Reaper, hann fór bara beint í Marine með reaktor þannig að hann er mjög öruggur með það að hann getur haldið af einhvers konar Reaper dæmi það munu koma held ég 3 Marines út áður en að fyrsti Reaperinn kemur yfir mappi frá hinum það er spurning hvort hann vilji safna upp Reapers og kannski Hellions og reyna að punisha þessu early CC ef hann er með vision á þessu. Já, mér finnst svolítið skrítið hvað Cluster er að vera greedy hérna sko, á meðan hvernig hann stóð sig í seinasta leik. Þá, já, en ég fíla það, mér langar að sjá hvernig þessi leikur spilast út. Það verður æsi spennandi. Og hann er bara... Hann er 3 marínarnir. Það er spurning. Fuglinn er núna með, ég ætla ekki að segja að hann sé endilega behind eins og en þegar að svona gerist þú þarft að gera grein fyrir hvað að gera og reyna að capitalize á einhverjum advantage sem að þú ert með. Ef þú ferð í early CC eins og Cluster gerir, þá ertu ekki jafn fljótur með Factory eða Starport eða einhvers konar tech unit sem að hinn gæti verið með. Svo ef hann vill kannski búa til Banshee og reyna að ná einhverjum advantage þar, það getur hjálpað honum. Ef hann vill fá hraðar stim eða combat shields, kannski tank timing, það er eitthvað sem að hann þarf svolítið að einbeita sér á. Hann er að investa svolítið í, hvað er með lakkirna? Já, mér sýnist það, einhverjir. Hann kemur þetta. Hann er einmitt að investa í, já og þetta er stim hjá Cluster, hann er að fara í fast buy og Factory er bara að klárast núna. Það er alveg mikil tími síðan hérna Factory á fuglunum var að klárast. En hann ætla bara í safe Raven opening, vill ekki vera kannski aggressífur og er að búið til Cyclone, vill passa sig ef það kemur Banshee, að hann sé tilbúinn fyrir það. Finnst þér hann ekki þurfa að vera svolítið aggressífur því hann er að tekka frekar mikið meira heldur en Cluster akkurat núna. Cluster er með mikið meira production væntanlega þá í mid og late gameinu. Jú, einmitt, þegar þú ferð þetta, þegar þú ferð makro rátið eins og Cluster, þá viltu helst að hinn sem er að tekka sé ekki að gera neitt á móti þér. Vegna þess að fyrir lengri tíma þá færðu meira advantage. Ef þú ert með aðeins minna tech núna en hinn gerir ekkert með það, þá mun economic advantage hjá þér skila sér miklu meira. En hann er að fara í mjög hratt stim og combat shield opening. Hann er bara með Marines. Ég held að hann vilji fara í push. Ég sé svona nota gegn Zerg þar sem þeir fara í sjúklega marga Marines er ekki eins og með Medivacs og hann er að move út núna. Hann er að move út með stim og combat shields en ekki neina Medivacs. Ég held að fuglinn sem herðu, og hann fyrir fram hjá honum. Nei. Já, fuglinn gæti Þvílíkt timing. Já, fuglinn er með Ravens og það verður gott að nota 8 turrets fyrir það. Hann er með Cyclone, hann er með tank. Hann er með tank sko. Þetta gæti alveg verið erfitt fyrir Cluster að breyka þetta. Hann getur náttúrulega ekki farið inn í meina því hann er ekki með Medivacs. En hann skannar. Tilbúinn fyrir þetta. Hann þarf að sýtsa tankinn. Fuglinn þarf að fara inn í second baseið með sína units hinum megin beint núna af því að hann þarf að fá eitthvað counter damage hérna. Hann getur alls ekki, þetta er flott siege tank position. Hann þarf að lift off og repera. Ef ekki þá er hann rosalega vissni ef það kemur Ravenið og hann nær að bjarga þessu. Hann nær rétt svo að bjarga.
Já, En hversu mikið damage er hann að gera hérna? hann kemur niður með tankinn, hann er að berjast með SCVs. Þetta eru margir SUVs sem fara þarna. Þannig að þetta er fín byrjun hjá honum Cluster. Hann er ennþá behind the deck og núna koma loksins Unundarnir. Þetta er flott Widowmine placement þarna. Hann spáði fyrir, hann er búinn að spila þetta oft áður og veit alveg að Terranin sem opnar svona vill gera þetta counterattack og það er mjög flott mæn hjá honum. Já. Og hann er bara í góðu standi núna, komin með Stimpack og Combat Shields með Medovax núna, fara í 1-1, bæta við fleiri Baraxes. Hann vill bara ekkert fara í eitthvað factory dæmi, hann vill bara vera með miklu fleiri Marines og taka advantagein þar. 3 fleiri, hann vil vera með 6 Baraxes á 2 bases. Það er alveg, nei, 3 bases. Ja, hann er að taka þriðja hérna, setur hann niður. Fuglinn getur náttúrulega ekki, hann getur ekki gert neitt counter-aggression við þessu af því að Cluster er með upgrade lítið hjá Marínunum. Þannig að hann er ekki með nógu marga tanks og hann er alls ekki með Marine techið til þess að counter-attacka. Mér finnst eins og fuglinn, hann þurfi að gera eitthvað svolítið öðruvísi núna og taka þriðja base sitt early, reyna að ná því niður, jafnvel að taka bara third og fourth, af því að Cluster er svolítið með in the bag, myndi ég segja, en hann er með rosalega gott defensive position, af því að hann er náttúrulega með fleiri tanka, hann er með Ravenin, þannig að það er spurning hvað hann gerir, hvað svarið hans er. Ja, hann er að snæpa hérna SUV-in sem er að byggja fourth base-ið hjá Cluster. Advantage sem að fuglinn er með er eiginlega bara tankarnir. Hann er með fleiri tanks, hann er að halda áfram að búa til tanks og Cluster er ekki með neina og hann er ekki einu svona íhuga að búa til fleiri. Svo ef þetta kemst upp í max her þá myndi ég favora army compositioni hjá honum, hjá fuglinum, en hann er behind í upgrades. En ef hann hittar timing þar sem þeir eru even á upgrades þá geta hann verið í góðmálum. Nú er 1-1 var að klárast hjá Cluster, þannig að við getum búist við því að hann er að move út, þeir eru báðir að move út, nær hann unsiege-um. Hann þarf að sitja núna og það er stem, fókusfæra hann með rínuna vel. Þetta er allt í lagi engagement hjá fuglinum. Já, en mér sýnist Cluster vera með þetta, en þetta var alveg ágætis straight hjá hann. Já, ég var að búast við allt öðru sig. Hann var mjög góð þarna. Cluster er ekki alveg nógu góður að splitta. Hann var mjög góður í að fókusa marínana með tankunum sínum. En núna þarf hann að passa sig að counterattacki kemur ekki inn. Þannig að hann þarf svolítið bara að chilla núna á third base-inu og reyna að komast upp í einhvern almennilegan her. Þegar þú sérð þarna, ef hann er með tanks á móti Marines, af því að Cluster var með mun fleiri Marines. Hann var bara með, fuglinn var bara með eitthvað milli 12 og 15 kannski og Cluster var með 40. En bara þessi 4 tanks gera svo mikið splash damage og Cluster var á undan í upgrades með combat shields líka. Þannig að þessi tanks skipta sjúklega miklu máli. Cluster er náttúrulega með sko fourth og ég held hann hafi verið að setja niður fifth base sitt, mögulega. Já, það má vera að hann sé að búa til. Nær honum að siege hann þarf að siege strax. Flott siege. Passa siege ekki öllum og langt í burtu. Já, ok. Þetta er haldið. Svo spurningin er hvort hann vilji fara inn í medovackina og boosta inn í baseið, af því að það getur alveg lamað. Ef þú missar productionið sem Terran, þá það er bara eins og Mitcha Hatcheries og slíkt. Sjá Cluster, hann er bara expanda, hann tekur öll basein. Þetta er bara mjög mineral heavy stíl, þetta er mjög áhugavert. Hann er ekki búinn að taka gasið sitt á third baseinu, jafnt er hann með 62 SCVs, en fuglinn er búinn að taka fram úr honum, sem kemur mjög óvart í SCVs. Hann er á eftir í mineral income, af því að Cluster er með þetta, er búinn að vera með fleiri orbitals lengur og er að kalla niður fleiri mules held ég, og það er fyrir hann að skanna af því hann er svo aktífur á mappinu. En já, þetta er mjög áhugaverður stíl, ég hef ekki segið þetta oft í TVT, það er mjög erfitt að láta virka. Mér finnst eins og hann þurfa að fara að henda niður fourth baseinu sinu bráðum eða svolítið að gera eitthvað í þessu, af því að mér er svona skrítið að Cluster hafi ekki verið að fara inn í baseið hans og droppa hann sko. Já, ég var að búast við einhverju slíku, þar sem að ég myndi vilja sjá fuglinn, hann getur nei! Svakaleg catch-up. Þetta var devastating blow sko. Við getum við þess að fight. Cluster þarf að passa sig, hann vill koma bæði frá hægri. Ef hann nær að lokka marínuna aðeins niður, þá getur hann flankað hægra megin með sína marines. Hann er að gera það og það er unsiege. Og hann Oh unsiege my god. Got unsiege.
Mér sýnst Þakkar. Cluster vera að fara að rúlla yfir þennan her GG. og þetta er GG kallað. Það er 2-0 Cluster. Og það er það gott fólk. Skemmtilega leikir, skemmtileg stíl sem að Cluster fór með. Ég hef ekki séð þetta áður í TVT. Fuglinn, mér leiði eins og í báðum leikurum, hann hefði getað, það voru margir advantages sem hann hefði getað capitalize á, þannig að ef hann breytir smávegis, þá held ég að hann myndi fara mjög langt í þessum matchupi. Já. Vesenni með að missa þessa tanks í leik nr. 2 og þessi mistök í leik nr. 1 með Reaper Hellion-ábyrninginu. Sko, mér fannst ef hann hefði verið aðeins betri í að sýtsa tankana sína í main baseinu sínu, til dæmis þegar hann kom með early pushið sem voru Marines, það hefði þetta farið alveg tölvert betur fyrir hann og hann hefði kannski náð að kapitalisa aðeins betur á því, sko, þannig að þetta var ekkert eitthvað rosa one-sided þó þetta leit út fyrir að vera það, sko. Nei, það voru mörg potentials, það voru mörg tækifæri í þessu leik, many opportunities lost, en ég var að búast við því, ég var að búast við að Cluster myndi vinna, en Fugli stóð sig alveg mjög vel í þessum leikjum fannst mér. En já, þá er bara komið að pjásinni. Jesus, það er reitt. Hver er næsta series? Hvað er næsta? Það er góð spurning, ég er ekki með það á blaði fyrir fram mig, þannig að ég get ekki alveg svaraði, en ég veit. Alright, gott er. Við erum spenntir að sjá verið, vonandi fáum við eitthvað TVC kannski, við erum búin að sjá CVP, kannski PvP. Nei, Þór er bara einu pródusinn. Það er bara einn pródus. Hann er Hvar að taka eru á móti, hinir pródusarnir? Awesome Sauce er út á landi einhvers staðar. Nei. Hverjir aðrir kæmu til það er Awesome Sauce. Ég veit ekki hvað Gulls er að gera, það væri fyndið að fá einhvern veginn sem er alltaf að cannon rusha aftur. Það væri mjög skemmtilegt að sjá hvernig það fer. Er Gulls búinn að vera að spila eitthvað? Ég sé hann stundum online en hann er aldrei eitthvað sjúklega consistent. Þannig sé ég sé hann stundum online, hann taka eitthvað leiki en ef þú skoðar match history hans þá er þrír eitthvað month ago, allir cannon rush leikir og svona nokkri fyrir 5 mánuðum líka allir cannon rush leikir og þess eðlis og höfður í kringu svona Diamond 1 Master 3 MMR-ið þegar hann er ekki í formi. Ég meina ef hann kæmi aftur þá geta hann auðvitað hoppa upp í Master með einhverjum cannon rush shenanigans. Það var gaman að sjá hvernig hann dílar eða hvernig hann kannski fílar hann líka því að Protoss að fara í cannon rush í svona Shield Battery Void Ray eða Shield Battery Immortal Prism, sjá hvernig Gulsi býr til eitthvað nýtt meta með því. Það er ekki jafn algengt núna og það var kannski 2018 en það er alveg gjörlega playable á laddernum í dag. Já, maður hefur alveg séð nokkur svona mjög sterk canrus. Þú veist, alveg með Void Rays og Shield Batteryinu, það býr til svolítið svona fyndið dynamic í matchupinu. Maður sér það kannski mest í PvP, eða ekki? Jú, ég held að það er ekki mikið á pro-levelinu fyrst mér. Á pro-levelinu held ég er ekki búinn að sjá mjög mikið upp á síkast. Ég held að map-poolið núna og síðustu map-pools hafa ekki verið mjög góð fyrir Canvas. Maður sér það yfirleitt gegn Zerg eða Protoss. Það er nánast ekki hægt gegn Terran út af þessu advantage sem að þeir hafa að SCVs, þú veist, þú þarft 3 shot til þess að drepa SCV með kannon en þú þarft bara 2 fyrir probes og drones. Já. Og líka þeir náttúrulega geta búið til vegg þannig er erfiðar að komast inn og búa til þetta pylon á high groundinu ef að Terranin veit hvað þú ert að gera. Það er líka bara það að Marines eru range sem að býður þér upp á að ef þú ert góður spilari og getur outplayað þetta þá hefur þú svo mikið meira í höndunum. Counterplay potential er líka mjög gott af því að það er mjög erfitt það er ekki mörg counterplay potential ef þú ert Zerg en þú getur, ef þú ert Terran, farið í Banshee eftir þetta og komist fram hjá þú getur kannonan niðri ef þú ert á móti Zerg og það geta ekki komist í second base eða first base en Terrans geta prófað að droppa og þá er kannski ekki með nógu margir units eða það getur prófað Banshees eða Liberator og það er mjög gott counterplay sérstaklega þegar techið er svona delay. Svo það er bara ég meina þú veist á NA laddertum þá kannur þess að Terrans ógeðslega mikið sem mjög smið fyndið þarna kastarar hvart yfir því þetta er samlega shameless. Herðu, æðislegt
Næsti leikur er Cluster vs. Doddi og ég ætla að lega með að segja, ég get alveg sagt að Doddi er alveg örugglega besti Zerg Íslands í dag eins og er Ok. og Cluster er alveg 100% besti Terran Íslands og hefur verið það síðustu árin sko. Já. Og þeir eru báðir í mjög góðu formi. Doddi er núna í Grandmaster á NA, hann er eitthvað unranked á EU en algjörlega með hann hafa verið í kringum held ég 5,2k MMR cirka og kannski á góðan degi 5,4 og Cluster er í þessu range 4,8 til 5,1 kannski núna. Ef hann er mjög duglegur að spila þá er hann mjög auðveldlega 5.000 og ég held að hann sé í svona því mál núna, kannski 4.900 en ef hann er góður í dag sem hann virðist vera solid eins og ég sé þá held ég að þetta mjög vera gott series. Ég er mjög spennt fyrir að sjá þessu TVC, æðislegt. Hvernig ætlar að spá sigri í þessi seri? Sko, Doddi er bara, ég held að hann sé í mjög góðu formi, ég held að sé betra á svona formi en Cluster í dag en vissin hans Dodda er held ég hann hefur bara spilað á einu öðru landmóti og það var á síðasta ári Okay. og það má vera að stressið taki svolítið yfir hjá honum, ég held að það sé meiri faktor. Ég meina mér finnst það þá stressandi að spila eins og ég var mjög stressað á móti Þóri og ég hef farið á fjöldamörg mót bara núna mörg ár í röð en ég er samt að stressað þannig að ég get ekki ímyndað hvað Doddi er en ef hann er ekki þar þá held ég að Doddi muni taka þetta en Cluster er mjög öruggur með sig. Hann er reynslubolti sko. Einmitt. Búinn að vera í þó nokkur ár að keppa. Ég held að hann sé svolítið þægilegur í þessu elementi sko. Já, 100%. Hann er með sína styrkleika. Hann var oftast að spila ég var að heyra að við fórum að fara í fyrsta leikinn í gegnum árin eftir að Battlemech varð sterkt þá var hann mjög duglegur að fara Battlemech gegn Zerg sem að það var svona að spila ágætlega á pro levelinu í smá tíma en þú getur náttúrulega að spila miklu fleira á ladder heldur en á pro levelinu af því að það er ekki pros á ladder en núna held ég að hann sé dottinn í Widowmine Marine meira gegn Zerg þessa dagana. Ok. Dodo. Ég held að það sé eða er þetta ekki Doddi eða? Dodo allavega stendur niðri. Það var mjög fyndið ef að ég var að ruglast á spilum. Game paused. Við erum með pásu, æsi spennandi. Ekkert sound. Smá tæknilegir örðuleikar, allt í gufu. Jöp. Já, hvað, þú heldur að Cluster verði Widowmine Marine Medevac base? Já, algjörlega. Ef að Doddi, ég held að það sé örugglega openingið hans, svo fer bara eftir hvað Doddi fyrir í. Af því að margir Zergs núna, út af þessu Widowmine meta, vilja fara í Roaches og kannski fljótt +1 og transitiona svo úr því yfir í Hydra Lurker og byrja að upgrada Banes og Zerglings á bak við það til þess að hafa kannski potentially Ultra eða þetta runbæði sem er svo sterk. Svo ef að það gerist þá held ég að Cluster verður svolítið tilneyddur til þess að búa til tanks og fara frá það gæti líka verið að hann vilji þá bara adda inn fleiri Marauders sem er líka alveg viable en það sem er náttúrulega vesinni við nota tanks gegn Roach Ravager þeir gera alveg damage á þeim en þeir eru alls ekki effektífir. Eitt Widowmine getur drepið 30 links eða eitthvað potentially og maður er alltaf að sjá það og þegar það gerist þá langar mig bara, ég vil ekki einu svona segja en maður er ekki hérna í byrni en þess að hitta Roach þá yfirleitt dreifur hann ekki og líka þegar þú ert með þessar Ravagers þá getur þú séð hvaðan Widowmine eru og snæpa þau mjög auðveldlega en þegar þú ert með tanks þá er allt önnur saga. Mér sýnist við vera að fá frekar standard build frá Dodo hérna. Hann fer í hats first, pool og gas og það verður þá líklegast finnst mér að við séum ekki sjá neitt early aggression allavega hérna. Já, þetta er allt mjög standard. Eina sem er skrítið er að Cluster tók supply depóin fyrir aftan mineral lineið sem er óhefbundið gegn Zerg en Zergs almennt núti dags er ekki að cheesa sem þú þarft eitthvað á frontinu en kannski beinlín bustar að nota þessu en hann verður að koma með supply depot áður en eitthvað við sem fer. Cluster er að skáta með þessi vínum sem að ég fíla, bara sjá hvort það sé ekki allt með fínum kjörum. Hatcheríið, hann tekur eftir því að sé á standard tímasetningu. Þegar þú ert mjög vanur þessu þá bara sendur þú þessi vín á nákvæmlega svolítið
þú veist, á nákvæmum tíma, svo þegar þú kemur yfir, þá sérðu hatchery hreyfa svona á ákveðin hátt, þú sér hvað creepið er komið langt og þú veist að þetta var 16 hatchery hjá honum. Og svo það bara, já, hann ætlar að skipa Reaper í þessum leik líka. Það kemur óvart. Hann tekur forward third. Er það standard? Já, þetta er orðið miklu meira standard. Í mörg bara árabil. Nei, herðu, það er Reaper. Ég blindur. Hann Sjáðu hann dans hérna. ekki drónunum, en hann fær information. Hann sér 4 lings og queen, þannig að hann býst kannski við því að þetta sé svolítið standard. Nær hann að snæpa. Þetta var close. Hann var næst í búin að sér rándan hana, en Passa að segja að vera ekki greedy. Þú vilt, ef þú nærður þessum fyrsta tumor, það er svo mikið win af því að þetta delaya creepinu og þetta er líka bara svo mikið slap in the face sem Serg og það bara núna tempóð á leiknum bara alveg farið út gluggan sko, svona óþurrandi og ekstra brennandi. Nei, hann að fara að missa hann? Nei. Cluster ára, oh my god, 4 HP. Þetta var tæft hjá Cluster. Jöp. Ok, og Cluster að fara í Hellion Opening. Heldur áfram að búið til Marines sem startbúið til leiðinni. Svo það er spurning. Það hefur verið algengt í TVC að þeir eru með koma með kannski 1-2 medevacs og eru með Hellbat Marine push. Svo hann ekki að fá sér add-on strax á Barxi, það getur við að segja að gerast núna. Það vil kannski safna upp aðeins fleiri Marines. Herðu, það getur náð hérna. Það er einn nærðum öðrum, já, hann nærðum báðum. Báðir aktiv creep-tómins fyrir fram að second base, þetta er mjög mikilvægt. Núna þarf hann svolítið að velja á milli, hvort hann vilji injecta eða hvort hann vilji setja niður nýja creep-tómins. Já, hann vill alveg 100% setja, þú þarft að hafa sko creep-vision hérna, af því það sem þú vilt hafa creep-vision, vera með kannski Roaches eða Serlings á einu stað og Queens á öðru stað og vera svona viss hvar eru Hellions cirka bát. Og hann að halda áfram búið til Hellion sem er gott og hann gerir eitt sem hann elskar að gera á móti mér og það er Viking og hann vill reyna að snæpa þessa overlords. Það virkar vel gegn mér af því að ég fíla að hafa overlords hinum megin á mappinu meira. Aðrir Zergs fíla að hafa það nær til þess að hafa þetta vision á þeim og til þess að Vikingin drepa það ekki. Þess vegna ég alltaf að supply blokkast. Ég bara svo þrjóskur, ég þarf að aðlæðast þessu nýju meta. En third base á leiðinni og það eru fleiri Hellions, ég ekki að sjá neitt stim. Mér sýnist, hann ekki með neina overlords eða nálaðunum. Náðu hann overlordinu sem hann sendi í byrjun? Já, ég held það. Þú náttúrulega sendir þarna einn yfir og það er eiginlega guaranteed að þú ferð hann ef þú opnar með Viking. Það er svo auðvelt að taka hann. Og þetta er mech, ég er mjög sáttur. Mér er skaman að það er double factory á leiðinni. Þetta er örugglega battle mech. Vesinni við sko turtle mechið eins og ef þú ert á móti einhverjum sem að kann að spila móti turtle mech þá getur lent í fyrstinu. Hann er með Liberator og þetta er svo góð byrjun fyrir Cluster. Þetta er rosaleg byrjun. Og hann var með Liberator sem tók 3 drones og Liberatorn á lífi. Ekki einn ling kemst í burtu. Og hann að taka út fleiri. Hann missir einn Hellion. Hann nær rándinu. Þetta er satt. Þetta er alveg mjög góð trades fyrir Cluster sérstaklega og hann er creep. Hann er alveg á tánum. Hann er top of this game undirvorst núna. Já. Að missa þessa lings þarna er mjög erfitt. Þú ert með mjög lítið counterplay og hann vildi samt ekki missa á. Þannig fóru 2. En já, svo þarna er Vikinginn. Hann fekk 4 drones fyrir þetta og alveg hellinga lings. Og creep-tómers, gott var. En hann að missa svolítið mikið af Hellions hana. Já, hann þarf alls ekki að fæta þessi Queens. Það er algjörlega tilgangslaust. En hann á undan í Resources Lost og hann að missa aftur drones núna út af Liberatornum. Sjá hvað hann er duglegur að taka þessa creep-tómers í burtu. Ég vil ekki sjá creep á mappinu sko. Já. Hann er líka mjög duglegur að fæna þessa active tómers sko og þeir skipta langmestu máli. Já. Og adrenalings og beinlings. Hverju nær hann? 7 drones, hann er með Liberator annars þar, þannig að þetta er mjög... Já, 10 drones sem hann misti. Þetta er mjög góð byrjun fyrir Cluster og ég held sko... Og hann heldur Liberatorinu líka. Jöp, hann er alltaf með hann Liberator og það er alveg... Það er svo þeir eru alveg hræðilegir. Ef þú ert ekki með spærið, þá bara guðminn almáttugur. Ég maður fyrst þegar Legacy Void kom út, þá var ógeðslega margir staðir Liberator með aðeins meira range og það var staðir þar sem ég gátt að seats á minnuleginni og það náði enginn í það. Queens náði ekki í það, Ravager Biles náði ekki í það
Jæks. og þá var ógeðslega gaman að spila ladder. Allir að henda libreitur út allt. Það snýrst bara, ég þarf bara að ná í fucking 8 armor ultras og þá er ég búinn að vinna. Ég var bara að ná svo langt. En þetta er Battlemech og hann er komin aftur heim með liberatorinn sem ég fíla. Low HP. Já, hann repairar libreiturinn. Væntalega fer og reynir að sýta hann upp einhvers staðar annar staðar, en Sergin er samt alveg með healthy economy. Þú sérðu hann er með 7 workers meira og hann er kominn á 5 base. Þú vilt alltaf hafa fleiri workers sem Serg og af því að hann er búinn að vera að kalla niður mules, en hann er líka búinn að vera að nota mörg scans sem er gott slæmt vegna þess að þú vilt kalla niður mules en þú vilt líka deniða creepi. Nákvæmlega. Cluster er bara í mjög fínu stöðu, báðir eru bara mjög standard, það er Spire er að klárast 1-1. Ég held, sko, Dotti, þetta er mjög spes svar af því að það má vera að Dotti haldi þetta sé bio sem að því að þegar þú ætti að fara á móti mech þá yfirleitt ferðu ekki í defense upgradeið og þú vilt yfirleitt hafa roaches, að hafa bara Ling Bane á móti Battlemech er yfirleitt 4 drones á móti liberatornum sinum, en hann missir liberatornum, þannig að það er svona smá aggression sem er farið. Núna sér hann að 100% að þetta sé Battlemech, Spire er klárað en hann er ekki með Næra hans í rándinu, næra því. Þetta er close. Fín split, sko. Lynx er ekkert sérstaklega sterkir á móti þessu, eða hvað? Það er erfitt af því að sko, Cyclones eru umlegar á móti Lynx en þess vegna ertu með Heljónuna. Banelings, hann sprengdi marga Banelings á Cyclonunum sem er svona cirka það sem þú vilt af því að Banelings kostar alveg ekki mikið. Það er líka mikilvægt að vita að Cyclones eru dýr en ef þú getur fengið þessi proficient trades. Dotti er ekki búinn að búti neinn mutas, hann er samt að fara í +1. Hann fekk allavega hellings upplýsingar að þetta væri Battlemech, hann hafði ekki hugmynd fyrir það held ég sko. Hann þarf að adapta og það sem hann er að gera er hann er að búa til Infestation Pit. Það getur bendið þess að hann vilji fara Swarmhorse sem eru mjög sterkir gegn mech. En núna er push að koma og þetta er bara fyrir ekkert öflugt. Hann deniði creepinu þarna, það er lokað og þetta er mjög sterk position. Tanks komnir í mixið, það er rosa erfitt að breyka þetta. Tankarnir hann hinum meginn eru bara gjössalega off limits fyrir Sergi. Herðu, það er flank fyrir Serglingana og þeir ætla að reyna að ná tankunum. En Cluster sér það. Mjög sterkt á Cluster. 7 drones, dáin líka. Það er bara allt í gangi. Cluster er 10 drones varnir. Við minn góður. Mér sýnst Cluster bara vera, þetta er reynslan að koma inn í hérna sko. Já. Dotti nefndi það líka fyrir mótið, hann var bara ég er að fara að þróa einhvern meginn, mér var stressar, en þetta er alltaf leið, hann er ennþá ungur, þetta er ekki síðasta mótið sko, en hann á alveg ennþá séns og hérna koma mjúturnar og það eru engin missile turrets. Þannig að hérna er comeback potentialið alveg. Hann næri að deniða þessu missile turreti, þetta væri mikið minna effektiv ef það hefði verið komið upp, en hins vegar er Battlemech ekki sterkt á móti mjúta sko. 8 SCVs frá niður, hann forsaði mörg turrets, þannig að þetta er bara alltaf leið. Líka map controlið sem að mjúta skefa þér, mun hjálpa, herru, Cluster þarf eiginlega að fá sér blue flame. Já, hann er örugglega ekki vanur að þið séu svona Ling heavy sko, á mótunum, í þessu buildi. Hann er með 2 liberators, hann er með rosalega siege composition, hann bara svona vill einhvern veginn múva inn, taka sitt space og ekki fara. Hann vill bara halda þessu. Hann er líka ekki að gefa neitt breatherum. Hann var með þetta push sem gekk sjúklega vel, fekk góða trades og bara beint eftir það, jafnvel eftir þessi mutars, þá er hann aftur mættur bara ákreipið, mjög örugur með sig. Allar að stabilisa hérna, mjög sterk staða. Það er erfitt að engagea inn í þetta. Hann er með tanks fyrir aftan. Hann er, hérna koma 2 flott liberator siege. Og hérna kemur engagementið, hvernig nær hann þessu? Þetta er ágætt. Hann er bara með allt og mikið. Þetta gæti verið bara GG sko. Þetta tank. Cluster gerir þetta oft, hann er með þessi tanks in the back, hann spreadar þeim alveg ágætlega út. Þannig kemur Þórinn, GG er góla. Hvílíkur leikur maður. Já, það má segja að reynslan hjá Cluster hafi svolítið skilað árangri þarna. Já, alveg 100%. Og kannski að Sergin sem var aðeins tauga óstyrkari, þetta leit rosalega vel út hjá honum í byrjun, en Cluster einhvern veginn náði bara að taka spaceið, taka góð trades og endaði bara on top í þessum leik sko.
Hann var alltaf á undan í Resources Lost sem var mjög mikilvægt. Þú býst við fá Terran og hann var líka, það sem var mikilvægt er að Sörgin er yfirleitt á undan í drones þegar að lengur drauguleikin en hann var mjög duglegur að halda því niðri, vera kalla niður svona ágætlega mjúl, hann var með gott jafnvægi á hversu mikið hann skannaði og hversu mikið hann kallaði mjúl, hann var alltaf með mjög gott mineral income og já, það komur á að hann fór Mac og þetta er ekki alveg 100% Battle Mac, þetta er svona meira hybrid en ég fíla mjög mikið, af því að oft ertu með Battle Mac og bara með Cyclones og Hellions og ertu að fara í kringum mappið, reyna að búa til einhvern advantages, yfirleitt ekki með tanks í þessu pushi en þetta fór bara svona, vesinni var líka ég langar að spyrja Dodda þessu á eftir hvort hann hafi vitað, haldið að þetta hafi verið bio, af því að þú vilt ekki fara defense eða carapace á móti Mac, af því að það skilar sér ekki neitt. Það virkar ekki gegn Cyclone, af því að Cyclone er ability. Þú tekur ekki færri hits, tekur ekki fleiri hits fyrir Hellion að dreipa þig eða þú ert Zergling og náttúrulega ef þú ert Roach þá skiptir ekki máli með Hellions, en það er svona aðalmáli. Myndirðu fara svona Zergling heavy samt sem áður á móti þessu, segjum að bara þú vissir, þú væri bara með complete map vision, bara þú vissir allt sem væri að gerast á mappinu. Myndirðu vilja fara í Ravageruna til að denæja eða myndirðu samt kjósa Lings og Bailings til að veita? Ég myndi kjósa Roach Ravager, það er svo, Roach Ravager er svo gott sérstaklega af því að þú getur parað þeim til dæmis með já, við erum komin í næsta. Þú getur parað þeim með Swarmhost sem dæmi sem er mjög gott. Þeir eru mjög sterkir þú veist, ef að hinn fyrir Battlecruiser sem getur gert þá Corruptor Roach er mjög sterk með þessu en það er bara svo erfitt með Lings sko tekur aftur supply depotið bara í miðju basinu sinu, hann er mjög confident að hann sé ekkert að fara að cheesa sig sko. Já, það var ég opnaði einu svona oft 14-14 gegn Cluster og þá byrjaði hann að skata með SCV en það var svona thing 2019 cirka sem hann gæti búið til advantage þegar þú ert að fara þegar þú veist að hann er að fara Battle Mag þá viltu yfirleitt fara í range, þú getur farið í range og melee af því að Roach Ravager, ef hann er ekki að fara Battlecruiser, kannski Roaches og Lings geta verið fínir ef þú vilt reyna að ná einhverju flanks eða counterattacks af því að þú veist, Battlemech er þannig að ef þú nærst round með Lings og ert með Roaches og Ravagers og eitthvað þannig þá er bara herinn hans farinn, þú bara missa hann herinn og þá ertu eiginlega búin að vinna leikinn. Mech er náttúrulega þannig að þetta eru mjög dýrir units, það tekur langa tíma að búa til production byggingarna kostar mjög mikið svo þess vegna viltu ekki lenda inn einu svoleiðis vissinni. Svo er Cluster núna bara að skáta, það verður mjög safe. Ég vona að Doddi vinnur þennan leik því það væri gaman að sjá þriðja leikinn og hvernig það fer allt saman. Ég er alls ekki spenntur að spila móti Cluster en ég meina ég leiti með það. Það stendur 0-0 en það er 1-0 fyrir Cluster, gott fólk. Já. Hann sér tæming, það er bara beint átt með SCV-in, það verður alveg eins. Ég held að hann hafði bara fílað hvernig síðasta leikur var, liðið vel með það, spilaði þennan stíl oft og þessi stíl er að sjálfsögðu ekki að vinsæll í dag og hann var, þannig að Doddi, það má vera, þegar hann er að spila mjög mikið núna og það er mjög líklegt að flesti Terrans eru að fara í bioið gegn honum. Já. Þannig að hann er bara svona preemptively, ég ætla að fá þetta 1-1, vera á even upgrades með Terranum af því það gefur mér þú veist, kemur upp fyrir að hann fær einhvers konar advantage gegn mér en þú náttúrulega það er sjálfsög ekki verra að hafa defense upgrade þannig séð, það er aldrei verra en bara 150 gas auka evolution chamber fórn og dróni 150 minerals og allt það sérstaklega í early gaminum bara er ekki það er dýrt og kannski skila sér ekki nógu vel af því það eru sko það geta verið tveir Ravagers eða 6 Roaches í gasi alltaf þess eða Queen en hann er ekki fyrsta kryptóminu þannig að Doddi er að byrja vel hann er með Queenið Cluster skáta bara skátar þörd, hann veit að þessu sér að þetta er rosa standard nærður þessu þetta var close hann er að halda honum á tónum hann vill ná þessum fyrsta kryptóminu þetta er svona ego move sko já þú þarf að passa þér þú mátt ekki you can't fly too close to the sun þú vilt alls ekki missa þennan Reaper sérstaklega ekki góðið Terrans eins og Cluster er
þegar þeir sjá hvar Creepdómur hann verða ósynlegur, hann er kannski one shot away, þá svona setur Reaper þangað og attackar Hellion og dreipur hann af því að Reaper er regenerator en Hellion gerir ekki, hann er fullt af tricks, eða þú getur kastað grenade og fært Queens í burtu á meðan þú dævar inn í second base. Hann nær þessum, en hann tekur smá damage á Hellionum sinu. Já, það er gott hjá, ég held að Dotti hafi fókusað, það er mikilvægt að fókusa Helliona vegna þess að þeir regena ekki, það þarf að Reapera það. Svo, já, annar Vikingaleðinni, þetta er bara alveg eins og Cluster, ágætlega fínt third CC timing. Eitt sem ég tek eftir er að Doddi, hann er ekki með Overlordin neitt rosalega nálægt basenum hjá Cluster. Nei, Hann er að patróla yfir mappið með honum, sko. já, þetta er náttúrulega gott. Þegar þú ert með þá svona nálægt, þá er Viking Openið ekki að stert af því að þeir eru þarna, þú getur alltaf bakkað í Queens og þau eru með transfuse eða þau geta stefað niður, en á móti kemur þá er Cluster að fara núna í Liberator og hann mun ekki sjá hvar Liberator kemur, hann gera það kannski, nei hann er með svona Overlord þarna, en hann mun ekki sjá hvar Liberator kemur út, hvort hann kemur út niðri eða vinstri, hann mun ekki vera tilbúinn og hann er ekki með spores. Nei, hann fór í Viking first, þannig að hann næri þetta næja skátinu, þannig að hann hefur ekki hugmynd hvað er að gerast núna. Liberatorinn er að poppa út. Næra drones, 2 og hann er svona denied many time, nokkur circlings, já, bara fínt. Ágætis trade hjá, svona ágætis poke, missir eina Hellion fyrir þetta, en hann sér fjórðabeysi líka, sem er mjög mikilvægt fyrir hann, þannig að hann veit svona cirka bát hvað Sergin vill gera hér. Það er armor í leiðinni, þannig að ég tel þetta bara vera bottleneck aftur. Já. Það má vera, ég hafði bara mistað því þegar hann var að henda niður mega batteries, en þegar þú ert að fara bottleneck þá ferðu við í armory og þú tekur yfirleitt defense upgradeið. Þannig að þá ertu með sterkur gegglings og náttúrulega Cyclones græði ekki á því að fá attack upgradeið. Hann er að taka, er þetta ekki Overlord speed? Þannig sem er komið. Nei, þetta er bailing speed. Þetta er bailing speed, já. Hann er í björnum. Þetta fight er hvorugur á að vera að taka þetta fight, en þarna Cluster kannski aðeins minna. En hann sér rosalega mikið Hellions, þannig að hann hlýtur að fatta núna að þetta er Battlemech og hvar ætli hann sendi Liberatorinn sinn? Þetta er mjög sérkynlegt þannig að fæta við Queens og hérna kemur pushið, þetta er mjög sterkt. Ef að Dotti er ekki með beinlings tilbúna þá getur þetta verið vissinn og hann er að morfa beinlings núna. Já, hann er með samt allt og mikið að links í mér, hann jettar hann út, missir Hellionuna sem hann var búinn að uppgreita mjög mikið. Þetta er miklu betri byrjun hjá honum Dotta heldur en í leik nr. 1. Já. Hann er miklu meira að tannum, sko. Nær 3 í instana frýtt. Nú er bara spurning að ná efficient trades. Já, hann kemst bara út, já ok, hann heldur í reyndar á Watchtowrinu. Hann jafnaði þetta aftur núna. Aftur +1/+1 hjá Över, kannski. Cluster er svolítið að flóta í þessum leik, Já, hann er með mjög, hann er bara með þessi þrjúfættir, hann er að henda niður fleiri production byggingum núna. Hann er kannski ekki alveg on top of it. Worker difference er líka miklu meira, hann er alls ekki búinn að tapa en verið í frekar stöðu. Hann vill núna droppa með Hellions. Náðan einhverju með, er Liberatorinn ennþá á mappinu? Ég held það, ég sá ekki, hann er ekki að díla heldur við Overlordin í main baseinu sínu, þannig að hann er kannski alveg on top of it. Það er blind spot á milli first og fourth baseinu hans airwise, en náttúrulega hann sér það bara núna. Hann virðist vera alveg tilbúinn, hann sér þetta. Já, það hefði kannski verið betra að fara hinum megin, en það er Blue Flame og það er, hann vissi ekki að þessu. Nei, þetta fór alveg fram hjá hann. Ég málega það er ekki vist að þeir segja ekki you're under attack vegna þess að þú ert ekki under attack. Nei. En þú heyrir kannski sprota mig, hann hefur kannski haldið þetta á Liberatorinn. Svo þetta er mjög, hann er alveg að koma sér aftur inn í jafnan eða advantage eftir þetta, 14 drones á meðan hann er komin upp í 67. Já, hann krippulaði svolítið mainbaseið hans þannig sko. En hann er núna í Roaches meira hann Dodo. Já. Er að fara í Infestation Pit, er að fara í Fast Hive sem er mjög vinsælt núna. Þeir oftast voru að fara í svona 10 mínúna Hive, en núna ef þeir fara mech þá kemst upp með að fara í Hive fyrr og það er allt í lagi vegna þess að ef þið vilja gera einhvers konar push
þá er fínt að hafa Vipers með, eða allan að vera með þetta threat Já. af Vipers. Og Target er eina full energy queenið, eða half energy queen. bara fínt, Doddi 88 workers, mjög sáttur og núna er hann með Röðseiling einmitt, þetta er mjög gott. Hann er að fara í double attack upgrades. Já, Sergei. ég fíla það sko. Já, það er betra playið heldur en að fara í Carapaceið. Já, Lingbane, það gæti alveg, þú veist, Lingbane getur alveg virkað, en það eru svo margir disadvantages við að bara hafa það, að hafa bara nokkra Ravages eða Roaches með breytir svo svaklega miklu og núna er hann að fara og hann líka að fara í Ultras sem að ekki allir vita en þeir geta verið fínir gegn Battlemechinu af því að Ultras eru mjög lélegir gegn Thors og Tanks, þannig að Turtlemech, þú séð ekki oft Ultras af því að þeir eru bara lélega á móti en þeir eru með svo mikið HP og geta elt svo lengi. Nú er ég með eina spurningu. Já. Heldur þessi Swarmhost hafi verið accidentally Þetta er 100% óvart accident. eða heldur að hann sé með bara eitthvað rosalegt one Swarmhost play? Þetta er alveg 100% mistök, en allir gera, þú veist, Serral gerir þetta oft, já oft, þú veist, þú sér alveg Serral eða Reynor eða Rogue gera þetta óvart í þetta Swarmhost. Default-takkin er A, default-takkin á Circling er Z og stundum bara mixa upp og ég held að það noti default-settings. Hann er hérna að fara fram hjá, þetta er risastór her sem að Doddi er með, Cluster þarf algjörlega að passa Jep. Þetta getur verið dýrt fyrir Cluster, hann er svolítið kott átjana. Það eru 7 drones að fara Hann næri að redda sér svolítið fyrir hornina. Já. Líka, ef þú skilur eftir nokkru unit, eins og þarna, Já. mjög flott að sprengja þessa beinlings af því þetta er efficient trade og hann er að fara frá heimilinu sínu, þannig að counterattacki verður ekki að sterkt eða fljótt að koma. En þetta er bara mjög, hann salvageaði þetta trade ágætlega hvað var þar units lost og núna er hann ennþá á undan. Þetta er alls ekki lélegt fyrir Dodda, mátt búast við því, sérstaklega ef hann er að fara mech, units lost mun vera reitt. Hann er með 100 workers, þannig að það sem hann vill gera núna, því að late game er komið, hann vill byrja að trada út units, hann vill byrja að skipta út. Sér að Doddi er einmitt, já, hann er kominn í maxið sitt, þannig að við getum búist við að hann vilji treyta út einhverjum unitum og reyna að byggja svolítið meira ultras, Já. koma þeim inn. Hann Cluster er núna að fara í eitt sem að margir Sergs eiga erfitt með og það er, hann er að fara núna í þetta Turtlemech dæmi sem að getur núna virkað því að hann er búinn að fá þennan advantage og hann er búinn að koma sér í late game-in með sterka upgrades og, þetta var gott myndabæn. En spurning hvort að hann næra til þetta, af því að ef þú múvar út Hann er með bailings, 7 SUVs fyrir nokkur bailings, hann skilur restina eftir svolítið. Þetta var alltaf lægi, því hann Já. í raun og veru vill aðeins missa nokkur unit til þess að geta endurbyggt aðeins betri units. Þetta er alveg 100% það sem þú vilt gera á móti mech, sérstaklega hann er í 100, blessaði mig. Hann er Swarmhostinn. Það er það sem þú gerir, þú er bara, ég er með hann hvort sem er, ég senda bara á hennan eina stað, býður bara hann til. Doddi vil ekki fara þarna upp, þetta choke er alls ekki gott, næri ekki þessum tanknum. En já, það sem hann vil gera, eins og segja, hann er núna á 4 basum, þannig að hann er svona búinn að spretta aðeins. Þetta verður auðveldra fyrir Dodda þegar mekkið er komið á 5, af því að þá er erfitt að, það er erfitt að vera að defenda allstaðar, sérstaklega að þú getur ekki verið að gera eitthvað skonar counterattacks. En það eru 14 tanks og ef þú ert með 14 tanks svo með þetta 13 drones. Þetta getur verið dýrt keypt en hann er með nóga resources og nóga basum til að endurbyggja þessa drones ef hann vill. Jöp. Og sér það hann er á 83 drones. Hvað myndið þú segja að vera svona hefðbundna núna? Sko, þú fer aldrei fyrir neðan 80 í late game-in. Ef þú ert, það er alltaf lægi að vera með eins og hann var með 90 til 100 drones ef að þú ert að reyna að treyta mjög mikið og hinn er ekki að koma í mappið að reyna að gera eitthvað þá svona að þú ert með aðeins stærri hér en þú ert ekki alltaf að notfæra þeirra. Það er betra kannski að hafa þessi 10 drones og vera með betra remax potential. Nær hann heljónum, já. Þú gerði mikið damage með þér. Þetta var misti nokkra bailings en ég myndi alveg segja að Sergin vilji svolítið treyta og sér að hann er byrjað að banka svolítið mikið núna. Jöp. Þannig að þetta er gott. Vehicle planting level 3 er að koma og Yamamoto Cannon, þannig að þú getur búist kannski við battlecruiser í þessum leik. Það
kannski það sem maður vill er að Cluster kemur í maxi að því hann er bara með 65 orkes sem er alltaf lægi að því hann er með þessi mules og vill taka fitbase þegar hann kemst í maxið þá getur hann kannski farið yfir og að taka það vegna þess að drepa alla þessar tanks er ekki Liberators flott blinding cloud sjá honum getur hann farið í gegn munið að vera effektiv æðislegt parasitic bomb hann þarf að lyfta upp 16 Allir Vikingarnir eru 1 HP Þetta er mjög close ég myndi segja að Sergin hafi mist svolítið mikið hana Já, ég held að þetta hafi ekki verið alveg treyti fyrir mig þegar við vorum að horfa á units loss tabin og það fór svolítið í fjögur já, hann er fann aðeins lengra en þetta er ekki endilega svo sem verst af því að núna eins og þú sérð hann kemst aftur upp í 200 supply strax Cluster var í 180 núna komin í 147 erfitt að fá sem meira en kannski gallin er að núna að því að Cluster vildi taka fifth base það er erfitt að gera það en núna fær hann svolítið breathing room til þess að gera og hann er að fara í battle cruiser sem er mjög gott af því hann er með gott upgrade base fyrir það og Sergin er til dæmis er ekki hann er með spærin og þegar var að klára Hann var að klára spærin Já, og er með double spær þannig að þetta verður alveg strembið mál fyrir hann Missile attacks er að klárast fyrir Sergin Já Hann er allavega búinn að koma niður fifth base-inu þannig að það getur verið svolítið erfitt að taka það space tilbaka fyrir Sergin og það er svona kannski eitt af þeim meira punishing hlutum sem hann getur gert er að denia fifth base fyrir mech og svona battlecruiser þetta er svo slow composition Cluster er mjög góð með battlecruiser en hann eittir náttúrulega bara 2 árum í að fara battlecruiser gegn Zerg hvernig einasta leiki og spila á mótunum mjög sterkur og sérstaklega, hvað fáum við hérna? Free trades Kannski getur hann næra að snæpa fifth, hann recallar Fáum við Ravager Biles? Nei Hann snæpar og kemst út með flest alla dýra jónundarinn sína Já, ég hefði viljað sjá kannski nota Yamato Cannons en þetta er svo sem alltaf lagi Það sem er erfitt, ef þú ert ekki með Infestors ef þú ert bara með Curators eða Vipers að díla við þarna battlecruiser getur verið erfitt af því þeir geta bara Yamato Cannon að þig og bara teleporta þig í burtu og ef þú gerir það nóg oft þá er það bara, hörðu, mjög sterkt hérna öllum Vikingunum hans og spurning er hvort hann ná að snæpa nei, mér sýnist ekki Þetta er með erfiðleikarnir sem að þú testir Vipers, það er með abductið er fínt en ef þú ert flinkur að teleporta út þá er það vesen en Parasitic Bomb líka gerir svo sterkynlega lítið gegn battlecruisers að þú þarft ekki að vera stressað með það Hann er búið til spór svona sem er fínt Ég myndi vilja sjá þetta því hann er með svo mikinn pening taka bara öll baseinn vinstra megin á mappinu sérstaklega að reyna það er rich Vespingazer base báðum megin á mappinu ef hann getur tekið þau bæði núna að Cluster var ekki hann er kannski aðeins með meira núna út af battlecruiserunum en hann er ekki búinn að vera með marga units til þess að punisha því eitthvað sérstaklega mikið því hann er búinn að fara í tanks Já, náttúrulega Hvað sjáum við hér, mjög gott fight gott blinding clouds þegar battlecruiserunum þegar kroptir hans eru farnir þá er það vesen vegna þess að battlecruiserunum munu ná að pínu upp Sýnist hann vera að sprengja korruptorinn hans Það eru nokkra queens þarna en hann er í raun og veru ekki með neitt anti-air núna sko. Dotti er pínu óþrjónamaður, hann þarf að finna sér eitthvað nýtt í þessu þar sem Broodlords gætu verið vera með Corruptor Broodlord af því að Cluster er næstu maxaður og þá myndi að þurfa kannski meiri tanks ekki tanks Thors en núna er hann ennþá að gera Ultra svo hann vill veðja á blinding cloud en hann er með svo marga tanks og þú getur aldrei blinding cloudað þá alla og byrja að tekka alltaf lagi út um hann heit en gott tag position þess að segja Cluster er bara með hann er bara með defense allstar það er svo erfitt að bróða þetta sem er þess að gætu Broodlords verið mjög gott option hérna Já, hann er bara ekki með mikið til að defenda og það er eiginlega vandamálið við þetta unit composition hann býr til þó nokkra bailings ætla hann reyni ekki að denia fifth base-inu aftur og hann er að taka hana hliðina eins og varst að tala um á það með rich gasinu Cluster er núna að taka Helionramba, mjög fínt sko finna sér eitthvað að gera með þessa Helions Já, eitthvað, hann vill allavega treyta þeim út og fær hellinga lings og 7 drones, þetta er alveg successful attack hjá honum
Hann er líka að pusha hægra megin sem er mjög gott af því að hann sendi frekar marga units til þess að díla við þetta. Gott sko. Og þetta er einmitt erfiða. Cannons út allt. Hann þarf að teleportast út. Og hann jettar át. Ef þú gerir þetta nógu lengi, Cluster er þolinmóður, og líka hann er með úthaldið, hann hefur spilað mjög marga leiki þar sem að, þú veist, þetta er bara 30 mínútur af battlecruiser, back and forth, reyna að gera það Yamato, teleportast út og vera með góð trades. Núna erum við svolítið að sjá það að Cluster er byrjað að banka og Dodo er akkurat svolítið tómur. Hann þarf að investa í, hann þarf að, ég væri til þess að, þú veist, Broodlord kannski, Infestors verður líka fínir vegna þess að ef þú funglar þá geta þær ekki teleportað, ef þú Neural Parasite þá geta þær ekki teleportað og Fungal er bara betra en Parasitic Bomb gegn þessu, gegn allavega battlecruisinu sem er held ég það sem að mun ströggla með núna næstu misseri. Tankarnir eiga mjög erfitt með að fara sjálf út, hversu mikið nær hann? Hann nær nokkrum Teleport er á hana. cooldown. Já, Sergin kannski náði að gera smá damage þannig en hann ná ennþá alveg þó nokkra cruises. Já. Og spurning, Cluster vill byrja að expanda, þegar hann hérna inn í þetta, sá hvernig hann nær þessu. Það er ekki alltaf á cooldown. Þetta er mjög fínt hjá Riven, hann er að ná Ultras on top of it og Cluster er í smá vissinni hérna, SVs á leiðinni. Spurning hvort hann nær að klára þetta, en hann er allavega búinn að fá air dominance núna út af þessu. Jep. Og núna getur hann tekið út þetta sem er mjög óvæntut. Hann er reynda með annað, með öðru tilbúin og træm. Og Groundtirinn hans er samt alveg vart til mális eða hann. já, hann er að búa til Ultras og bjóti margar links og Cluster er að henda í nokkra fleiri, ja, er að byrja núna að fara í Thors til þess að reyna að díla við hversu marga Corruptors. Hann er kannski að spá fyrir transition yfir í Broodlords. Herri, hann er mjög gott. Það er ákveðat vandamálið svolítið við það að vera fara í svona marga Corruptors til að díla við battlecruiseruna. Þegar þeir tech switcha þá einhvern veginn ert þú ekki með neitt, ekki nema þú ætlar að búa til Broodlords úr þeim. Það er, ég held að sé ekki einu sinni með Greater Spire af því hann er búinn að vera að fókusera á air upgradein exclusively svo hann sé með þessa sterka Corruptors. En núna er Cluster skrítið hann hafi ekki byrjað þessum mech upgrades fyrr en hann er núna að fara í fleiri, að fara í Thors, Hellions, það má vera að hann vilji reyna að fara aftur í ground af því að hann er ekki búinn að sjá hann inn á Broodlords og Dotti virðist bara vilja fara í fleiri Ultras þannig að ef hann er með, hann er mjög mjög tanks sem þegar, svo Hellions, Thors, tanks með einhverjum battlecruisers gætu alveg díla við það sem að Dotti er með. Nú erum við komin svolítið inn í late gameið þannig að nú gæti reynslan hjá Cluster farið að skila sér svolítið sko. Já, það er ekki, ég held að Cluster hafi 100% spila fleiri svona leiki heldur en Dotti sem að hendar hann mjög vel og Dotti heldur að halda áfram. Sjáum við góð blending clouds, mjög góð blending clouds. Erfitt að breaka þetta position og Þórarnir eru að koma þannig bakvið og Corruptorarnir eru svolítið fastir á milli. Já. Hann er, sko, það sem að River ætti að gera, eða það sem að gæti kannski prófa að gera, hann er með mjög mobile hér. Hann er að fókusa á Corruptors, Ultras, mjög mikið creep spread með links. Hann getur alveg verið kannski að taka á hægri hliðinni og reynt að fara svo í flank, færa sig vegna þess að það er erfitt fyrir Cluster að sjá hann fyrr. Herri, þetta er svo scary, Thors er svo góður með það. Þeir eru sterkir. Þetta er sterkt push, núna byrjar hann að pusha út, hann er búinn að vera svolítið að törtla. Og eitt sem ég er að fíla rosalega mikið hjá Cluster er að hann hélt einum battlecruiser, senda hann út á mappið og snæpaði baseið þarna vinstra meginn á mappinu. Já, algjörlega. Og núna hann er með svo mikið pening Dotti að taka bara baseið, jafnvel hliðina á það sem að Sunset Towerinn er, gæti verið gott og bara öllin. Það er ekkert að gerast í því, jafnvel ef Cluster tekur það er alltaf lægir, þú ert bara þú reyndir 300 minnum á þessum tímati og hérna fáðu þau gott fight. Mjög góð blending house, Banelings inn í Thors. Það er erfitt að sjá hvort það sé sérstaklega góð trades. Að halda sér á lífi. Einmitt. Og núna Corruptors algjörlega useless. En hann er að, Cluster rétt svo tegur þetta. Spurning, Cluster er í raun og veru alveg bara, hann er með 600 minerals í bankanum. Á meðan
Dodo er með aðeins meira og er að ná að byggja upp supplyið sitt aftur. En heldur að þetta sé majority links? Mér sýnist svolítið mikið að links vera að koma út. Já. Það sko hann var að henda niður sjúklega mörgum júls þegar hann var bara með 500 minnals per minute eitthvað income, núna komur upp í 2000. Hann vill algjörlega, þetta ekki sniðugt. Svo hann er allavega komið PF þarna sem að skipta mjög miklu máli og 7 ultras á leiðinni. Hann er alveg búinn að gefast upp á Corrupted-dæminu af því að BC-arnir eru algjörlega farnir. Ég held að Doddi sé bara í mjög fínni stöðu okkur núna. Cluster, hann tók svolítið of langa tíma held ég að reyna að taka þessi fleiri bases. Hann er búinn að vera á 5 bases mjög lengi, hann 36 og núna er hann komið með ágætlega mikið minnals. Hann er búið til fleiri tanks sem er sniðugt vegna þess að Doddi er að fara í ultras. Sjá þetta Hellion counterattack, þetta sterkt. Hann næra til næja mögulega bara nei, hann er að senda unit niður til að díla við þetta en hann er búinn að missa alla vörkurina, 19 vörkur skild í þessu counterattacki hérna. En líka svo sniðugt Og hann tekur þær ekki allar út einu sinni. 20 drones í þessu púsi, counterattack segir. Það er líka mjög sniðugt í svona super late game. Það fáið engagement í þetta. Hann ætlar inn, flott blinding clouds, hann er með tanks bak, getur hann klárað þetta? Þetta er erfitt. Hann er með svo mikið supply í Corrupted, það er algjörlega að fara við hann. En flanks, ég bara veit ekkert hvernig þetta mun fara. Þetta er mjög tæft, það er spurning. Mér sýnist Ég held að Rivers sé bara með of mikið sko. Já, mér sýnist Serkin vera að ná í gegnum þetta. Remax potentialið er líka svakalegt. Jafnvel þótt hann vantar minerals. Ég held að við séum að fara í Game 3 sko. Já, mér sýnist það. Við getum búið stuð að Cluster fara GG bráðlega sko. Hann á ekki mikið eftir. Hann þarf svolítið að kapitalista á þessum advantage af því að Cluster er að búið til fleiri tanks og Hellions. Cluster er í vesinn, hann er bara með 300 minerals per minute. Ég var ekki að búast við að þetta færi svona Zerg heavy út úr þessu. Nei. Af því að sérðu allt supplyið sem hann er með í Corruptors. Já. Þetta það er erfitt fyrir Cluster að replacea Erin og ég held að þetta sé endalógin. Hann er bara með 50 og hann lítur að GG af ráðum. Hann alltaf veit ekki hversu mikið River er með en hann veit 100% að hann sé allavega í fungerandi ástandi og Cluster er alveg búinn að missa það er gjörsamlega. Fleiri ultras, Greater Spy líka, Infestors. Ég held að hann sé bara að loka þessum leik bráðlega, mér sýnist það sko. Þeir eru kannski eitthvað að pæla í hvað þeir ætla að gera í næsta leik sko. Já, það má vera að velta sig fyrir því. Þú veist, ef maður fer beint í leikin líka þá er maður kannski smá tiltaður. Í staðinn fyrir að hann er bara búinn að átta sig á því að hann tapaði leik nr. 2 og getur þá byrjað bara svona smá að mentally prepara fyrir Game 3 sko. Hann er allavega holding on to slash breath. GG. Já, hann er GG call-up. Þetta var rosalega leikur. Já, skemmtilegt að fá svona smá late game TVC inn í þetta. Öflugir leikmenn. Alveg rosalega high caliber hjá þeim sko. Þetta er mjög gott líka þegar þeir eru augljóslega mjög evenly matched. Þannig að við erum að fá mjög jafna leiki. Náttúrulega við fengum fyrsti leikurinn var ekkert sjúklega langur og Doddi var svolítið smá taugar í þeim leik held ég. Já. Okkur vissi sem að lendi í early game sem að Cluster náði svo að kapitalisa á. Í þessum leik spiluðu báðir mjög vel. Cluster gerði því lengur sem að leiða á leikinn þá var Cluster held ég komin í nokkur vesen. Hann var seinna að taka 6 spaceið en þetta er líka vesenið þegar þú ætti að spila mech gegn Zerg. Hann transferaði náttúrulega í Turtle Mech eftir Battle Mech openingið er að þá er erfitt fyrir hann að taka tanks úr siege, færa yfir á okkar nýtt base, sérstaklega ef hann er með Vipers eða Lynx eða eitthvað þannig og með svona mörg base og 100 drones. Mér fannst einmitt kannski svolítið vanta hjá Cluster að múva út á mappið þegar hann fekk þetta, þegar hann reyndi að taka 5th baseið og það svona eiginlega var ekki að virka fyrir hann. Hann misti rosalega mikið, hann átti ekki rosalega mikið banka en síðan tók hann 2 base og Cluster svona beið í alveg góðar 2-3 mínútur áður en að byrja að move út og þá held ég að hann hafi mist svolítið mikið á því sko. Já,
ég var að búast við því að hann var með svo marga tanks og það getur verið mjög gott af því að þegar þú ert með þetta Battlemech dæmi þá fara þær oft í marga roaches, slings og banelings að reyna að díla við þetta þannig og ef þú ert að reyna að switcha yfir í tanks á bakvið þá getur þú stundum tekið bara tanks og hellions til þess að buffera fyrir þá og ráðast inn og það er mjög erfitt ef hann bara leapfrogar aðeins neður að þú getur aldrei engageað inn ef hann er með 20 tanks links er ekki eitthvað lélega með tanks en þið bara sprengja allt upp bráðna bara leiðin inn og þú veist, Blinding Clouds eru góð en Cluster er mjög góður í að spetta og hafa nógu mikið til þess að bakka aftur. Það er það sem hann gerir mjög vel og við sáum það sérstaklega í leik nummer 1 þar sem hann var bara með í lokapúsina og með kannski 8 tanks og með svona 3 framann og svona 2 raðir fyrir aftan það sem hann gæti alltaf bakka til og passa sig á. Akkurát. Þetta eru svolítið 2 mismunandi leikir. Cluster sýndi svolítið hvað býr í honum í fyrsta leiknum og mér fannst Cluster alveg eiga sens á því að vinna annan leikinn en það er spurning hvernig þriði leikurinn fer heldur að sko, mig grunar og þetta er bara svona prediction ég held að hann gæti Turax proxyað hann Cluster núna hann gerir það oft gegn mér hann er fínn í því, getur farið báðlegir en hann er búinn að sjá að River er alltaf að opna 16 hatch og þú veist 18 gas 17 pool sem að þetta getur verið gott menn hann líka ekki að skáta með drones eða neitt þannig sem er líka óalgengt og ég held River fer ekki yfirleitt með overloaduna sem ég hef séð núna í margar áttir þú veist margir sergs eða þeir eru að spila á Maru eða eitthvað þannig dæmi láta overloadin fara út allt saman bara til þess að reyna að spotta SCVs sem er að búa þetta til svo ef þetta er kannski proxy 2x það er svona þú getur orðað sem standard ég bara þótt að það sé svona smá cheese en þú getur transitionað á proxy 2x eða þú farið í 3x eða 4x það er aðeins meira all in en hann er mjög fínn í 2x proxyinu og ef að þú ert caught off guard sérstaklega ef að hann nær overlord eða eitthvað þannig þá ert því mjög vissin og það er líka mjög stressandi að díla við þegar að þú sérð einhvern sérstaklega þú bjóst til drone eitthvað á 20 þannig að larvaði fari í það í staðan fyrir sergling og svo þú veist klárast hatcherið og þá bara eitthvað búa til bunker hliðin á það fucking dæmin og þú bara frábært sérstaklega ef hann nær þú veist 2 bunkers og getur farið sig á baki það og það er leikur 3 Við erum tilbúinir í leik 3 það er good luck have fun kólað frá báðum hliðum send út þessi Cluster stay hex ok en það verðist bara vera standard sem að smá ánsvegin en fáum við okkur lengri leik sem er gott ég meina hann er greinilega bara confident að hann hafi ekki gert sína bestu vinnu í Game 2 og er örugglega tilbúin að sýna það í Game 3 sko. Þetta er svakalegt switch up hann er að búa til supply depotinn í vegnum núna fyrsta hvernig hefur þetta áhrif á leikinn við þurfum að sjá so far hefur það ekki breytt miklu og kannski Dojo er ekki vanur hann er að vísa að fara í pool first núna hann er aðeins varkarur það er alls ekki slæmi mynd hann hefur kannski hugsað það sama og ég great minds think alike og við höfum báðir rámt frá okkur en já, þetta er alls ekki ef þú ert að fara í þetta pool og ferð ekki í gasið þá er þetta bara safe búast við kannski að passa sig fyrir einhverju túrakstæmi að hann er ekki að vera í gas sem að gefur skín hann vilja ekki fara að cheesa þú getur ekki cheesa terran að þessu nema og farir í gasið líka að býta gasið eftir að segja þannig að já, þetta er alveg þetta er aðeins verra þannig séð en eitt sem þú getur fengið út úr þessu ef þú veist það er ekkert á leiðinni af því að hann býr kannski til 2 fjórlings og þá getur hann farið og reynt að denia second base-inu en vissin er að Cluster er að SCV skáta þannig að hann mun sjá þannig að hann munur ekki fara út með Reaperinn hann munur ekki checka inn, sjá, ok, ekkert speed á leiðinni gasið er bara komið svona látt heyrðu það er cheese og Cluster er að skáta en það var spurning hvað það bregst við vegna þess að hann sér að hatchiði leit en fer hann í main base til þess að athuga hvernig tekkið er en núna skiptir rosalega miklu máli að hann bjóð til supply depotið í veggnum getur hann nærðan þessu Queen er ekki komið og hann sér hann sér rótsvorinn þetta er alls ekki búið en þetta er smá vesen það sem hann getur gert cancel hann cancelaði ég hef gert þetta líka á móti Cluster það sem ég gerði það og ég sé hann búa til eitthvað
hann er að predict, hann heldur að hann ætla að fara í þetta, þannig að þetta er að virka í raun og veru, sko. Býr til high groundið og hann er örugglega að hugsa hvað hann er heppinn núna að hafa wallað rampinn. Já. Þetta er fínt, bara passa sig overreact ekki. Cluster, kannski vill hann senda yfir Reaperinn, en vesen er að þú getur kannski lent í, ef að 3 roaches eru nálægt hverjum öðrum, að þeir one or two shotan. En já, River er spurning hvort að Cluster muni eftir leiknum þar sem ég cancelaði roaches, en hann er allan að fara í tackle up, hann vill kannski búa til Cyclone. Er þetta tackle up á, já, þetta er á Factoryinu. Og hann er að búa, ég held hann viti að þetta sé ekki á leiðinu núna vegna þess að það er, hann gruna eitthvað að það er reaktorinn á startplatsinu. Hann er samt að senda Reaperinn út á mappið, þannig að hann er með information, hann allavega sér ekkert koma. Nei, hann er að leita á third baseinu, sér það ekki þarna. Og hann sér 2 queens sem gefur í skyn að þetta er örugglega ekki, og svona langt creep, já, hann sér þetta. Og þetta eru mjög margir links, það er spurning, ég er svolítið stressaður yfir því að ef þú vilt gera þetta að feika, þá viltu bara búa til million drones vegna þess að hann er ekki að fara að senda, þú býr til defensive unity, en þetta linkflót gæti virkað fyrir hann kemst allan ekki, hann getur ekki unni leikinu vegna þess að það er bunker í minnu, ef hann ekki búinn að salvagea því, en hann sá alla þessi links og Hann kemst inn. Cluster, greedy boy. Nei, þetta er Not like this, Cluster, not like this. Hann er ekki með einn fighting unit í businessinu, sko. Leið og hann færa hann, þá þarf hann að setja inn í bunkerinn, en þetta er dýrt, 8-9 SUVs fara niður hérna. Já, og það er og hann er með tvo links inn í mainbasinu sínu líka, inn í mainbasinu hjá Cluster. Þannig að gætum alveg búist við því að koma eitthvað bailing. Ef hann er með bailing tilbúið, þá er hann en þú veist 22 workers á 41 á þessi tíma, þetta bara Cluster þarf að gera eitthvað, hann ætlar í kannski er þetta ég held að þetta sé Bio, því hann er með 2 Baraxis og með tackle-upið þarna. Það er erfitt fyrir hann að taka makroleik út úr þessari stöðu, myndi ég segja. Það er líka beinling næst á leiðinni hjá Dodda og ég held að það sé bara út af því að þessi links eða þarna og Cluster veit bara ekkert að þessu. Þetta er alveg svakalega slæmt fyrir hann. Hann er ekki búinn að tapa per se og geti fengið mjög mikið út úr þessu Hellion droppi, þannig að það getur verið comeback potential hans, en það eru akkurat 2 bailings á leiðinni og mig grunar að þið sé inn í mainbasinu á Cluster, þannig að þeir eru hrikalegir. Þetta er bara eins og boxer trading punches hérna eins og enginn sé morgundagurinn og hérna droppar hann og hann er að fylgjast með þessu, þannig að hann mun ekki sjá erðu? Þetta er Widow. Og hvað gerist? Hann tekur ekki eftir þessu. Þeir bara 3, Bara þetta var 3. smá mistök, hann hefði getað fengið 5 að minnstu kosti, sko. En hérna eru Helionir að taka nokkuð drón tilbaka, hann hlýtur að jetta út. Já, hann þarf að jetta út með medvakin, það er alltaf að Helionin deyja, en ef þú ert að fara í Bio þá viltu hafa 13 drones. Hann er bara svo, að vísu, mjög gott counterpunch hjá Clusterinn og hann eiginlega kom sér svolítið aftur inn í leikinu eins og þú varst að tala um. Já, hann líka, það sem er gott, það sem að fólk gleymir, þegar þú gerir eitthvað svona, hann líka með gott scout, hann sjá lerið er ekki alveg tilbúið, þannig að hann er safe gegn einhvers konar, einhver bulli, hann mutas eru ekki á leiðinni, hann er samt engineer byrja leiðinu, þannig að hann er bara að gerast tilbúinn. Það er spurning hvað hann vil gera, hann er að klára stim og hann er að fara Widow Mines, þannig að hann vill fara í Bio, hann ætlar að gera þetta stim push, bailing speed er ekki komið. Missir hérna, gæti mistið medvakin, nei. Já, hann þarf að passa sig. Hann missir medvakin, þetta var ekki gott, sko. Dýrt, sko. Hann samt, það er bara búið til eitthvað 18 drones hann Dotti, þannig þú veist, ef hann tapar leiknum þá er það örugglega út af því. En já, hann er bara með svo svaglega mikið, ég veit ekki með þetta push hjá Cluster, spurning hvort hann hvernig getur hann að gera það? Kannski hann að snæpa eitthvað. Þetta er erfið staða hjá Cluster, hann er ekki að ná miklum skaða hérna með þessum unitum. Þetta er mjög fyndið af því að þú veist, Dotti er ekki með neiningur, hann er með 5 bailings og 7 queens, þessi queens eru
að halda honum á lífið. Ef hann hefði fengið þetta Widowman hit þá hefði þetta getað snowballað svo allt öðruvísi sko. Já. Og vesenið hans líka hann er bara búið til fleiri drones og hann er ekki með larva productioni til þess að díla jafnvel við þetta second wave. Þú veist, 15 Marines, 4 Widowmans, þetta er ekkert grín her, Nei. en hann er samt með svo svakalega mikið pening. Hann er samt með ágætis creep og þetta var ágætis sitt hérna. Já, En hann missir allar queenunar og sendir ekki lingana inn. já, það eru fleiri links á leiðin núna en þú veist, þegar þú ert ekki með bailing speed þá er þetta mikið þess. Hann getur target færað, það þarf að hafa eitthvað að baka þetta. Þetta gæti alveg að hafa unnið leikinn fyrir hann. Já, Dotto var mjög grítið með drones, ef hann tapar þá er það út af þessu grít, já, Já, hann er allavega ekki klárið þetta alveg. jú. Þetta er bara En back and forth leikur, sko. já, þeir eru að treyta svolítið blows hérna, sko. Það eru Mutas á leiðinni, hann er með 800 gas, þannig hann vill örugglega búið til fleiri og Cluster er ekki, hann veit ekki að þetta sé á leiðinni, svo ég held að hann, ég sá ekki hvort hann bjóti turrets en ég held að það sé ekki missile turrets í meinunum, en hann er að búið til fleiri. Hann veit ekki að þessum mutas sem er að koma. Nei. 10 mutas in production og takk fyrir þær. Þannig að, og eins og þið sjáu þá er hann ekki með nein turrets. Það sem að vesenni með þetta mjúta dæmi sem þú getur lent í er að þú sér náttúrulega að upgradein hjá honum Dotta eru, þú veist, fyrir grándi er alls ekki byrjað. Núna sér hann mjútas, þannig að hann gæti þurft þessi mjútas til þess að díla við þetta attack, en hann sendir þau samt sem áður yfir og það er spurning hvort að Cluster sem við ná. Mér sýnist að muta counterattackið Já. vera sterkt og hann er að missa ansi mikið hérna. Þess að segja, hann er með líka fleiri links á leiðinni, hann ætti að geta haldið þessu, herðu, hann þarf að passa sig á þessu muta trades. Hann er bara með no. Þessi mines, Nei. hann getur ekki. Og hann byrjaði ekki turrets, hann er með smá pening en hann byrjaði ekki turrets í main eða second base-inu sem er skilnægt. Það eru margir SUVs hérna sem eru low HP líka. Já, 13 farin niður. Mér finnst eins og Cluster hafi ekki alveg geta mist þessi SUV sko. nei, þetta er alveg, þú veist, hann er með 36 gegn 70, þetta er tvöfalt meira. Hann er með mules en þetta er alveg vesen, hann er með third base þarna. Svo er hann að fyrir Burrow núna, ákveðlega sniðugt, hafa kannski bailing landmines. Það versta við þetta er að hann er eiginlega fastur í bio. Guð. Nei. Þú veist, ef þú sendir bara eitt serglingan inn þá er það bara búið. Úf, þetta getur verið dýrkeypt. Já. Hann allavega sleppur fyrir hotn núna, það misti ekki einn SUV. River er bara doubling down á þessu, hann er að fara í plus 2 air upgrade á undan, þú veist, ground upgrade. Cluster er með, fínt. Hann er með svona Widowman eins og allt, það getur verið hjálpað með comeback potentialinu af því að þú nærða að pick off þessa, Mutanar Þessu sinni- koma sterkar aftur inn. hann þarf að rýpara törðu. Hann ætlar að reyna að sandwicha þetta en það getur verið er erfitt bara að þú ert ekki með með- svona mutas. Hann er bara ekki með nóga Marines hérna. Þarna. Hann er svolítið sandwichaður nær Já. nokkrum mutas. River gæti kannski, eða Dotti gæti kannski vilja fara í third base með links en núna er þessi mutas svo fáar og vissin er að hann er búið til fleiri links en hann er að investa svo mikið í mutatekki með upgrades og svoleiðis þannig að þú vilt eiginlega, Já. það er ekki, þú veist, það er alveg stíll en hann þarf ekki, þú veist, hann þarf að setja meira í mjútunar og jafnvel þótt að þetta gerist, þú veist, ekki gott, en þetta eru mjög margir bailings, Widow memes gætu tekið þetta samt sem aður, Cluster með fín trades, en að sjálfsögðu economy hans er ekki sambarhæft, en hann vill attacka, herðu, hann hefði getað snæfið sem, hvað sjáum við, gott bailing, Úf, þetta eru so many bailings. já, þú voru alltaf lagi hits, en það er spurning hvort það sem er ná, GG. Þetta er Jesus. GG Koloth. Hvílíkt series! Huss. Þetta var svolítið back and forth, en Jöp. Dodo tekur þetta? Já, ég bara sá, það var mjög erfitt að sjá fyrir hvor myndi vinna, en Dodo hefur þetta á endanum. Allir leikirnir frekar close, hefði getað farið báðaður. Þetta vesen með lingfloti, ef hann hefði haldið þessu lingfloti í byrjun, ef hann hefði ekki verið að skipta þarna
setja faktorið á reaktorinn Þetta þá hefði það verið allt öðruvísi. var svolítið perfect timing hjá Dodo að ná að koma lingunum hana inn og gera damage af því að hann var búinn að búa til ansi marga lings og sko Cluster einhvern veginn, hann bjóst við þessu smá Já, að það væri eitthvað aggression að fara í gang þannig að þú veist, eins og við sáum í fyrstu 2 leikjunum, hann ákvað bara ekkert að vola á beinið. nei, það var svo hann sá rótsvorinni og hann bjóst undir það, en svo grunaðan held ég að það hefði verið cancelað og svo tjekkaði með Reapernum. Reaper sá frekar margar links, þannig að það sem að ég ætla ekki að segja að það hefði átt að segja um eitthvað, en að sjá svona margar links, sérstaklega ef þú ætlar að fara að beila á þetta roach push og transfer, þá viltu þú veist vera svona ok, ég ætla að veðja á það að hann sé að fara í einhvers konar defense eins og bunker og það mun setja hann eitthvað pínu behind economically og núna get ég búið upp geðið mörg drones í staðinn Já, og það er það sem þú vilt gera, þannig að þegar þú sérð svona marga links þá er það svolítið skrítið bara, ég var að búast til roaches þegar ekki komnir, ætti að vera kannski miklu fleiri drones að því ég get ekki counterattacka með defensunum sem ég bjóð til en svo kemur þetta linkflót bara alveg á overum og já, svona spilaðist þetta út. Þetta voru góði leikir, það verður að segjast. Mjög high level af StarCraft frá báðum spilunum myndi ég segja. Algjörlega. Ef þeir mætast aftur í úrslitunum þá verður þetta alveg svakalega úrslit. Get ég beðið eftir þess að fyrir það er. Alright. Heyrðu, við bara viljum þakka fyrir leikina, þetta var bara mjög gaman að kasta þessu og við ætlum að taka smá pásu. Já, það má vera að ég sé að fara að spila aftur en ég vonandi get ég kastað aftur og eftir. Góður Cluster. Örstuð pása, ekki fara neitt.
someone like you. I've been waiting. Can't believe I finally found you. Could you be the one I need? You're my obsession. You're my obsession. Yeah. Já, góðan daginn. Blessaðu Tutti. Hvað segirðu? Ég er góður bara. Hei, Jú, þrátt fyrir tapið gegn Krónos, ég hefði átt að vinna hann, sko. Úf, það var close leikur. Já, geggjaður leikur, sko. Það var líka bara allir þrýr. Ég vann fyrsta, hann vann annan og þriða. Hvernig, ég sá ekki fyrsta leikin, hvernig spilaðist hann? Þetta er eiginlega, þeir spiluðu eiginlega bara allir eins, sko. En ég var bara lélugur hinnu þreymir. En já, við erum að fara að horfa á Krónos, fuglinn. Það er hérna Terran vs. Zerg. CVT aftur. CVT aftur. Það er bara einn Protoss. Það er bara einn Protoss á landinu. Já, það er bara einn Protoss á landinu. The King of Protoss. Það er bara einn Protoss á landinu, sko. Já, já. Og hann er mættur. Þetta er, já, PvC. Báðir Diamond spilar. Ég held að... Er Krónos ekki í master, það? Já, hvort hann sé, hann er allan ekki búinn að vera að spila, sko. Nei. En hann er alveg mjög öflugur spilari samt sem áður, þú veist, og kannski hann sé ekki búinn að spila nógu mikið til að fá alvöru rankið sitt, þá... Nákvæmlega, ég myndi alltaf að reyta hann sem masterspilar, sko. Já, alveg 100%, sko. En já, hann náttúrulega, þú veist, var alltaf á svipuðu leveli bara og hérna Cluster og þeirra og við vorum náttúrulega að horfa á klikkaðan leik rétt á hann. Vann ekki Krónos seinasta mót sem var haldið í KR hérna? Já. Hann vann það, sko. Já. Þannig hann er bara díselvél, hann kemur í gangina í seinni hluta móts. En hann er að fara að spila sinn annan leik, hann var hérna að kasta á hann. Þannig að við bara býðum spenntir eftir að komast inn í lobby. Við vorum að fá orð að það er 2000 atmosphere og þeir eru bara ready að byrja. Ég er svo mikið til í þetta, sko. Þetta verður svakalega leikur. Maður getur hort hérna, þetta er flott hérna. Þetta er alveg aðstæða hjá okkur. Maður er ekkert að, ég hef samt aldrei verið hérna eitthvað. Herru, geggja, við erum bara komnir í leik, maður, sæl. Það er good luck
frá báðum. Já, það eru 2 gullögg frá Krónos. Já, En já, fuglinn, hann er svona nýr hérna svona í senunni. Skemmtilega, ég tók hérna einn æfingarleik við hann á hann og pakka hann reyndar. Nei, en hann var alveg seigur, sko. já, hann leit alveg vel út. Þetta voru ekki eitthvað rosalega, eða þú veist, þeir voru svolítið one-sided hjá Krónos á mótunum, en samt sem áður þá voru þetta bara svona mjög auðveld mistök sem að kostuðu hann mjög mikið. Já, Það, þú veist, eins og þegar fyrsta leiknum var múfaði hann út og misti alla heljónuna sína. Og já, áðan hérna hann Cluster. já, á móti Cluster, fuglinn múfaði út í fyrsta leik Já. og Cluster punished hann rosalega mikið og bara hélt lítinu eftir það og bara Já, eiginlega valtaði yfir hann eftir það, sko. En já, þú veist, þetta er svona hluti sem maður lærir bara af og náttúrulega mjög skemmtilegt að taka þátt í svona móti til þess að vita hvar svona hólurnar í leiknum hjá sér eru, sko, einmitt. sem maður kannski tekur ekkert eftir á þegar maður er að laddera, sko. En ég er spenntur fyrir þessu leik. Við hérna sjáum bara, það er nú ekki cheese í gangi, komið Expo hjá Krónos. Hann hérna tekur fyrir Það er Reaper 20 á kanni. hats, syns mér. Já, Reaper á leiðinni, þetta er bara cozy stemmari hérna. Krónos talaði í fyrri leiknum sínum þegar hann var að kasta hérna með mér Já. að Akkillesarhællinn hans væri svolítið að hann væri með of marga overlords framalega í byrjun leiks. Í byrjunleiks. Já, og að það væri svolítið oft dýrt fyrir hann og mjög punishing hvað Terrans væri að fara mikið núna í sem sagt Viking Já. og denia skátinu og þá getur hann mist kannski 2 overlorda bara þar og supply blockast og það getur alveg jafnvel kostað hann leikinn, sko. Já, nákvæmlega. Þannig að Það var einmitt þegar ég var að spila mótanum, þá lenti hann í að misti nokkrar overlorda, sko, þegar ég náði út já, the raid. þannig En já, hérna fáum við þessu fyrsta kontaktið. Það er bara smá kossar og knús. ekkert Það er samt mikilvægt að ná. nær hann einum. Já, það er mikilvægt að ná einum, sko. Já, Svolítið late queenið nefnilega. Já, en við sjáum að Factory er komið að stað, næstu klárað og Reaktor, þannig að við búumst við því að hann muni move út með 4 Hellions og reyna að gathera info. Nákvæmlega. En Krónos var akkurat að tala líka um það að það væri svolítið mikilvægt fyrir Terranuna ef við myndum ná þessum fyrsta aktiv tumor, sko. Já, það er það. Það er það, skiptir mér miklu máli, sko, sérstaklega að þú kemur með eitthvað Hellion Run by, sko. Já. Hann er komið niður með þörd og þetta er þetta er mjög standard þörd í raun og veru. Já, ég raun og veru, sko. En Já. hann er ekki hræddur og hann tekur forvart. Það var annar hluti sem komið svolítið á óvart, sko. Að Sergani væri meira að taka forvart beysuna. Já, heldur hann á hlið. Já, en hann var að tala um að rocks í þördinu væri stundum, eða þú veist, ef þeir eru góðir að komast með Hellion og tanks, Já. að þeir geta seatsað fyrir ofar rocks og svolítið, það væri eiginlega mjög erfitt að díla við það, sko. Já. Þannig að, Hérna sjáum við Púls út, hann reyndar sá þessa Hellion með Overlordinum og sér það aftur hér. Þannig ég efast að þetta gerir eitthvað, takir kannski einhverja links en ekkert mikið meira en það, sko. Nei. Ég held að Krónos sé mjög steady. Hann var okkur að tala um það að hann er nú búinn að vera að taka þátt í þó nokkur mótum núna, þannig að hann er ekki, taugarnar eru sterkar. Hann er alveg með reynsluna, sko, kallinn. Já. Ég hef bara átt að baka hann á hann, en svona er þetta bara. Á móti hverjum ert þú næst, veistu? Ég spila á móti fuglinn næst. Þú ert á móti fuglinu næst. Fuglinn, það getur líka alveg orðið fínn leikur, hann er segur, sko. Já. Það er mjög gaman. Það kom mér á óvart hvað Cluster og Dodo hittust snemma, sko. Já. Mér finnst þeir líklegir til að skila góðum árangri í þessu móti, sko. Held að við munum örugglega fá að sjá það matchup mögulega aftur seinna. Já, ég get trúa því. Og Liberatorinn kemur hérna. Hann væntanlega er að búa svolítið við því
Spurning hversu mikið skaða þessi Liberator getur gert. Kemur sér í mjög þægilega stöðu þannig. Hann er ekki með Queen í menninu, syns mér. Jú, hann var þannig með. En 4-5 drónar væri sterkt. Þeir, maður sjá. Búlar, Þremur. eða 3, ok. En Ágæti skaði, spurning hvað lost Queen- mining time. En hann verður að unseats hann áður en hann tekur of mikið damage. Já, nei, Og hann er með hrikalegt rally point á honum. Hann gæti mist, nei, hann púlar hann aftur. Vel gert. það er bara hinn ringi. En samt alveg, þú veist, heavy mining, þú veist, lost time. Já, algjörlega. Þetta eru nokkra minerals sem fara þannig, getur skipt alveg máli. Þannig er það hana. Og fær Tveimur. 1, 2, 3, já, 4. en Hann hann, er queen. Hann nær hann queenin, nær maður. Queeninu líka, wow. 8 sterk kills. staða, fyrir Liberator. Núna múið Krónos út, er hann með nóg í þetta. Hann fattar ekki alveg fuglinn. Hann Hann hafði- missir ekkert nema links, þannig að þetta var ágætis trade hjá Mhm. Krónos. Og núna er hann í raun og veru búinn að establish svolítið map control. Já, hann búinn að ná map-kontrollinu, Krónos aftur, en á hérna smá hérna, hvað ætla ég að segja, smá svona högt, en sérðu þið ennþá, Liberator. Já, Liberator Vá. er að skila sínu, Mhm. alveg mjög vörð. Já, hann er komið þörd, svolítið oversaturated hérna nattið hans. Já, vá, 28 workers. Já, En hann er að setja niður 30, þannig að hann getur transferað mjög soon. Og hann er með allavega nokkur unit og production hans er komið alveg vel á ferð. Þannig að En- greit, hann er undan, hvori er byrjaður, jú, Krónos er byrjaður á armor akkurat. já, hann tekur karapessið á móti Marine Medevac sem að er held ég mjög standard í dag að sergarnir er að taka karapessið fyrst sko. Hann er að reyna að Já. koma inn, Smá hann rundbæ. fær ekki mikið upplýsingum út úr þessu en hann sér svona unit compositionið og veit kannski hversu mikið af workers hann er með þannig að Sérðu hérna, það er hérna hann fleiri, verður að unsýtsa hratt samt. Það er 3 Já. queens að defenda. það var vel gert hjá honum. Já, Náðu hann að Gott 3 bakka, en núna er hann að pússa út fuglinn, hann er með svolítið supply lead. Hann já, er með 30 hérna, núna já, vá. spurning hvort að Krónos hafi séð þetta, en hann nætt þessu forði alveg 100%, sem er alveg sterkt. Krónos hafi verið supply blokkaður hana. Svo skuti hvað hann er með lítið supply Já, ekki búinn að stimma þetta á. og hann er ekki með neina bailings. Þetta er rosalega jú, þannig koma bailingarnir. Voru aðeins fyrir aftan. Þetta er ágæti split og mér sýnist Krónos ná að klíra þetta en hann náði allavega að denæja þarna 5th basein hans og 9 workers fara niður þannig að Þetta var hefi, þetta var mjög gott að bjarga þannig að nokkrum maður áttur sem Marines hérna, það var nú nær til næði svo aftur. Þetta er sterkt sko. Svo bara pikka upp að farin, sjáumst. Já, sjáumst. Sjáumst, nei, ég ger bara damage til næja þördunni, en hérna kemur tank líka. Þetta getur verið bara, þetta er rosalega sterkt push hjá honum. Hann er með 30 supply lead yfir hann. Já, Mér finnst ótrúlegt. Nú hefur Krónos ekki verið að taka neitt svakalega mikið damage fyrir utan kannski þessa drone sem hann misti og mining time-in. spurning hvar tankurinn fyrir niður, hann Og maður sér að hann er duglegur að mjúla. Innkomið hans er alveg 3000 á meðan við 2000 hjá Serginum sko. er líka með miklu fleiri workera. Já. Hann er með 19 fleiri workera. Já, það gæti verið þetta rass sem var að skila svona miklum árangri sko. Já, Og núna byrja tankarnir, hann nær ágætis flanki, tekur út tankinn og pikkar upp restina í undunum. Það var nú ekki mikið eftir hana nei, en þetta er svona smá jafnast út en hann er með aðeins stærri banka terraninn. já, en við sjáum eitt sem að skiptir rosalega miklu máli, að Krónos er með ein akkret á links, Já, en fuglinn er ekki byrjaður ennþá á, jú, hann er byrjaður á +1 núna í weapon damage.
og missir Overlord þarna og Gríptumur. Þetta lítur svolítið út eins og að fuglinn sé að koma sterkur hérna inn í þennan leik sko. Já, hérna sjáum við byrju, hérna geta hann náð einhverjum mörkurum, hann reyndar, það er að fara með Hann púlaði ekki alla. 6 vörkar niður, 7, ok. Þetta var alveg decent rast þarna, en hann er með Hydras og Roaches, ég veit ekki alveg svo sem allt er lægi. Hydra, Bengling, Roaches, hann er bara með alla flóruna, hérna er að sjá hérna. Þetta Link gott Runda ras, hérna. þetta er svona Kronos ágætis og ras komast hérna. allir yfir bara. Já, Kronos er komin yfir í supply, þó hann hafi verið með allt þetta worker disadvantage, þá eru hér rassinn hans að skila árangri, sko. Nú róst þetta niður. Og Resource Menn lumma sig upp aftur. Fá sér eina feska. einbesk, sko. Já, það er mjög sjaldgæft að maður sjái að Terraninn sé búinn að missa meira á þessum tímapunkti heldur en Sergin, sko. Allavega svona mínu mati, þá er það oftast Sergin sem er með meira units sem hann getur sperað. En Kronos er búinn að gera mikið af drones núna, hann er komin upp í 67, þannig að hann er komin með drónlítið. Spurning hvort hann nái að halda þessum attacks og búa til eitthvað úr þessu. Hann pikkar upp en hann gleymir tönkunum, þetta er dýr. Hann var nýbúinn að siege á. Núna á Kronos bara countera. Já, ég held að við munum sjá counter hérna frá Kronos. Ágætis creep spread, hann er komin half map cirka og Hydrunar eru að gera ágætis damage hérna. Fuglinn þarf að bakka. En spurningin er hvort hann geti kapitalisað á þessu. Hann er með smá advantage og það er GG callað. Ég veit ekki með þetta. Já, ég er ekki alveg viss. Kronos, hann hefur örugglega haldið að Kronos hafi verið með meira heldur en hann var með, sko. Já, hann hefði alveg getað að defenda þetta, sko. Hann var hérna með, hvað heitir þetta hérna, ekkert að command centerið. Já, Það datt úr mér. já, ég man ekki hvað þetta heitir. Hann var alveg að defenda þetta, held ég ágætlega, en spurning bara hvort að honum leið bara eitthvað illa eða eitthvað. Já, kannski var eitthvað ústáttu við að því hann var með svo mikið lít þarna. Já, en það sem held ég hafi unnið leiki fyrir Kronos voru upgrade on links og líka bara engage-inn hans. Já, það komur svolítið óvart hversu vel hann dílaði við attackið frá Terraninu. Já, nákvæmlega. Það er spurning hvað mapp er næst, við erum ekki alveg með það á hreinu, en þetta er allt alveg eins sem Epson. Þið eru mjög, mappúlið virðist vera frekar svipað, sko. Já. Það er lítið af þessum stóru möppum sem voru senast þegar ég var að spila, það voru alveg þó nokkur risamöpp sem að Serg voru ótrúlega favorite á. Já. Og mér sýnist mappúlið hafa breyst aðeins meira í svona medium þannig að CV10-ið verður kannski aðeins jafnara. Já. Af því að við vorum að fá orðum að næsta mapp er Blackburn. Ég Það er skemmtilegt að heyri. Hérna, producentur minni. Já. Gaman að segja fyrir því að þá erum við með mestara hérna bara sjá útsendinguna. Já, alveg, sko. Hann kastar svo finals eftir. Það? Nei, hann að hlaupa eitthvað en vill alveg. Herra, ok, já, næsta mapp er Blackburn. Tók eftir því að þegar ég spilaði á Kronos á hann var alltaf mjög lengi að byrja þannig að við þurfum að hingra öglega í smá stund. Já, það er svoleiðis. Það var alltaf eitthvað, tók á síma sinn eitthvað. Aðeins að skoða. Ég er ready. Aðeins að skoða message. Aðeins að skoða Tinder eða eitthvað. Það er svoleiðis. Já. En þurfum að skoða Tinderinn, sko. Já. En hérna, já, skemmtilegu leikur. Eiginlega, ég veit ekki, þegar hann, kannski var hann of aggro, fuglinn. Þannig að kannski maður bara aðeins stabilisa, eftir fyrsta púsi. Mér fannst eiginlega, mér fannst hann sko spila rétt amount of aggro, en mér fannst execute vera ekki alveg upp á 10. Já, það er endarlega hárétt hefur, sko. Af því að hann var með þvílít supply lead. Já, við erum bara ready í second match. Game 2. Yes.
Já. Hvern hræðist þú svona mest í þessu móti, Turbo? Engan. Það er engan. Það er engin. The boss toss doesn't fear. Nákvæmlega. Ég er bara, ég var bara óöppinn að námandi Krónos, já, annars. Myndið þú segja að þú værir MC Íslands? Ég er MC Íslands. Það er bara einn kongur í kóru og það er einn kongur á Íslandi greinilega í brotaseiminum. Nákvæmlega. Það er engin annan brotas í þessu móti nema ég. The boss toss. The boss toss. En þetta matchup er hundleiðilegt að horfa á. Nei, Nei, ég ekki er láta svona. Uppáhalds matchupið mitt? Mér finnst agalega leiðilegt að horfa á CVC. Finnstu það? Ég bara veit ekkert hvað er að gerast. Bara allir, bara miljón links og... Það hafa allir það eitt svona matchup, sko. Já, það eru mirror matchupin eru svona, þú veist, þekkt fyrir að vera leiðilegust. Já, alveg 100% til að horfa á, sko. Já. Mér finnst, sko, TVT allavega svona að vissu marki finnst mér ekkert sérstaklega gaman að horfa á það, sko. Já. En, þú veist, PvP, það er vitleysa. Það er bara eitthvað, sko. það er bara... Produce, þeir gera bara eitthvað, sko. Já, Það þú virkar. veist, það er bara proxy 2 gates út allt Já, og já, já. DTs Já, já. í öll basin og ég veit ekki hvað og hvað, þannig að... En það getur verið stundum gaman að horfa á, ég fíla mig stundum að horfa á PvP, sko. En CVT er svona alveg all time favorite matchup, sko. Þetta er frekar jaft, einn er svona kannski aðeins meira passífur heldur en annar og já, þannig að kemur rosalega skemmtilega út og síðan eru Widdomans líka, þú veist, svona microið á Widdomans og þannig dótri finnst mér alveg rosalega gaman að spá í, sko. Já, nákvæmlega. En já, hann bara hendir inn SV, skátar Hatchið. Já, hann veit nákvæmlega hvað er í gangi hér. Krónos gerir bara standard build, hann er örugglega í 18 pool og 17 gas, þannig að þetta er bara mjög standard coming out from both, myndi ég segja. Reaperinn mættur hann að Já, næja þörtinu verð stert hérna. já þetta er ágætist til næði þannig, sko. Já, þannig að, Hann ætlaði í early third, já, mér sýndist það nefnilega. en Alveg. 6 links. Það er ekki Það er hérna einum. svolítið overkill á links, verði ég að segja, til að defenda second baseið, en ég meina, kannski voru þetta bara mistök, kannski ítt hann einu sinni oft á setu. Hérna hendur hann út. Við erum að vera að missa hann. Rándinu, Nei, nei, hann kemst í burtu og næri nú með Frekar allt standard og rólegt og allir bara í góðum gýr hérna. Já, við náttúrulega vorum að horfa á, það er gaman að segja fyrir því, það er Mats Grandmaster spilar í mótinu. Já, Þannig að Dótó. já, ég kom mér á óvart, sko. Já, bara top 200 sem í Evrópu, sko. Það er alveg, Það er það er ekkert að því. rugglað, sko. Já. En líka bara, StarCraft er svona leikur sem er alveg bara, þarft að setja svo mikla tíma og svo mikið vinnu til að komast á þetta hæsta level sem að, og ég held, er ekki bara 3 sem hafa náð Grandmaster á Íslandi? Eða nei, Gulsi líka, þannig Já, að 4. Gulsi. Já, jú, held sé svona 3-4, sko. Já, og ég held þessi 3 serkar, mér að segja. Já. Það var einn sem heit Smöng. Já, Kaldi, Já, Kaldi, Dódó, Gulsi. Gulsi. Og veit ég hvort að Cluster hefur náð því, en hann har alltaf verið mjög nálægt því, held ég. Já, ég er ekki viss með Cluster. Við þurfum eiginlega bara að spurja hann eftir þetta, hvort hann hafi komist þangað. En hann Krónos var að tala um að svona á góðum degi er hann í kringum 5.100 rating. Já. Ég veit. Krónos? Nei, Cluster. Já, þetta var denied. Já, Denied. fuglinn virðist vera svolítið eftir á í þessum leik. Ekki alveg jafn góð byrjun, Nei, kannski betra byrjun bara hjá Krónos. en sjáum að hérna hendur hann niður 2 energy base. Hann ætlar ekki að vera behind í upgrades núna. Ekki aftur, en Rhodes var hann að koma út frá Krónos. Ég veit ekki hvort hann haldi að hann sé að fara í Biomech eða hann að Battlemech, segi ég. Já. Gæti verið að
Kronos var akkurat að tala það áðan að hann fílar í raun og veru meira að vera með nokkra Ravager til að díla við eitthvað svona battlemech dót. En mér sýnist þetta bara að vera frekar standard Marine Medevac Hellion Já. based composition hjá fuglinum. Já. Það er rólegt, þeir eru spenntur að sjá þetta hennar Hellion Rönnbæinn sem var að koma þarna. Það var alveg magnað að hann næri ykkur, hann þarf að komast aftur aðeins inn í þetta, hann er örlítið behind núna eftir að hafa mist. Var ekki 4 Hellion sem að mista á hann? Jú, mér syns það og gerði nánast engan skaða. Nei, hann að geta mist þessa Þarna Hellions. var í miðjunni og hann Gerir það, missir alla Hellion. þannig að hann er aftur kominn með map controlið. Þetta var vel gert hérna hjá Kronos, Já, hann, taka þessa út. já, þetta er stórt nefnilega því að bara það að Terranin hafi smá option það að deniga creep og svona geti verið að bota og annað slíkt Einmitt. í sergin, það maður finnur mun á pressunni sko. Já. Kronos sýnist mér bara vera að fara, já, hann tekur gullið hérna sem forð sem er rosalega sterkur leikur hjá honum og hann er með alveg ágætis creepspread líka, 3 queens til að spreada queen, spreada creepið fyrir ekki. Hann er segur í einmitt þessu creepspreadi, hann er Já, duglegur í því. já, Duglegur, líka bara að spila mappið, hann er rosalega duglegur í því sko. Oft þá er maður bara einhvern veginn inn í þessum svona makro heimi sko og er ekki að pæla of mikið í sem serg sem sagt að halda map-controlinu, en hann er að gera það rosa vel, finnst mér. Sjáum hérna, Terranin tekur forward base hérna, það er allt í lagi, menn þess að í miðjunni er hérna svona slow zone, Já, akkurat þetta, þetta rauða hana, ef að Terran nær fætinum, fæt í þessu slow zone, þá er hann í toppmálum, það er að segja, ef að Sörgin er með unit sín í þessu. já, erfitt að takka í gegnum þetta með svona hröð unit sko. Ja, þau verða náttúrulega hæg, þau eru svolítið að favora á það að geta verið svona hröð sko. Sjáum að það er að koma mjútur, hann er ekki með, hann er ekki búinn að ökkert að shielda Marines, síns með. Nei, Það er að koma mjútur, það Svolítið getur mistök, orðið en- þetta hættulegt. er hann búinn að vera að byggja turrets í baseinu sinu? Ég held nefnilega ekki. Nei, ég er ekki búinn að sjá neitt á production tabinu allavega Nei. það, þannig að þetta gæti verið svolítið lít fyrir Kronos sína. Það sér að energy á Queenum alveg bara í minimum, hann er að injecta rosa vel. Skemmtileg Og- posa hérna hjá honum. Þetta er ágætis rass, Já. hann er 8 drones þarna, en hann er svolítið trappaður en hann getur alltaf pikkað upp, hann þarf að pikka upp, já, Gerir það. flott. Droppar en- bara hinum með við, vel gert. Heldur áfram hann rassinu, Meðan þetta er í gangi, þetta er mjög gott ras, þá eru mjútunar komnar í base hjá, Jep, sérðu það? þetta Báðum. er, þeir eru trading blows hérna sko, Núna þetta er einmitt, hellingur mjútas, engin turret sýnist mér, hann er að setja upp turret í þörð, það er ekkert til að defenda þetta geti verið 16 SUVs down, þetta Já. er svolítið, ó nei, hann targetaði Hann- tankin. hann hefði þetta targetað meddavekkin hana, Ah, smá eiginlega mistök, en hann er komið rosalega mikið að mjútas út og mér sýnist sko 75 drones á móti 45, þetta er rosalega stórt lít hjá Kronos. Mér finnst að vera að spila annan leikinn aðeins betur hérna, veit ekki alveg hvað fór úrskeiðis í fyrir leiknum, en Þannig mér sýnist þetta gæti bara verið það sem að drepur Terranin sko. enda lokin. Já, það er svolítið erfitt fyrir hann að koma aftur út af þessu af því að hann er ekki með worker count. Þetta var stórt hitt af Já. Mjútas, hann þarf að bakka, en hann denæjaði þördinu rosalega lengi og þetta eru 45 workers á 2 baseum á móti 74 á 4 sko. Þetta er
Og með þess að Goldbiss. Já, og Goldbissi on top of that, sko. Það er spurning. Supply-in er rosalega jöfn, þannig að armið hjá fuglinum gæti verið í ágætismálum hérna. Krónos er að næstu að átmæna tvöfalt eins og er. Drilling Claws er að koma upp, þannig að við munum sjá einhver Widowman plays hérna. Gæti verið eina leiðin fyrir hann aftur inn í þessum leik. Og hérna mér sýnist að vera engagement fyrir terraninn. Hann eiginlega getur ekki að fá bara þetta. Hendur bara í GG. Það er 2-0 Krónos. Yes, 2-0 Krónos. Veit ég hvaða leikur verður næstur, en þú veist, kemur það ekki bara ljós bara þegar við koma, ekki bara taka pásu og Ég held að það sé eina viti. eina viti. 2-0 Krónos, veit ég hvaða leikur er næstur, en ég mun þurfa að spila, þannig að þú tekur kastið, Já. kemur ykkur að joina þið hérna. Ég- Herru, við bara sjáumst.
Don't need no problems, no, don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no, don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no, don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no, don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no. Don't need no pain. I came for one thing, so don't need no problems, no. Don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no. Don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no. Don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no. Don't need no pain. I came for one thing. Till you get it closer, closer, closer. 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 Don't need no problems, no. Don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Till you get it closer, closer, closer. Till you get it closer, closer, closer. Till you get it closer, closer, closer. Don't need no problems, no. Don't need no pain. I came for one thing, so Let's go. Það er selgæti núna, Já, CVC. CVC alvöru matchup sko. Það er enda mjög cool matchup. Það er ekki steil sko. Nei, það er, Það er mikið af svona early aggression, hótunum og hvernig eru CVC-in í dag? Er það meira ling-bling based eða sko, það opnar með link bein. mm, Báðir þurfa að fara beins en þurfa ekki að gera beins nema að reakta á móti ok, af því að þú getur verið linkflottaður bara á núlitni já, já. og oftast yfir í Roaches, Hvaða matchup eru? Eða hverjir eru að fara að spila? Kronos og Doddi. Kronos og Doddi. Þetta er alveg hæglega við leikur sko. Já, þetta er eiginlega topp 2 serganir á Íslandi, myndi ég segja Já. sko. Þannig að það kemur ekki óvart að Doddi virðist vera ansi high level í dag. Kannski Kronos Já. aðeins minna inn í þessu. Ég held að Doddi sé bestur á Íslandi núna sko. Já, Hann er hægst rankaður allavega. Já, ég meina 5200 MR eða eitthvað. Já, en leikurinn ykkar var mjög close, verð ég að segja. Ef hann hefði ekki náð inn í baseinn með þessu Já, lingflotti reyndar, já, það gerðist maður, ég er búinn að gleyma því. þá held ég alveg að það hefði mögulega geta farið betur fyrir þig sko. Já, en Doddi er mjög góður núna, hann
hann er yfirlega í besta formi sem hann hefur verið í. Mér sýnist það. Gaman að sjá ungt blóð að koma inn í leik sko. Já. Það var alltaf draumurinn minn, það var alltaf að tapa á móti nýjum gaur. Nýjum gaur. Af því að þetta var orðið svo steil, allir þessir gömlu kallar eitthvað. Já, það er náttúrulega mjög mikið kóreska senin er rosalega ung sko Já. í leiknum. Á Íslandi sko. Á Það Íslandi. vantar alltaf nýtt á Íslandi sko. Já, Þetta er náttúrulega orðin eldgaman leikur. já, Það er pool first, 15, þetta er bara held ég standard. Þetta er bara svona safety. já. En Kronos, Fyrir gas, first, gas, pool. Ok. early speed. Smá svona öfur openerar sko. Já. Gæti verið að Kronos tæki smá advantage af early speedinu sinu. Spurning hvort Hann er nái- no-gas. Já, hann er Pool, nefnilega Hutch, no-gas. hann er nefnilega no-gas sko. Þannig að hann verður svolítið eftir á í speed og örugglega með aðeins færri bailings, en ég held að Dodo sé að vonast eftir því að ná að halda bara með hann sko. Ég held að Kronos gerir sér rosa góð þeir spila mikið saman. Mm. Þeir hafa Kronos, ég veit, fór Terran bara til þess að hjálpa Dota að spila TVC á móti mér. Þeir gerðu það fyrir eitthvað heimót og það gekk ógeðslega vel. Kronos bara hermt eftir mínum bildum og Doti lærið bara að stompa þig. Þannig að þegar ég mætti með mitt basic build þá allt í nú var ég bara að stompa þig eitthvað. Hvað er anskotum er í gangi? Þá voru þeir búin að praktisa saman. Já, ok. Það er mjög fyndið. Hérna koma 6 Scouting links bara. Þetta er bara svona, hey, ert að búa til einhver units eða? Er 4 links ekki standard scouting samt? Já, Ég bara þekki það ekki, veist, jú, greinilega. mér finnst Kronos er að fara 4. Já, að miðað við hann er ekki fyrir early speed, þá finnst með 6 links. En þú veist, Fullnýtt. 4 links og queen ætti að halda þessu. Já, þetta er bara scouting sko. Já, Já, hann fór undir overlordin og reyndi að búa til reaction sem hann fekk. já, akkurat. Hann er að Kronos er einmitt að búa til nokkra links í viðbót og hann er að fá það reaction allavega sem hann vildi út frá þessu. Það er spurning hvort hann á að kapitalisa á því. Það er, Einhvern veginn er Kronos bara strax 8 workurum undir. já, það er akkurat held ég það sem hann var svolítið að banka á, að spila smá mindgames þarna. Akkur er hann bara í 16 drones. Ég veit það ekki, hann er kannski bara farið eitthvað speedling all in fyrst hann sá að, Hann er samt að búa til drones sko. já, þarna komu drónir, hann, Já, þetta er hans byrja á næsta, ég þekki ekki þetta CUC, þetta dælist út á núlitni þessi drónar með. já, það gerir það sko. Hann er samt, já, hann eru 21 á móti 22 workers, þeir eru kannski byrjar að jafnast út, kannski spilast buildordinin aðeins öðruvísi út af því að hann var í early pool og svona. Núna fær hann smá information, hann sér drónana í second base, þannig að hann veit að það er líklega ekki neitt early að fara að koma í baki á honum. Þannig að hann getur verið svolítið aðeins meira öruggur að dróna. Og þarna er akkurat á móti, hann sér mjög svipaða hluti, þannig að ég er að búast við því að báðir muni vilja taka þetta í makroleik sko. Fyndi að beinlínesti er inn í maininu. Ef það vilt ekki sína og er eitthvað svona, hei, ef þú reynir eitthvað þá er ég með beinlínesti. Og svo, þú veist, fara báðir í roaches. Jú, það fyrir eftir í, náttúrulega ef þú ert að gera eitthvað rosalega early bailing aggression þá kannski viltu ekki Til að- vera að sína það endilega, en En mér finnst það svo seint fyrir það. Já, þeir eru ekki, það er alveg 100% ekki að gerast held ég sko. Þarna kemur Ling run by, Þetta er alveg demmi. bailingan er ekki tilbúinir hjá Kronos. Hann er að fæta, akkurat að fæta, why? Já. Missir rosa mikið af workers, 4 workers var niður en þetta er samt, Hvers að fæta þetta? ég veit það ekki alveg, kannski hélt hann að, Þú vinna það bara, það já, Hann þetta viðst bara 4, þetta var kannski bara rétt gól, sko. Já, samt sem aður, hann hefði alveg getað tekið bara aðeins minni mining time. Micro, hann var að targeta drónuna, einn í einu. Af hverju er hann ekki að hleypa lingunum niður, veit ekki. Búp. Og hann náði einum bailing þannig að það þarf að búa til annan. Hann er að fara í roads, sínist mér, já, að koma ranged upgrades. Í resources lost, þá er Kronos aðeins eftir á. Já, þörd er líka komið niður fyrir Dota og Já, það er spurning hvort það verði bara 2 base all-in fyrir Kronos.
hann er allavega mjög seinn með það, hann er ekki alveg jafn örugur og Doddi að ná að halda, en hann er að dróna á fullu, þannig að hann er oversaturated, þannig að ég býst, eða hvað, nei hann er ekki oversaturated á 2 baseum, en ég væri hissa ef við fáum ekki sjá third base fara niður fyrir Kronos mjög bráðlega. Líka mjög unkarakteristik fyrir Kronos, hann er svolítið að púla energy, þannig er ekki að greinilega injecta nú, þannig að það getur verið ástæðan fyrir þessi supply lítið sem er í gangi hérna. Þetta lítur ekki vel út maður, shit. Þetta er smá brekka fyrir Kronos, en ég hef alveg síðan púla í gegnum. Hann er gimmicky sko. Já, hann náði það til að vera halda með litlu eins og á móti fuglinum. Hann var alveg, það er ekki oft sem þú sérð Terran vera með supply lít á. Já, gerðist það? Já, hann var 30 supply yfir, pússaði yfir mappið. Ég var að spila þegar sannleikur í gangi. Já, það var ótrúlegt hold sko, ég eiginlega trúði því ekki, þetta var rétt að amount of aggression, en það vantaði svona smá upp að executioni hjá honum sko. Já, ok. Þannig að hann hefði getað tekið fyrsta. Þetta eru slatti af, já, Nidus, hjá Kronos. Ætla hann sjá þetta, hann er ekki með vision á þessu. Og hann er hinum af henni. Og það er counter attack, þannig að það er spurning að hann sleppi að senda unitana sína yfir. Já, hann sleppir því, þannig að þessi Nidus var örugglega ekki að skila sín. Sendur links eða eitthvað maður. Já, hann er bara ekki með það marga, ég held að hann sé bara með einhverja 6-7 links sko. En þetta er rosalega lélegt choke hjá Kronos. Hann eiginlega verður samt að fæta það. Já, hann sendi smá. Já, 4 roaches. 3 roaches var henni, þetta er huge. Já, núna er Kronos hann þarf að búið til links. Klandri sko. Núna mun, sem sagt, Dodo F2 hann aðeins að fokki honum. Pumpa út fullt af. Það er good have. Já, það er svoleiðis. Þetta var búið því miður. Já, það voru fá leiðir fyrir Kronos aftur inn eftir þennan leik, þannig að þetta var eiginlega bara build order win einhvern veginn. Já, svolítið þannig sko. Bara svona default móti default og einhvern veginn var Doddi bara undan. Já, það voru líka alveg mistök hjá Kronos einhvern veginn að fæta með drónunum á móti Ling-rönnbæinu þannig að það gerði of mikið damage. Ég held að hann hafi náð einhverjum 5 eða 6 drones. Það er mjög erfitt í þessu matchupi að vera 6 drones behind, það er bara ekki hægt sko. Í mér matchupi það er að viljaður. Já, það er. Ég held að það kæmi eitthvað aggression hann hjá Kronos, en það var greinilega bara fake eða að því hann tók bara ekki third base sko. Nei, ég held að hann hafi verið að banka á Nidus-rúmin, en þú veist, hann var bara of fljótur að koma með attackið á með við hvað Kronos var búist við held ég sko. Þú veist, að því að Nidusin, ef hann er undetected og nærð öllu þessu, já, og ef þú kemst upp á rampin hjá honum og heldur hann bara þar, þá, já, í minnu, þá getur alveg bara verið GG þó þú sért með minna roaches sko. Heyrðu, við erum bara ready í næsta leik og það er Glittering Ashes. Buddy! Yeah. Það er spurning. Nú þekki ég ekki þetta map, þannig að þú getur kannski sagt okkur aðeins frá því. Já, þetta eru nýjum mappin, ég þekki ekkert rosa mikið en þau eru samt alltaf eins maður. Já. Þetta er ekki gold mappið þarna á miðjunni. Ég er ekki viss. Þetta lítur svolítið út eins og gold mappið ef þú ferð í, sem sagt, Forþið hinum einu? Já, þarna. Nei, þetta er ekki gold mappið. Þetta er ekki það. Já, þannig að mjög örugglega svipaða spurning hvort að Kronos adapti svolítið við því sem hann var að gera, af því að hann náttúrulega, hvað segja, hann overreactaði svolítið við þessu að sjá 6 links út á mappinu. Ég held að það hafi verið ástæðan fyrir þessum 6 links, að þetta hafi verið bara mind game sko. Já. Að þú veist, fór reaction frá honum. Já, af því að hann var ekki með skátið, hann deniaði overlordunum mjög snemma og senda bara út á mappið, þannig að hann var ekki með neitt, þú veist. Hann gæti þess vegna að hafa bara verið með 0 drones í second base og bara ætla að koma og gera eitthvað speedling all-in á mótunum. Það er spurning. Við sjáum til hvað gerist núna. Já. Ég býst við svipuðum leik. Þeir eru samt, hvori er að fara... Dodo fyrir allavega í gas. Það fór báðir hats first. Já, og
Púlgar. stærra mapp, ég held að þetta sé huge mapp, maður sér það alltaf á hversu stóri mineralsannir eru Já, á minimappinu, það er alveg ein leið til að sjá hversu stórt mappið er, já. af því að það er alltaf skalað eins. Þetta er alveg í stærri kantinum, Já, myndi ég segja. Þannig að þetta hlýtur að vera kannski svolítið Zerg favorite matchup en map segi ég, en þetta er náttúrulega CVC matchupið, þannig að já, ég er búinn að vera að vita á þetta sko. já, nákvæmlega. Spiluðu við Glittering Ashes kannski? Ég og Tóttur. Ég held að það við spilað, sko, þið voru með gold base þarna Já, og Rich Vesping. ég reynir bara að sjá hversu stór möppin eru og víta á þau að móti sér sko. Já, já. Það er ekkert, ég er ekkert eitthvað að pæla dýpra með það sko. Nei. Sérstaklega þegar maður spila Mac þá verður svo stalemate eins og í leik með 2 Já, já, þar sem að þú veist, hann getur bara tekið alla baseana já. og ég er fastur og reyna að berjast einn gasi viðbót sko. Þú í raun og veru gast ekki verið með map control Nei. á þeim tímapunkti, Nei. þú veist. Hann Ég er hélt, hraðari og sko, hann er ef ég múfa út og creep já, þá er hann með betri hér, já, nákvæmlega, en ef hann keyrir inn í mig eins og hann gerði hana fyrst já, þá er ég með betri hér, já, nákvæmlega. þannig að það er rosa erfitt fyrir mig að múfa út og það er rosa erfitt fyrir mig að múfa út til þess að taka upp nýjan base. Ég held, sko, í þeim leik, þá var ég að búast við því að tech switchið frá, sem sagt, BCs, að því hann var með, sko, alveg 20 corruptors. Já, það voru mistök hjá mér að fara ekki í Thors fyrr sko. Já, ég held að það hefði alveg definað svolítið þennan leik að þú hélst þig svolítið í BC, en ég fílaði samt að þú varst að senda BC hana út á mappið til að deniga baseunum hans. Já, Þú veist, að því að þú getur alltaf Þeir voru portað dauðir, aftur heim, sko. einmitt. Og þeir voru ekki að gera neitt út af að hann var með svo rosalega mikið supply í corruptoruna. Já. En já, back to this game. Það eru báðir að taka third base, ég fílaði þetta. Báðir að taka beinlist á samtíma. Þetta er svona átt að líti út sko. Já, þetta er Sama mirror, supply. en sjáuði Kronos, 12 links coming up. Þannig að það má búast við einhverju aggressínu. Hann myndi ekki búa til 12. Já, þetta er bolti sko. Og hann er með beilinesti til að backa þetta upp. Hann er Þannig búinn að- scout. Já, það er spurning. Ú. Ok, hann ætlar ekki, jú, hann sýnir hann alla. Ok. Nú fer hann aftur heim og við sjáum 2 bailings og 8 links morfa. En hann er að fara í roach, já. Þannig að Kronos er svolítið settur á tíma núna, sko. Hann þarf að gera damage á meðan hann getur. Það kemur einn beinling labbandi. Sónar það út. Já, hann þarf að, Hérna byrjar micro dauðans. Þetta er eitt af erfiðustu microunum í leiknum held ég. já, Það er Link Bane micro. Þannig ok. mjög vel gert í Annar Kronos. kominn út, gott hitt. Hann nær ekki að connecta þarna. Kronos er með fleiri. Spurning hvort hann á að kapitalisa á þessu. Nei, Eyður links á Queen hana. Blinganir fara í Queenið. Ef hann hefði verið með þessa 3 bailings þá hefði þetta nánast verið good game þannig, sko. Sjáum hvað þessi gera. Reyna að zóna út. Bjarga þessu hatchery. Nokkur þetta mistökana hjá Kronos. Hann þarf að ná þessu. Já, ok, hann nær út restina bailings. Hann er búinn að gera slatta skada, Þetta er sko. gott damage. Já. Hann heldur áfram. Hann heldur samt áfram að dróna og hann er að morfa hann inn. Hann Dótt er samt 20 workers yfir. Já, Þannig að þetta third kannski skiptir ekki miklu máli. nei, Kronos þarf að ná economical damage hérna og ótrúlega gott hjá, nei. Ok, það er spurning, hann þarf einhvern veginn að koma þessu inn. Núna er Roachanni byrjað að hatsa, þannig að þá byrjar þetta að vera ansi erfitt fyrir beiling að koma inn. Ákveðið, já, þetta var smá mismicro þarna hjá Dodo. Hann eyddi beilingunum sínum í hatsing bailings. 30 fer niður en Ennþá 20 drónum yfir. já, ennþá 20 drónum yfir, þannig að það er svolítið erfitt fyrir, og hann er ekki að fara að breyka þetta holdarna, sko. Nei. Það er bara ekki séns. Núna eru Roach komin út, gott counter. Já, núna er Kronos svolítið on the back foot. Kannski nær hann að því hann er náttúrulega með aðeins meira production. Hann er með 3 base. Spurning hvort hann nái að Ef þú ítir á D fyrir okkur og sjáum productionið, er hann að dróna? Nei. Nei, hann er að búa til links. bara
ennþá, hann veit að þessu counterattacki og Já, hann vantar Hann ætlar að reyna að náttúrulega stompa það bara. Já, en það er Lynx virkar rosalega takmarkað á móti rótsunum sko. Ef þið ná góðu þessu rándi þá eru Já, en þeir eru samt ennþá, eða þú veist, þeir eru rosalega armúraðir þannig að og það Lynx getur gera verið. light damage. og ég held að hann hafi klárað einn í attack. Ég er ekki alveg með á hreinu. Það byrjaði mjög snemma hjá honum og hann er að gera carapace núna. Þetta gæti verið endurinn hjá Kronos. Hann dreipur þetta, en... Mér sýnist þetta að vera GG sko. Nei! Úi! Já, Allt ógeðslega low. rótsanir eru... Lilla microið. Svo getur hann búið til Ravagera og þá healast Ravagerin upp í max health, þannig að hann tekur mest low health Roachið og breytir í Ravager. Lítið Núna trikk. held ég að... Já, ég sé ekki leið fyrir Kronos að koma aftur úr þessari stöðu, en kannski, Kemur eitthvað miracle. já, Þetta er fín byrjun. já, þetta er ágætis ránd, nær Ravagerinum og klínar þetta upp, en þarna kemur reinforcementið, sko. Og ég held að hann The hafi bara March. ekki svar við því. Supply-in eru 100 á móti 50, þannig að hann er að double supply-in hérna. Og ég held að þetta veri bara march into the main base, sko. Það er ekkert finnar en Roaches með ekkert speed. Gott positioning. Ekkert að ná sér randa þetta. Þannig að Já. þarna stendur hann bara á eimuar. Þetta lúkar grimt og það er GG kalla. Dotti tekur leik nr. 2 Það er 2-0. og það er 2-0. Ég ætla að fara að sparka í þessa spilara þannig að þið þurfum ekki að bíða lengi. Þannig ég segi bara tökum pásu og ég get fara að íta á eftir þetta. Ég held það. Gerist ekki neitt nema að íta eftir þessum helvitis nördum. Þeir vilja chilla. Yes, gangi vel. Yes. I lie awake in the dark. Wait another beat for the scene to start. I lost the line, missed my mark. Can't make it back home, we've gone too far. Light a fire underneath me, let it swallow me whole. Feel it all around me, should've done what I was told. Now I'm stuck in oblivion, lost in time. Everything I've done, forgotten unless I survive.
Find your own way out, 'cause we're going down. Light a fire underneath me, let it swallow me whole. Feel it all around me, should've done what I was told. Now I'm stuck in oblivion, lost in time. Everything I've done, forgotten, gotta make it out alive. Light a fire underneath me, let it swallow me whole. Feel it all around me, should've done what I was told. Now I'm stuck in oblivion, lost in time. Everything I've done, forgotten, gotta make it out alive. Every time the beat gets loud, I see your body moving. Every time the beat gets loud, I see your body moving. Every time, every time, every time, yeah, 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 yeah. Every time, every time, every time, yeah, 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 yeah. Every time, every time, every time, yeah, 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 yeah. Every time, every time, every time, yeah, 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 yeah. Move slow. Every time the beat gets loud, I see your body moving. Every time the beat gets loud, I see your body moving. Every time, every time, every time, yeah, yeah,
Nightfall, slow motion, and I shouldn't be here. I know. How about we don't think for once? Just move with me. How about we just say what we want on the count of three? I'm outside and I don't wanna stay. I think you should know.
try to lose them in the dark. Colors bleed together, I can't run any faster. It will end before it starts. I'm up against a wall. How can it be growing taller? I'm high on adrenaline. I see the world burning in a vision. Hands up as you fall, don't know anything at all. Hands up as you fall, spinning faster.
I heard that you're better now, hiding out in a seaside town. Always knew what I wanted reflected back to me. A life like this kept me wondering if you are coming back. And I miss you in the winter with the windows down, a dazzling fire and a tarnished crown. Are you coming back? 'Cause holding on to you is like holding on to smoke. You're drifting through my fingers every time I think I'm getting close, and I go. You know it all. How you wrapped around my mind. You let me fall. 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 Walls I built all tumble down, barriers of a heart I found, and I want it back. I let you in, kept you company, gave until I couldn't breathe. Do you remember that? 'Cause holding on to you is like holding on to smoke. You're drifting through my fingers every time I think I'm getting close, and I fall. You know it all. How I gave you what I had, I gave it all. But you let me fall. You let me fall. You let me fall. You let me fall. 'Cause holding on to you is like holding on to smoke. You're drifting through my fingers every time I think I'm getting close, and I call. You know it all. How you wrapped around in my mind. You let me fall. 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 Don't need no problems, no, don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no, don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no, don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no, don't need no pain. I came for one thing, so don't get in my way. Don't need no problems, no,
for someone like you. I've been waiting. Can't believe I finally found you. Could you be the one I need? You're my obsession. You're my obsession. Yeah. the scene to start. I lost the line, missed my mark. Can't make it back home, we've gone too far. Light a fire underneath me, let it swallow me whole. Feel it all around me, should've done what I was told. Now I'm stuck in oblivion, lost in time. Everything I've done, forgotten unless I survive.
Fire underneath me, let it swallow me whole. Feel it
Blessa. Já, sælir. Herru, við erum að fara inn í leik hjá sem sagt Cluster og Kronos. Staðan er 1-0 fyrir Cluster. Þannig já, ok, ég heyri allt í einu sjálfum mér. Heyrðir Svona eftir á. Ég heyri nefnilega í stríminu. En svo ég gerir bara svona. Já, Það heyri ekki neitt. En vonandi heyrist í mér. Já, við heyrum í þér. En hérna, við hljótum að fara að detta bara inn. Þeir eru að fara að koma eftir smá stund. Svo ég veit ekki hvað mapp það er. Nei. En við hérna, og menn voru að fá sér að borða og eitthvað svona, þannig að mistum að fyrsta leiknum. Já, Bride of, Alt Harvest, hana. Já. Það er mappið. Þannig að við erum bara, held ég, bara að fara að detta í leik. Ég ætla að heyri eitthvað. 5 sekundur. Já, þetta verður spennandi. Já, ég veit ekki hversu one-sided hinn leikurinn hefur orðið. Nei, hann var heldur góður, sko. Ég var að horfa á hann. Já. Virkilega skemmtilegu leikur og Cluster tók hann. Í alveg late game, 30 mínúna leik, sko. Já, það er svoleiðis. Það er good luck have fun á báðum endum. Já, þannig. Hér sjáum við Cluster niður í hægra horni og Kronos þannig var upp í vinstra horni og hérna þetta er nýtt mapp. Ég fíla þetta ekki alveg. Svolítið sörgmapp við talaðum. Já, fínt. Það vantar nokkur sörgmapp. Það ekki? Já, vantar bara sörgmapp. Já. En hérna, já, sem sagt, Cluster er byrjað að spila svolítið mikið mekk á móti sörg og mun mjög líklega að gera það núna. Já, á móti Dodo þá fór hann einmitt í þetta Battlemech dót og svona eiginlega í öðrum leiknum þá grandaði púsið hans frekar snemma. Þá fór hann í svona turtlemech meira með siege tanks og þannig. Já. Og það var alveg close leikur hjá þeim, sko. Það verður gaman að sjá. Kronos náttúrulega Hann er Tuddi. Hann er Tuddi, sko. Kemur óvart. Hann er svona, hann þarf nokkra leiki til þess að fara í gang. Það sést alveg, sko. Já, en hann er fljótur að skáta túraxi. Hann var einmitt að tala um það áðan. Ég man ekki hvort það var í útsendingunni eða hvort það var fyrir hana. Þá var hann að tala um að sem sagt, Cluster er með alveg mjög gott handling á proxy túrax og að transitiona síðan yfir í einhvers konar svona late game. Já. Og vera head bara allan tíma. Hann er langbesti terranspillari á Íslandi í dag. En hérna, já, þetta er síðasti leikurinn, næst síðasti í umferðunum og svo er það bara úrslitaleikurinn eftir það, þannig að ég býst við að hérna, já, úrslitin byrji bara kannski svona 5 eða eitthvað, kannski rúmlega. En við erum sem sagt, það er spurning hvað við gerum þess að við erum með stúdíu hérna til 5. Þannig að við sjáum bara til hvort að við bara... Hann næri einum ling þannig. Já. Gæti jafnvel náð öðrum, sko. Það er smá í að Queenie poppi út. Já. Já, fínt Harars. Ok. Sko, nú er spurningin hvort hann nái þessum creep-tumor. Nei, ég efast það. Já, Ég efast að reyni þetta, sérstaklega þegar Queenie er komið. Já, líka bara high ground. High ground líka. Trágetis. Hann ætlar hérna... Bara í skátið bara. Já, hann er að gathera info. Hann sér að þetta er frekar standard. Púlið er á hreyfingu, þannig að það er þá væntanlega circling speed á leiðinni. Sjá þennan Reaper út allt hérna. Hann gæti mista hann hérna. Já, hann missa hann á. Nei. Wow. 5 HP eftir. Já. Það er allavega mjög krúsilega hann haldi Reapernum á lífi af því að það er mjög gott að vera með Reaperinn með þessum 4 Hellions af því að þegar að Reaperinn sem sagt tekur damage þá náttúrulega regenerator hann líf. Já. Og þá geta þær alltaf svona bakkað út og haft frekar gott rass
þannig sko. Við sjáum hvað hann gerir núna. Það er opnað með 2 Hellion. Sjáum líka hann Fuglinn gera þetta á hann. Opnað með 2 eða 4 mjög líklega. Já, en hann fer í Viking sko. Hann var einmitt að reyna að denæja skátinu sko. Já, fór Cluster í Viking. Já, hann er greinilega, hann fílar að taka Vikingin og reynir Það er Overlords. Já, reynir að pikka út að þú veist það á til að aðeins svona fá reaction frá serginum sko. Með ekki hafa það óþægilegt og náttúrulega denæjar vision, þannig að núna þá er hann svolítið blind. Getur komið eitthvað nær hann að loka ok. Hann er enda með hann Já, en hann fekk allavega upplýsingar. Hann veit að það eru 6 Hellions komnir út. Já. Þannig að þá væntanlega kannski reaktar hann aðeins betur við því. Hendir strax niður hana, fullt af sörglingum, 14 sörglingum og núna Roaches og núna veit sérstætt Kronos að það er mjög líklegt að hann sé að fara að spila Battlemech. Já. Að því að hann sé svona margar Hellions úti sko. Já, og þarna kemur þetta push sem hann gerði á hann. Það er mjög erfitt að halda þessu Hellion pussi. Já. Sérstaklega með medevakkið þannig, sjáum hvað gera hann. Nei, þeir ná ekki Queeninu innan niðri. Það er einu, jú. Hverfa náttúrulega linganir sko, Sörglings. Já, Sörglings gera ekki mikið í þessu. Hann er komið með 2 roads út, þannig að hann ætti svona nokkurn veginn að ná að halda þessu. Já. Þetta er ágætis micro hjá báðum hliðum og hann pikkar upp og fer. Já. Þetta var alveg ágætis damage, hann ætlar að kíkja aðeins í mainið. Kannski nær hann einhverju höfður að sig. Nei, roadsanir eru uppkomnir. Já, ég veist að maður reynir þetta. Jú, droppaði hann bara. Mjög close, 12 HP. En hann bakkar. Þetta var ágætis push fyrir hann, þetta var mjög clean trade bara. Náðu hann að fullta Queens og eitthvað svona. Já, það stoppa náttúrulega rosalega mikið creep productioni sko. Já. Hérna kemur Liberator. Já, hann sér hann held ég. Já, ætti að gera það, sjá hvað hann gerir. Hann nær að reakta við þessu. Hérna sjáum við Liberatorinn, hann mættur hérna niður. Veit ég hvað Roaches ætla að gera þarna? Hann fær 1 drone allavega og Queenin ná að denæja rest, missir helminga HP en virðist fara í main. Já, nei? Það var ágætlega gert hjá Kronos bara. Já. Tekur hann svo út hana? Hann tekur ekki mikið damage að þessu. Nei. 2 drónar fyrir Liberator er nú ekki svakalega góð trade. Nei. Þannig að rosalega even footing hérna. En nú sér það að Kronos er í raun og veru ekki með það worker lead sem að Serg eru oftast með. Kannski er stór, nei, hann er að búið til Roacha í staðan fyrir drón. Þannig að hann ætlar aggressive, hann ætlar að reyna að punish þessu áður en að pússa í hann. Ég held það. Það er allavega eina ástæðan sem ég sé að maður myndi búið til 12 Roacha á þessum tímapunkti. Roach speed er komið, þannig að ég myndi búast við því að hann ætlar að reyna punishunum en það er spurning hvað hann getur gert. Ég held að með hérna hjá honum Clusterinn ætti að ekkert að defenda þetta en að spurning hvort hann fari eitthvað henni í mainið og fari eitthvað trade hérna. Blue Flame er alveg að klárast. Þetta eru hann gefur upp þörli. Og svo sér hann núna allar þessar Roaches hérna. Jep. Hann er að bakka með verkarna. Hann á að snæpa einn hana og kemur svo inn í bakið. Þetta er ágætlega gert hérna hjá Cluster, nei hjá Kronos. Já, hann nær örugglega að denæja nokkrum, kannski nær að nokkrum workerum hérna. Já. 4 workerar og stoppar náttúrulega allt protection á þessu base hérna. Ég held að þetta sé bara nokkur einn all in hjá Cluster, nei hjá Kronos. Já, hann er svolítið að banka á að hann muni gera hellings damage. Ravitsanir eru þarna fyrir aftan, ekki alveg það besta sem geti gerst og hann púlar drones. Já, 12 worker, 13 workers, þetta er virkilega vel gett hjá Kronos. Já, þetta er
20 verkarar fallið. Og hann nær tankinum hana. Já, þetta er bara GG held ég. Þetta er bara Kronos. Þetta lítur út fyrir það. Tekur bara Cluster og bakar hann. Já, þarna komið mjög gott Roach Ravager timing attack á móti þessu mech sem hann er að spila. En hann getur lítið gert í þessum Liberator. Ég held að hann eigi ekkert mikið energy eftir. Nei, í raun og veru miðað við supplyið hjá Cluster þá er þessi leikur búinn sko, og líka hann náttúrulega 4 baseum á Kronos. Já, þetta er erfið staða fyrir Cluster, en það er svolítið erfitt fyrir hann einmitt að klára hann með þessu unit compositioni. Af því að Siege Tanks og Liberators geta verið ansi erfitt unit composition til að breyka. En hann treyta bara hermi sínu fyrir hann hér og maxar bara einn smá. En GG. GG er kolla. Kronos tekur það, staðan 1-1. 1-1. Æsi spennandi leikur. Svakalega leikur. Geggjaði leikurinn hjá Kronos. Já, þetta var skemmtilegt timing attack sem hann tók. Já, allt í einu svona, þú veist, eftir þessi harass hjá Cluster og allt í einu þá bara sér maður bara hérna 20 roaches bara í bildglugganum sko, og það var mjög skemmtilegt. Það er spurning núna, staðan 1-1. Það verður alveg svolítið magnað ef að Kronos tekur þennan leik, þannig að ef að hann vinnur þá fer hann í úrslitaleikin á móti Dodo. Já. Og þannig að CVC reyndar en gaman sjá bara hvað Kronos er bara svona verður betri og betri með deginum sko. Já, það er bara, hann þarf bara aðeins að koma sér í gírinn og þá einhvern veginn, þá getur hann alveg keppt við þá bestu á Íslandi sko. Nákvæmlega. Þannig að það er mjög gaman að fylgjast með þessu, þannig að séð. Ég vona, mér fannst þetta að vera svolítið one-sided Dodo á móti Kronos. Já. Ég væri eiginlega meira til í að sjá Cluster aftur, af því að mér fannst það að vera rosalega close leikir. Já. Það voru svakalega leikir á hann sko. Já. Cluster spilaði móti Dodo. Mappið ekki viss núna. Nei. Ég held að þeir séu núna eitthvað svona. Þeir vita að því að við erum hérna í smá tíma þröng og erum að drífa okkur svolítið, þannig að við erum að fara í bara næsta mapp. Og næsta mapp er Beckett. Já. Það veit ekki neitt lengur. Það er bara svona gull og eitthvað svona gas og sem að næri í. Þetta er mjög svipið þessi möppu sem það er reyndar svolítið skemmtilegt við StarCraft að það er alltaf verið að breyta mappbúlinu. Já, en þannig gaman sko. Hins vegar eru öll möppin orðin rosalega svipuð sko. Mér finnst þess að ég er náttúrulega að sjá mjög mörg möppin hérna í fyrsta skiptið og ég hafi spilað töluvert, ekki þetta season, en öll möppin virðast vera með svona mjög svipað theme. Já. Þannig að við erum bara ready í næsta leik. Við erum að keyra þetta í gang. Það er bara keisla. Já, það var mjög áhugavert að Kronos tekur leik nr. 2. Já. Þetta var að vísu all-in, þannig að kannski mun Cluster spila aðeins meira passiv í þessum leik. Ég vil fá að sjá okkur cheese-ina hjá okkur Clusternum eða. Ég meina, hann er ólíklega að fara að túröksa. Mér sýnist að vera að wall off og engin SCV farinn, þannig að þetta er bara standardbild. Þetta er bara standardbild. Hann vill ekki alveg gamla úrslita leiknum kannski á einhverju cheesy sko. Já. Sérstaklega þegar ef hann var að vinna makroleik fyrir einleik síðan sko. Já. Þetta er náttúrulega bara, þú veist, leikurinn upp á hver fer í úrslit. Já, á móti þá Dodo. Já, mjög standardina. Ekkert cheesy, ég hef ekkert séð eitthvað cheesy í þessu móti hingað til. Nei, allir eitthvað óða hérna passífir og eitthvað. Engin brjáluð uppsett sko. Vantar gulsa í þetta mót. Það vantar einn kannurþessi sko. Já.
Einn viðstöðuleysan bara. Já, ég ætla hann ekkert að hika við að kannur þessu neitt, sko. Nei. Já, þetta voða standard, fjórlings að koma út, Reaperinn á leiðinni, hann SUV skátar hérna second baseið, fyrir tilbaka. Það sér hérna links. Já, Early hann ætlar links. að kíkja með inn, ok. Menna, Ég held að hann er sér núna bara að checka hvort að hann sé að mæna gas og hann sér það. já, Þá sér hann að þetta gæti orðið eitthvað roads bust eða eitthvað hannig. Það var mjög gott skát hjá Kronos. Spurning hvað Kronos gerir núna eftir að hann er búinn að sjá þetta. Já. Hann heldur ekki áfram að mæna gasi sínist mér, jú eða hvað. það er mjög standard að draga 2 úr gasi og Já. vera að mæna 1 bara í Já. gasi fyrir CVT, sko. Það þarfst ekki svona mikið gas early. Nei, nákvæmlega. Ég var að veltaði fyrir mig hvort að hann var að mæna ennþá þá myndi koma eitthvað Nei, bengling bust eða roads bust eða eitthvað hannig. já, hann er bara í standard play, lítur út fyrir að vera. Bara einn drón í gasi, púlaði kannilega 2 af eftir að hann náði linkspiti. Þannig að Þannig að við ættum að sjá þördið svona detta niður. Hvað og hvenar? já, það er svona yfirleitt í kringum 3 minna basic, já, þannig að 304 fór það niður. Þannig að þetta er bara voða hefbundið hjá honum. Hann fer inn í main til að skáta, hann vil greinilega sjá gasið hjá Kronos. Hann er eitthvað smá skerkaður örugglega annað einhvers konar roads all-in á móti sig, sko. Hann mun ekki missa Reaperinn, vá. Hann er heppinn þannig. Alltaf bara 1 HP, hann gæti ekki hafa verið læri, sko. Nei. Já, En Kronos fer bara í sitt Mac. Eða hvað? Nei, hann er farið í Bio. já, greinilega, Hann er að fara í Bio núna. já, mér finnst það. Hann er svona, já, það er bara stim og combat shield Já. og allt í gang í Bio. Ætli hann fari ekki bara í Medevac, Marines og Vitamans. Finnst það líklegt. Þannig kemur faktoríið niður, þannig að við sjáum þá hvort það verið tanka eða Vitamans. En hann setur rótfrónu niður. Hann er að búast greinilega við sama mech-stælnum. Eða kannski vill hann bara vera öruggur. Þú veist, geta hent í nokkra rótsa Já. ef hann þarf. 2 spors fara niður, greinilega bara, Smekku við eitthvað. já, ef hann skildi taka eitt Banshee hérna á þetta. Já. En Banshee. Já, one Banshee. En já, hérna er þetta 3 raks hérna og hann er... Ég geti trúað að Cluster pussi núna þegar hann er komið plus 1 sem sagt weapon damage á Marines. Já. En hann er ekki kominn með, hann er eitthvað að pússa út núna og ekki kominn með Medevac. Þetta eru svolítið margir Marines. Já, hann er komið með stim og combat shield. Hann, var þetta Overlord sem hann draf? Nei, ég held að það verður bara skátt Já. sörgling, sko. Ok, hann veit þá að þessi pussi, þannig að hann ætti að fara að bregðast við því. Já, supply blokkar roads. Kronos. Hann hefði getað náð mögulega öðrum hana, meira að segja. Þetta er Getur orðið deadly. svolítið dýrt hérna. Hann er ekki með mikið til að stoppa þetta push. 10, 15, Úff, 18 workerar, svona early game. Þetta þetta gæti, er dýrt, maður. já, Og hann þetta er tekur þetta. mjög öflugt push. Þetta er svakalega öflugt pússina hjá Cluster. Hann er ennþá að, það eru 30 drónsvarnir. Já, 28 Eða 28 fylgdi, drones. sæll. Hann er Það þannig er að meira. einum yfirbútt Já, 20 workers, 20 worker lead. já, nú er það hvað getur Kronos gert til að koma tilbaka. Það er einmitt Úff, mjög fótt, sko. Þetta er mjög mikið on the back foot núna fyrir Kronos. Hann er á 26 workers á Já. móti 44. Hann er að vísa á 3 baseum. Þannig að hann er Zerg, þannig að hann getur prodúsað drones mjög hratt. Mjög hratt. Þannig að ég held að
Ég held að Cluster muni koma núna með einhvers konar timing attack. Örugglega, Ég geti trúið því núna þegar Meduvakan er komað að hann heldur áfram að pússa út. já, og Shield fer í gang Já. hérna. Hann er með pluss 1 á weapon damage sem gerir alveg mikið á móti svona sörglings og svoleiðis. Já, það er rosa sterkt á móti Sörglings. Ég held að eina leiðin fyrir hann er að fá einhvers konar brjálu bailing hits. Hann er samt að committa í Roach. Ég veit ekki með þetta. Mér finnst, þú veist, ef þú ert þetta mikið behind Já. þá er Roach ekki að fara að skila sér af því að þeir, þú veist, þeir gera bara steady damage. Þeir eru ekki með neitt splash og þeir hafa mjög lítið að bjóða í þessu. En já, þetta er vel gert hérna hjá Cluster. Hann tekur þördi sitt þegar hann pússar út líka. Já. Þannig að hann nær hérna öllum creep tumors líka. Hann er alls ekki all-in með þessu attacki, sko. Nei, Hann alls er ekki. bara að fá hann til að búa til nóa unidum og Já. sleppa því að dróna, sko. Ég myndi halda það samt að já, það er aðeins minni drónmunur núna heldur en var. Hann er búinn að vera duglegur að dróna Kronos og Supply er ekkert það langt í burtu, en það er náttúrulega, ef Terran er yfir í Supply á þessum tímapunkti þá eru þeir náttúrulega í rosalega advantage, sko. Hann er Næja fyrir þetta. En ég held að þetta push getur orðið svakalegt. Ef hann kemur Siege tankinum hann á góðan stað, gerir það hann fyrir aftan, snöggur að bakka í þarna speed zone-inu. Þetta er Tankinn er góð að rífa í sig. Já, gott position hérna hjá Cluster inn í hérna speed zone og Kronos GG-ar bara. Þetta er bara GG. Já, Cluster tekur þennan leik. Já, sem þýðir að Dodo og Cluster verða í finals. Já. Við ætlum að hoppa bara í eldsnögga pásu, við ætlum að taka smá heyri í þeim og heyrum í okkur eftir smá stund. On the count of three. I'm outside and I don't wanna stay. I think you should know. I'm outside. Watch you like a movie. You're insane. You don't even know it, and I belong to you until this sun falls on my tired eyes. Don't wanna sleep tonight. How about we don't think for once? Just move with me. How about we just say who you are? On the count of
to lose them in the dark. Colors bleed together, and I can't run any faster. It will end before it starts. I'm up against a wall. How can it be growing taller? I'm high on adrenaline. I see the world burning in a vision. Hands up as you fall, don't know anything at all. Hands up as you fall, singing faster. Hands up as you fall,
ég upptekið þessu daginn, ég ætla að, já, erum við byrjaðir eða? Good to go. Glæsilegt, velkomin aftur, þetta er síðasta síðusti í dag, Dotti hérna er búinn að vinna mótið og þetta snýst hvort vekur, ef að Cluster vinnur þá er hann í öðru sæti og ef hann tapar þá er spurning, af því að ég vann Þórir, Cluster var mig og Clusterinn Þór, þá þurfum við bara að telja maps. Já, erum bara að sjá til. Já, ég gerir ráð fyrir að Cluster vinni, en það er Allt mögulegt, sko. Já, ég held samt að Þórir getur alveg tekið leik á honum. Hann er mjög crafty hann Þórir, hann er sneaky man. Hann er mjög reyndur einstaklingur, það er það sem hann hefur á baku sig. Sama hversu mikið að lítið hann spilar, þá er hann alltaf með þessa þekkingu sem hann getur komið með í þessu. Og hann líka finnst örugglega gaman að gera hluti sem að Cluster finnst leiðilegt, eins og DTs eða eitthvað svoleiðis. Hit and base, sko. Já, einmitt. Hann tók base á móti mér og svo Seledal inn að mig. Nice. Classic, sko. Vann hann leikinn? Nei, ég vann. Við skal fá 2-1 fyrir mér gegn Þóri. Mjög spennandi leikinn. Já, það er slegt. Við erum að fara inn í leikinn. Berlingrad, hvernig finnst þið mappið? Svolítið short, sko. Timing skoða þessi mappi. Veistu, mér langar bara að sjá Cannon og sjá þessu mappi. Já, hann Þórir er alls ekki adversed, hann getur alveg cheesað, en hann er líka alveg fínn í makroleikjum. Fyrsta pælan að gefa svolítið í skinn, hann ætli ekki að fara í Cannons, sem er leiðilegt, hann átti að gera hann í leik 2. Já. Gera hérna Gateway og Cybercore er örugglega fyrir aftan, þess að komum við að fyrir að Reaperinn sé eitthvað sníklast þarna. Og Spurning hvort að Cluster sé búinn að gera sig tilbúin fyrir eitthvað build sérstakt. já, ég held að, sko, hann var náttúrulega að tala það að hann var að spara þetta build sem hann búlaði í síðasta leiknum móti mér og hann sagði að virkaði á móti öllum reysunum. Já. Svo kannski virkaði á móti Þóri. Þórir hefur örugglega ekki séð það gert á móti sér á laddernum eða í pötsleikjum, þannig að það geti caught him off guard. Hvað var buildið eiginlega? Þetta var eitthvað 3-rax double tackle-up með stim og combat shields. Í síðasta leiknum þá, ég lendi í vesinni, ég var að fara að supply blockast og hann snæpaði overlordinn á leiðinni, þannig að ég gæti ekki búið til units, lendi í vesinni út af því, þannig að það getur verið mjög sterkt. Með supply blockast alltaf Já. á þeim momentum, sko. Ég er búinn að vera supply blockast svo mikið í dag, það er með ólíkindum. Ég er búinn að vera að taka annarkvort supply block leiki eða laser leiki, þar sem ég er með 50 meira supply en ég þarf að hafa þegar ég er með 70 supply af 150. Já, ég spilaði leik í dag þar sem ég var að búa til 5 overlords á 200 supply. Solid, maður þarf að þessu overseers. Já, standard hjá Cluster, Reaper opening, One Rax expand. Svo, já, Þór er líka bara að fara í eðlilegt Nexus eftir Cybernetic Score, búið til Adept og hann er að búið til Shield Battery. Hann vil kannski fara og vera aggressiv með Adeptin, eða fyrsta Adeptin sinn og hafa þarna Shield Battery til þess að vera propinn. Já. Líst vel að hann er mjög duglegur með Adept, hann fer alltaf inn og reynir að ná einhverju damage, það minnst að kosta á móti mér, en það gæti verið hans öðruvísi í PvT. Svo Það er áhugavert að sjá hana Twilight hérna. já, Hann myndi frekar fara Stargate. já, kannski það er kannski verið að betra prófessor. Einmitt, hann ætlar að vera aggressífur og Cluster er núna örugglega að stressa sig, hann er að búa til bunker hinum megin og já, Þórir er með 5 í gasinu, aldrei of mikið. Nei. Svo, og hérna kemur einmitt, þetta er mjög pirrandi harassment, það er ekkert sem getur drepið en hann Adept. En að klára basic sem hann skiptir mest máli. Getur verið að bunkerinn hafi verið aðeins að setja. Já, ég held að hann var bara ekki að búast við því, sko venjulega þegar þú ert að spila TvP, þeir senda yfirleitt Adeptin yfir eða Stalker, en þeir skilja, þeir býða yfirleitt eftir unit nr. 2 svo að Reaperinn dreifi ekki öll propinn, en þetta er svona hans thing, gæti mist Adeptin, en já. Nú ætla Cluster að dreipa sitt eða command center. Nice. Og það er Blink. Já, Var partying eða?
Já, ég fíla það. Þetta er mjög gott hópning. Þetta virkar eiginlega gegn öllu að gera þessa blinkstokkers, hann allir í early third. Hann er bara að vera greedy boy. Svo, já, þetta er það sem getur verið svolítið pirrandi. Hann ætlar að fara í stokker og blink og vill örugglega halda cluster hinum megin á mappinu með því að hóta því að hoppa inn í base-ið og snæpa Adams og svoleiðis. Það er mjög sterkt nú. Já, þannig að við gerum ráð fyrir að við munum kannski sjá Robo til þess að fá upp serverinn. Það er alveg mun fleiri Helionar á leiðinni líka. Já. Og Medivac, þannig að hann geti farið í dropp í minni. Já, það geti verið, eina veisni er kannski að það er shield battery þar, þannig að kannski vil hann droppa í second base í staðinn. En so far bara frekar standard. Hann er proxyað nefnilega barraksinu. Hann er þarna, ef þú séð á mínumappinu, svona miðjunni ofalega og hérna kemur það. 5 Helions komin út, hann er bara að bíða eftir innum. Sjá hvernig hann dílar við þetta. Blinka þetta var að klára, svo það verður mjög gott defensive measure gegn þessu. Svo hvað er í gangi hér? Turbo veit samt ekki hvað er að koma, kannski grunar það, en svo hérna klárast blink. Hann er tilbúinn. Þetta var að SimCity er mjög gott, hann er að starta gateway og hann er með þarna, hann er með shield battery. Helions getur náttúrulega fjóra henni geta one-shota. Svo far alltaf lagi sko. Hversu marga deyja. Hann þarf að blinka, snæpa Medivacinn. Þetta er eiginlega aðeins svo mikið. Já, snæpa Medivacinn, blink, blonk. Outjump probes. Nei. Svo það sem skiptir mest máli núna er að Turbo fer í mappið og nær einhverju counter damage. Þetta er alltaf mikið fyrir hann þarf. Gott að hann tók third nexusið og að stemma. Núna er hann með krónabústið. Þetta getur verið game over ef hann næri ekki að gera neitt. Já, svo líka með 5 í gasinu, það er ekki alveg, það er svo mikilvægt á þessu stundu, hann fattar það, Þórir, var kall. Já. Svo third base á leiðinni hjá honum cluster og combat shields og stim búið að klárast, þannig að hann vill örugglega fara í einhvers konar 2-base timing og taka third á bakviða eftir að hafa gert svona mikið damage. En sjáum hversu mikið Þórir gerir með þessu, það getur gert mjög mikið damage. Byrjar því að taka bunkerið sinn. Já. Góð byrjun. Sterkur leikur. Og hann þarf vel að bíða eftir observatum. Klostið það að passa að fara ekki of mikið út vegna þess að hann getur pickað off Marines og Marauders. Medivackarnir eru mjög delayed af því að hann proxyði þarna úti. Þórir ætlar aftur heim. Nei, hann ætlar ekki aftur heim. En hann þarf allavega að gera eitthvað. Hann getur hoppað inn í baseið og snæpað SCV-in sem er að byggja. Svo eina við sem er að þetta er svolítið, þetta er seinna venjulega þannig að hann getur ekki dræða stim og hann getur örugglega ekki dræða combat shields. Svo cluster er hann tilbúinn fyrir þetta blink og já, hann er alveg tilbúinn. Mjög nálægt. Já, en það Þórir sé það, hann veit að það er engin tilgangur að komast, reyna að fara þarna inn. Forsátt stim sem er fínt. Svo er warp prism og núna skiptir máli að það misti báða observerina. Já. Þetta Helion drop var bara allt og mikið sko. Hefði það ekki gerst þá hefði þetta verið mjög jafnari leikur en Turbo getur ennþá unnið, við sjáum hvernig gengur. Ég held að Turbo sé að fókusa mjög mikið á því að fá bara gateway units út. Hún langar ekki alveg að fara í splash damage eða neitt þannig. Nei, það er erfitt að eiga efna á því þegar að byrjunin er svona sko. Kannski finnur hann einhvern þörf til þess að reyna að enda líkið sem fyrst. Já. Næja Þórir, ég vil sjá Canoners í næsta leik, annars verði mjög vonsvikinn. Já. Skömmustulegt að Canoners sé ekki. Cluster með 5 HP með hana Marínana. Jöp. Svo þú ert að farið. Jafnvel 2 starkular sem deyja. Já, ok. Allt bæið og þeir að deyja. Ja, þú veist, það er svo ógeðslega lágt. Já. GG. 1-0 fyrir cluster. Vonandi fáum við leiknum 3, vonandi tekur Turbo inn eitt solid cannon rush. Get ekki beðið eftir því. Já. Skrítið, þannig að Turbo fer alltaf bara gateway units. Já, það er, hann er með, hvað er svona,
það sem er eðlilegt í dag. Ég held að Stargate openings eru til dæmis vinsæl í dag og ég held að ég hafi séð hann fara Stargate gegn hinum tarðunum sem var hérna Harald, nei ekki hann, það var hérna fuglinum, en líka hann vildi fara í Robo. Honum líður örugglega best held ég í TVP þegar hann er með Freebase Robo Bay techið með annarkvort Disruptor eða Colossus, held að hann favour Colossus og hafa eitthvað gott splash með því. Nú sjáum við bara hvernig gengur. Yes. Mér langar að sjá bara full on carrier sko. Já, það væri gaman að sjá hvort að við getum fengið einn mjög langan leik. Þeir eru náttúrulega mjög skemmtlegir. Búin að taka nokkra langra í dag, okkar voru frekar stuttir. Já, ég tók einn mjög langan leik á móti Kloster. Það var bara 25 mínútur. Já, ég var að spaka, ég og Britton vorum að kasta honum, mjög góður. Þriðji leikurinn var rosalega, sant? Já. Það var mjög skemmtlegur. Mind games. En hér eru við komin í leik 2 og það er Blackburn. Ég held að þetta sé Protoss map í TVP sko, út af þessu slow zone sko. Jú. Já, það er mitt framlag. Mér finnst auðvelt að droppa í meina á þessu mappi, þannig að þetta er frekar svona aggressive map. Kannski fá að sjá eitthvað svona, kannski tekur þú veist gold sem third base eða eitthvað svoleiðis, eða second base. Það verður svolítið skemmtilegt að sjá, en það þykir mér óhrifilegt. Já, eða taka hidden base sem gold base hjá opponentinu. Já, ef þú tekur top base, það er alveg ágætis chance að einhver, já, einmitt, það er ekkert víst að fólk verður, ég hef aldrei prófað að taka hidden base, það er frekar tilgangslust sem serg, en það er oft leikir það sem fyrir replay og það er bara alltaf fog og for yfir þessu top base, að þú getur örugglega komist upp með það margoft á latirnum og kannski svona sneaky tactics hérna í mótinu. Þau voru líka þarna Gateway Scout yfir Pylon Scout sem ég held að sé fínt í TVP en það getur verið svolítið erfitt gegn Serg ef hann er að cheesa. Það var einu sinni þannig að hann skátaði aldrei í CVP eins og cheesaði hann nokkra leiki í röð og hann byrjaði að skáta. Það var ekki skemmtilegt. Nei. En hann er hérna, byggir þetta vel upp. Svo, ég finna að það er fínt, þetta er líka fínt map fyrir að droppa Heljáns held ég. Getur kannski komið inn í second base í þetta sinn. En ætla hann reyni aftur þetta shield battery dæmi með fljótu matefn yfir mappið. Það getur verið. Mér langar eiginlega að sjá Widowmines í þessum leik frá Kloster. Það er gaman að sjá. Hann var með smá Widowmines í síðasta leik. Þó eru núna að leita að proxyinu. Eða að proxya sjálfur. Já, jafnvel. Eða hana hidden base uppi. Já, taka þörd á 2 mínútur og 20 sekundur. Já. Allt hægt. Já, allt hægt. Protoss getur gert allt. Það er satt. Alls ekki biased hana Castro sko? Nei, alls ekki. Ég er bara minnst biased einstaklingur sem ég veit til. Já. Hóvarðin mín er líka í hámarki. En já, Protoss er bara aðeins og sneið. Tölum aðeins meira um þetta. Já. Þeir eru að koma eitthvað fyrir skátið en engin tech bygging hefur farið niður hjá Turbine og hann er með já, hann er að taka, heyrðu. Yes! Þetta er það sem ég er að tala um. Hver mun einhvern tíma að skáta þetta? Þetta er eiginlega bara genius, sko. Já, 300 IQ. Einlega til þess að skáta þetta væri kannski að þú ferð þarna sjálfur með og sér það að einhver búinn að mæna þessu. En já, ná þeim punkti þá ertu komin langt á undan. Já, Kloster er ekki að ná að skáta sem er mjög gott fyrir Turbo. Hann er að halda þessu svolítið eins og hann sé með eitthvað build í gangi eitthvað svona tekna með hann hendur núna niður Twilight en Little Does Cluster know að það er þarna það er Nexus einu meginn á mapinu. Já. Hans meginn. Mér finnst líka að það er eiginlega af hverju Cluster er að fara bara Widowmines núna því að þeir eru eiginlega góða móti öllu. Já. Svo þegar Mentiveginn poppar út þá getur hann reynt að droppa það eitthvað. Já, Widowmine drop getur verið mjög
effektífna, svo fer hann að nefið og hann er eitthvað búið að recalla prófanum eitthvað annað. En það getur ekki verið of greedy held ég að þegar ef Cluster fer þarna yfir og sér að það er bara engin probes í annarkvort main eða second baseinu að það sé eitthvað gruggugt í gangi. Já. En base er tilbúið og ég held hann hafi recallað, ég sýnist það á mínum mappinu, og hann fer hérna yfir og skátar allt. Hann misti af medvakinu, en hann er með vision í baseinu að það vinstramegin, þannig getur ekki komið þar inn, en já, það er spurning hvað Turbo heldur að þetta sé. Ég held að hann sé bara alveg saman sko, ég held að hann ætla bara að gera sinn hlut. Já. Fleiri Já, gateways, blink, og svo Sér hann droppi þetta? kemur inn. Herðu, hann veit af þessu og hversu mörgum nær hann? 0. Býta að kemur í... Surround! Og Vel Reaper in there. Þetta er ekki gott. Þetta er ekki sniðugt. Nice. Vel varið, mjög vel varið. Bara 2 svo far. Þannig að ég myndi segja að Turbo sé bara í mjög góður stöðu af því að hann náði að verja þetta Widowman drop mjög vel og hann er með Hann er alveg goldið. ekstra góður í stöðu, Einmitt. bara út af goldpissinu sko. Cluster, spurning hvort hann sjáu að það sé eitthvað skrítið. Hann alltaf sjá ekki timingið á Twilightinu þannig að það má vera að þetta sé, haldið að þetta sé bara eðlilegt. En já, Turbo er með mjög mikið income. Cluster smá supply blokkaður. Ef ég væri Cluster í þessum leika myndi ég bara turtle það sko. Já. All the tanks. En það er samt ekki, það er samt ekki það rétta innan gæðslega að gera í þessu, hann alltaf veit það ekki en Já, hann veit náttúrulega ekki basic. svo það er supply block sem vil fyrir Cluster. Þú veist að kalla niður supply, búið til fleiri, veit ég, ógeðslega gaman að geta að kalla niður supply, held óskar þess ég geti gert það, terran. Þetta verðist bara mjög standað hjá Cluster, hann heldur að þetta sé bara allt eðlilegt, hann er ekki búinn að skáta sérstaklega fyrir þördi eftir að þetta Widowman drop gerði, hann hlýtur að gera ráð fyrir því. Þessi Widowmines eru ekki að ná neinu damage. Já, hann er að búið til mjög mörg gateways og þetta er alveg ágæðlega sniðið, hann er að fara í charge líka, búið til 6 gateways, ég held að hann fari upp í 8 þá. Og með þetta gold base, það gefur náttúrulega ógeðslega mikið að minerals, hann vil kannski fara í mjög heavy sell-out push þegar að Cluster tekur third baseið sitt. Og það mun vera, þú sér líka bara income minu, 2500 gegn 1600. Cluster ekki að kalla henni mules eins og þeir. Guð minn almáttugur. Gold base OP. Nei mitt. Það var náttúrulega í byrjun 2019, það var eitthvað stíl sem var eitthvað double forge million sell-out stíl gegn Terran, það var mjög vinsælt. Já. En, já, Cluster er að fara að taka þördi sitt núna held ég og núna er Bussi á leiðinni. Hann sér move outið. Oh my god, hann er, hann missir þessu! Nei. No way. Hann mistaði. Oh my god, hann er að fara að spotta þetta, það getur ekki verið. Já, ég trú ekki þessu. En pushið er að koma nú. Nei! Nei. Og Laramie Hotkey. Cluster! Nei. Og Laramie Hotkey vinnur leikinn enn og aftur. Hann er komið með combat shields, þannig hann er alveg solid. En þetta er samt mjög dangerous timing hjá Turbo. Já, ég meina Turbo, hann þarf ekki einu svona að fara þetta upp, en hann ætlar að gera það. Já, 2 tankanir eru með ómikið DPS, þannig... Já, ég held að hann ætti bara að beila þetta, þetta er mjög fínt, hann er að hóta þessu. En já, það er... Blinki kemur inn, flott blink. Reyna að snæpa tankana. Nær einum, nær öðrum. Já, þetta er mjög... Seltan er samt að díla actually gett mikið damage, Já, þannig að þetta er actually að virka mjög vel. Jöp, þetta gekk betur en við tóku tanks. Það gekk betur með það sem við heldur sko, en Cluster er samt að ná supply lítinu, bara át að treytanum eiginlega. Já, þetta er alls ekki búið, en það er smá við þessu núna. Góða við það er að Turbo er með gatewayin á bakveita, hann er með svo mörg. Góða við það er að hann er ennþá með gold base. Já, og ég held að Cluster sé að hugsa að þetta hafi verið einhvers konar 2 base all-in. Já. En núna kemur counterattacki. Counterattacki mun, mér þykir líklegt að hann muni stoppa ef hann nærinn round, mörg sellouts með Immortal leiðinni, Sentries. Það er Warp Prism á leiðinni í mainið, þannig það hefur possibility. Og hann er að taka goldið hinum megin líka. Smart. Mjög aggressíft. En hann er komið út með Mortal og shield battery er frekar sterkt, þannig... Já, hann er með að tökum. Hann mun kannski ná þessu... Hann mun ná róbóinu. Nice. Náttúrulega alltaf gott pick-up.
Já. Ef þú ert í hugurum hans Clusters núna, þú lítur að vera að hugsa bara hvað þú ert í mjög góður stöð af því þú ert búinn að taka þörd og hann heldur að Turbo hafi verið í einhverju two-base álinni og sé að reyna ykkur desperate tactics núna en hann veit ekki að Turbo er bara að spila Getting og rich. já, hann er í einhverju annari vítt sko. Já. Í rauninni er þetta ennþá jafnt mögulega myndi ég segja. Náttúrulega treytin eru búin að fara alveg hörmulega en bara út af því að Turbo er búin að mæna mun lengur og mun meira. Þetta er eiginlega bara orðið mun betra fyrir hann. Já, það verður erfitt, ég held að Cluster hann getur ekki alveg farið alla leið og ég meina, þú veist, sér hann þetta? Ég held að hann getur ekki farið alla leið Hann sér það ekki. Nei, hann getur ekki farið alla leið upp rampinn án þess að hafa eitthvað með sér sko og núna ríkulega hann fleiri probes inn í hit goldið. Nice. Hann er bara að búa til sjúklega mörg sellouts. Já, mér finnst hann vant að disruptera hérna sko. Já. Eða eitthvað splash því að Cluster er eiginlega bara komið mikið bæja hérna. Já, þetta verður vesen þegar tankinn er komið. 22 sellouts samt. Sérst líka hann að Turbo er ekki með hann að attack upgrade eða armor upgrade þannig hann er eiginlega bara með verra armíði hérna. Já, hann þarf að byrja á Fortune. Hvert er Cluster að fara? Já, Hann fattar gólbeysi sko. einmitt. Nú recallar hann frá gólbeysinu í hit gólbeysi. Herðu, þetta Genius. Herðu, Glaives á leiðinni. Það eru kannski misklikk en já, hann hefur örugglega viljað að fá armor en En þetta er nú þegar farið að líta mun betur út fyrir Cluster núna. Já. Nær hellinga probe kills. Nær basically. það er eitthvað fætt niðri. Og actually Þetta er mjög fínt. gott trade fyrir Turbo. Já, Selatan er alltaf armíði. Það er gott hann að hann er með blinkið sko. Nær Ó. rétt svo nær ekki. blinkir á cooldown þannig að hann nær ekki. Þetta, þú veist, þetta er ennþá bara frekar jafnt sko. Sérstaklega Cluster er örugglega ekki sáttur með Já. herðu, hann þarf að passa sig sérstaklega á þessu en þetta er mjög gott. Þetta var næst að fara að vera mjög slæmt því að hann náði hann að surround. Þetta er ennþá frekar slæmt. Já. hann Cluster þarf er með fleiri units en ég held að ef Turbo hefði gert eitthvað annað kannski til dæmis Já. með warprism líka þá hefði þetta farið mun betur. En náttúrulega í maininu hjá Cluster hann er með eitthvað 5 turrets og ekki. Þannig að hann er Meiri tilbúinn í sellouts. allt. Já. Meina double army supply, Mhm. probes chillin. Cluster með allt bæja armíið sitt. Já. Tilbúinn að move in. Sko núna farið að sentries og svo gerir hallucination að disruptorum. Já. Genius move sko. Hann var með Robo Bay á leiðinni en ég held að þetta sé komið og Já. Shield Battery Overcharge var bara ekki energy fyrir því, finnst þér það? Ég held að þetta eina risastóra fight hana með hörmulegu treytinni, Já. það hefði decidað. Þannig GG Cluster. Já. Þannig að ekki Cluster, ég held líka þegar hann var að fara með selloutana í byrjun, þegar hann sá þarna upp, það var held ég ónæðislegt fyrir hann að fara upp. Þetta var svolítið, ég held að það hefði verið round call, af því að þú getur bakkað, tekið þördið heima sem er þá forþið sem þú ert að taka Mhm. og liða bara frekar standard þaðan, en að fara inn, hann draf alla tankara sem var fínt en hann misti eiginlega allan einu sinn og var ekki með upgrade á baku það, svo en ég meina, in retrospect þess að það er Ég held að, þú veist, Turbo var með góðar hugmyndir en bara það einhvern veginn vantaði eitthvað upp á. Eins og eitthvað tech eða einhverjar hugmyndir eins og hann að warprism í maininu eða 2 attacks eða eitthvað. hann hefði líklega viljað að þegar ég sá hann fara svo Robobay þegar það var leikur á lókum, hann hefði örugglega viljað henda Robobayinu niður en þegar hann misti facilityð Mhm. að það hefði verið vesen. Já. Vel gert. GG's. Wow. Já. Búið að taka það fram? Uh, Já, þau tók það Kannski. fram áður en leikurinn byrja. Það bara feels good man sko. Frá næsta ári. Já. Já, ég tek það líka þá. King has fallen. Wow. The new king in town. Mhm. Heyrðu, já. Það er ekki bara, hver er í þriðasæti hérna? Ég held ég. Já. Yes. Held þú? Já, af því að ég var náttúrulega með þig og Cluster og Cluster var núna að vinna Þórir. Ég held að Þórir er svo búinn að tapa til þess líka.
Þannig að geti verið bara mapscore eða eitthvað. Nei, hann tapaði þriðast, tapaði hann ekki mútið þér? Jú. Hann tapaði mútið mér og Cluster. Eða kannski, ég veit ekki. Þannig, Sko. já, það geti verið þú. Máski, vonandi. En Jú. þannig að þetta er búið að vera mjög gott mót eiginlega. Mm. Bara fínt að fá einhver að keppa. Þannig að en þetta var líka mjög skemmtilegt. Frekar langt, en þú veist, það má alveg vera það. Já, alveg 100%. Ég er mjög ánægður með þetta arena dæmi hérna. Líst vel á, flott á streamin, mjög gaman að þessu margir að horfa. Já. Það hefur vantað eiginlega en að hana bara á höfuðborgarsvæðinu meira e-sports. Bara Já, meira ég veit. meiri ground skilur til þess að komast lengra. Aðstæðan hérna er líka að við höfum haft alltaf í fortíðinni, við höfum alltaf streamað mótunum í fortíðinni en það hefur ekki verið svona gott setup og er hér. Þetta er alveg æðislegt og við erum mjög þakklátir fyrir Arena að leyfa okkur að halda þetta. Results. Hver er þriðja? Þú vannst. Yes. Kronos og Turbo saman í þriða. Nice. Wow. Það eru tveir í þriðja sæti. Það er enda af tíma, það er tekið bara úrslitaleik á því, sko. Já. Ha, Heyri. Stöðunar. já, stöðunar í mækin. Doddi, fyrsta, Cluster þarna í öðru og ég og Turbo erum saman í þriðja sæti. Wow. Jú. Já, maður. Let's go. Let's go. Heyri. Já, bara takk Sjáumst fyrir bara okkur. næsta ári og takk fyrir okkur. Sjáumst.